Ok, da begréissen ech Iech no engem Huis clos an eiser ëffentlecher Sitzung vum Iechternacher Gemengrot. Do hu mer als alleréischt d'Approbatioun vun eisem Ordre du jour. Dir hutt gesinn, mir hunn e changéierten Ordre du jour haut. D'Kollege vun déi gréng hunn nach eng Ajout vun engem Punkt à l'ordre du jour gefrot, fir de Projet vun der Outlet Ville Echternach haut op den Ordre du jour ze huelen. Bon, ech hat Iech gesot schonn am Virfeld, dass eis Propos déi war, dass mer dee Punkt géifen op der nächster Sitzung méi in extenso traitéieren. Mir hunn, wéi Dir och gefrot hutt, schonn nei Kontrakter, déi och prett gewiescht wäre fir dëse Gemengerot, mee déi awer duerch de changéierten Ordre du jour aus eiser Siicht elo net prioritär waren. An d'nächst Kéier wäerte mer nach e puer Kontrakter méi hu well et sinn nach e puer nei Surfacen dobäikomm, soudass mer da vläicht am Juli e méi grousse Point kënne maachen. Duerfir, voilà, ass d'Fro un Iech, ob Der domadder averstane wäert, dass mer dat heite géifen tel quel dann mat an de nächste Gemengerot huelen. Jo, dat wär es dat. Ok, gutt, da géif ech, Ricardo, jo. Merci. Dofir wollt ech just soen, mir hätten, mir hunn zwar eng kleng schrëftlech Demande eragereecht, mir hätten awer e Mail gemaach virun der leschter Kéier, wou mer hei driwwer geschwat hunn, an ech hat gefrot, oder mir hate gefrot, datt mer wollten e Schlussbericht kréien vum Här Immelmann, an do wollt ech awer déi Demande reiteréieren an vläicht kéinte mer och d'nächst Kéier, wa mer schonn de Punkt maachen, datt mer déi Demande oder op jidde Fall, jo, dee Punkt mat dran huelen. Jo, also mir hu jo als Gemengerot op d'Kënnegung, déi mir kritt hunn vum Thomas Immelmann, och eng Äntwert un den Thomas Immelmann geschéckt. An an där Äntwert hu mir och nach verschidden Elementer nogefrot. Mir hunn déi Äntwert per Recommandé geschéckt an déi Recommandé ass vum Här Immelmann net ofgeholl ginn, soudass mer bis haut kee Retour hunn. Mir hunn emol net, voilà, d'Äntwert kritt, dass de Recommandé ukomm ass, mee hien ass en einfach net siche gaangen. Voilà, doduercher si mir am Moment och, bleiwe bei eis och Froen opstoen an hunn ech éischter d'Gefill, dass den Här Immelmann mat der Saach einfach ofgeschloss huet an eis do och net méi weider Äntwerte liwwert. Soss hätt deem näischt an de Wee gestane fir e Recommandé sichen ze goen. Voilà, fir, mee och dat kann een d'nächst Kéier nach eng Kéier de Point maachen, mee ech mengen net, dass de Recommandé misst u sech déi do, misst u sech elo zréckkomm sinn, well. Just ze soen, also mir probéieren dat, dat sinn ganz d'accord domat, dat eis Demande da fir d'nächst Kéier ass. Ech mengen, bei eis ass et einfach fir de Suivi ze maachen generell an ze kucken, voilà, an engem kollaborativen Esprit wou mer dru sinn an wéi sech dat entwéckelt an deene leschten Momenter. Mä voilà, dofir Merci fir dës Propos, fir datt mer d'nächst Kéier da e bësse méi décidé sinn, fir dann da drop agoen. Da si mer ganz frou. Kann een net froen, dass mer an d'Milber ginn? Dach, mir kënne si froen. Mir hu jo eigentlech vum Prinzip hier och gesot, dass mer Aarbechtssitzunge maache virum Gemengerot. Mir hunn elo fir déi nächst Sitzung, mengen ech, aktuell nach keng Aarbechtssitzung virgesinn. Wa si disponibel wär, kéinte mer si froe fir um zwou Auer ze kommen, den 13 Juli. Mir froen si, well mir hu si och elo, mir hu se eemol gesinn, mir hu se nach eemol och per Visio gesinn, mee si kann awer och sech deplacéieren a vläicht dann och Rendez-vousen och mat de Marke maachen hei sur place dee selwechten Dag. Mir froen dat an da hale mir iech au courant, ob dat terminlech fir si passt. Gutt, da géif ech den Ordre du jour, sou wéi en initial verschéckt gouf, da zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass unanime. Merci. Den nächste Punkt um Ordre du jour ass d'Approbatioun vun de Procès-verbauen vun eise leschte Gemengerotssitzungen. Dat sinn déi zwou lescht Sitzungen, déi vum néngte Mäerz an déi vum zwanzegsten Abrëll. Ginn et dozou nach Wuertmeldungen? Da géif ech dës och zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass och unanime. Gutt, da komme mer bei eis Grondschoul an d'Organisation scolaire, déi gëtt sech den Invité bei eis, President vum. Schoulcomité, mat deem mer zesummen als éischt d'Organisation scolaire provisoire fir d'Joer 2026, 27 duerchginn an dono de Plan d'encadrement périscolaire och fir dat nächst Joer. Voilà, ech géif dir, Yves, dann och direkt d'Wuert ginn, fir eis déi provisoresch Schoulorganisatioun ze presentéieren. Moien, merci, Madame Buergermeeschter, Dir Dammen an Häre vum Schraassegner Gemengerot. Ier ech elo op den Detail vun der provisorescher Schoulorganisatioun 26, 27 ginn, wollt ech nach e ganz klenge Réckbléck eng Kéier maachen iwwert dëst Schouljar an dann dorunner uschléissend dann d'Aussiichte fir d'nächst Jahr maachen. Fir déi lescht Rentrée ass et haaptsächlech zu infrastrukturellen Ännerunge komm gewiescht. Duerch de Besoin fir méi Klasse wat am Cycle geet, huet de Précoce missen aus dem Gebai Lira an de Gebai Vitry auswäichen. Dofir war et néideg fir Säll ze renovéieren an och nei anzeriichten. Déi zwou Klasse hu hir éischt Joer erëm am Fong um ale Spillschoulsite verbruecht an dat war och alles tiptop. Dorunner geknëppt war awer och eng Ännerung vum Changement vum Horaire vum Précoce, dee mer hu missen adaptéieren, fir datt d'Elteren och d'Méiglechkeet hunn, hir Kanner op 3 verschidde Siten da kënne sichen ze goen. Sou ass den Horaire e bëssen no hanne verréckelt ginn, datt en hanne mat Cycle 2 bis 4 gläichgesat war. Sou ass et dann och méiglech, datt een zwar nach muss viru mä awer wierklech d'Méiglechkeet huet, hin an hier ze kommen. Hei wollt ech och nach eng Kéier profitéieren, fir Merci ze soen all deenen, déi un dëser Aktioun mat de Plënneren an allem bedeelegt waren, well dat war och keng einfach Geschicht an et huet awer wonnerbar geklappt an d'Kanner konnten am September an hir an hire Säll beschoult gi vu Précoce. Aktuell hu mer an der Schoul 506 Kanner, déi ageschriwwe sinn. Dës Schülerzuel ass déi lescht Joren ëmmer op deem Niveau stabel bliwwen, trotz villen Arrivéeën an Departen, déi et pro Joer ginn, leie mer ëmmer an der Moyenne ëmmer plus minus 500. Mir hu weider d'Zesummenaarbecht gefërdert tëscht den 3 Parteien, déi mer am Haus sinn, CDI, Maison Relais a Schoul, a weider eis reegelméisseg ausgetosch an och nieft der Bedeelegung vum Personal vun der Maison Relais un der LASEP hu mir och ee Mataarbechter vun der Maison Relais, deen eis bei der Surveillance virum Unterricht och ënnerstëtzt. D'Kanner aus dem CDI hunn, souwäit et hinne méiglech war, un all eisen Aktivitéiten, déi mir als Schoul gemaach hunn, och deelgeholl, sief dat Schoulsportliicht oder Tram-Ouschteraverkaf. Am Dezember hate mer eng méi grouss Aktivitéit, dat war eisen Chrëschtmaart am Schoulhaff vun der Millermoler Schoul, wou mer och all Partner eebe mat agebonnen hunn, ënnert anerem si, d'Elterevereenegung. D'Maison Relais an och eis quasi, kënne mer scho bal soen, Partnerschoul aus der Weilerbaach, mat deene mer och vill Projeten zesumme maachen. Wou mer ganz frou driwwer sinn, datt mer konnte weider op Maacher an den Aktiva schwamme fueren mat eisem Cycle 2, datt wéinstens déi Kleng vum Cycle 2 bis 4 eng Chance hunn, e bësselchen schwammen ze léieren. Am selwechte Kontext wollt ech och nach eng Kéier Merci soen, datt d'Gemeng weiderhin d'Elteren bei den finanziell bëssen ënnerstëtzt huet, wa se Schwammcoursen ausserhalb vun der Schoulzäit, wa se dorunner deelgeholl hunn. Wat och dëst Jahr nei war, wat och an deem Dénge gutt passt, ass, datt d'ASEP konnt Schwammen ubidden zu Biwer an der Piscine. Hei hunn, ech hat dat nach eng Kéier nogefrot, an den Ufankscourse waren 13 Kanner ageschriwwen. D'Schwämm war eng Zäitche wéinst Aarbechten zou, soudass do eng Paus war. An elo beim Zwee bis Véier sinn 20 Kanner ageschriwwen. An et ass awer elo schonn ugeduecht, datt dat nächst Joer erëm méi Zyklen vu Schwamme kënne ugebuede ginn, also méi Coursen am Joer, fir eben d'Schwämm duerch d'ganz Joer funktionell ass. Dann zum Ofschloss vun dësem Schouljoer steet nach eisen Singpause-Concert am Trifolion un, wou dann nees ganz, ganz vill Kanner wäerten iech hir Lidder op der Bühn presentéieren. Voilà, esou vill zum Réckbléck eng Kéier vum Schouljoer. Da kéime mer elo zu den Zuele vun der Schoulorganisatioun 26, 27. Op der Tram gesitt Der 26, 27, Stand Mäerz, datt mer 500 Kanner hunn, déi zréckbehale goufen. Dat sinn 10 Kanner méi wéi de Stand vun der Upassung am Juni 25. Den Indice social, deen ass d'letzt Joer eréischt adaptéiert ginn a bleift dëst Joer d'selwecht. Dee gëtt nëmmen all 3 Joer ugepasst an dee bleift bei 0,3308 pro Kand, déi een als Zousaz zu deem normale Koeffizient kritt. Zesummen ergi sech domadder e Koeffizient, en Encadrementskoeffizient bei eis an der Schoul pro Kand vun 2,0808. Dat mécht dann am Ganze mat deene 500 Kanner, datt mer 1.041 Schoulstonnen zur Verfügung hunn. Dat ass e Surplus vun dann eben déi 10 Kanner ass e Surplus vun 20 Stonne par rapport zum leschte Schouljoer, déi mer méi zur Verfügung hunn. Dobäi kommen da wéi üblech nach fir d'Ëmsetze vum PDS zwou Stonnen. An da gouf als Surplus ugefrot dëst Joer bis elo zwee Accueilsposten, d'lescht Joer waren et der nach dräi. Zwee Accueilposten à 23 Stonnen, dat mécht da 26, 46, 23 Stonnen mécht 46 Stonnen am Ganzen. Déi goufen, wéi d'lescht Joer och, als mobil ausgeschriwwen vun der Direktioun. Dat heescht, datt se no Besoin, also fir de Besoin vun der ganzer Regioun sinn an och op aner Gemenge kënne verdeelt ginn. Se sinn awer bei eis an der Tram dran an och vun eisem Personal prestéiert. Mir hunn do e Réckgang e bësselche vun Accueilskanner. Dat erkläert sech doduercher, datt eng ganz Rei Kanner, déi ukomm waren, elo mat hirem Accueilszyklus do fäerdeg sinn, am Fong elo kënne voll an déi normal Klassen integréiert ginn. Des Weidere koum et nach zu enger Ännerung dës Schouljoer, wat d'Betreiung ugeet vu Kanner, déi elo vun elo un nei an d'Struktur am Grand Hotel kommen. Déi ginn an enger éischter Integratiounsphas emol an. D'Weilerbaach an d'Schoul an dann kommen gi se dono bei eis an déi Iechternacher Schoul dann integréiert dono. Da komme mer zu dem weidere Surplus dee mer hunn an do hu mer dës Joer eng ganz positiv Iwwerraschung kritt gehat, dat ass de fir d'Poste vum IEBS. An zwar krute mir Stonne fir zwee IBSen, fir en zweeten IEBS, wouriwwer mer wierklech ganz frou sinn, well dëst erméiglecht eis fir e gutt Stéck besser kënnen de Besoine vun eise Schüler gerecht ze ginn, soudatt do am Ganzen eng Kéier 43 Stonne stinn ebe fir de fir zwee Poste GEBS. Sou erginn dat am Ganzen 1132 Stonnen, déi d'Schoul zur Verfügung huet. Derbäi kënnt awer och nach ee Posten, dee mer net vergiesse sollten, dat ass de Poste vum AEBS, deen elo net an der Tram drasteet, awer wat och e ganz wäertvolle Posten ass, dee mer gutt brauchen. Wéi elo d'Verdeelung ausgesäit vun dëse Stonnen, wäert an den nächsten Déngen mam Cycle eent ugefaang. Do, nodeem mir d'lescht Joer hate mir scho fir d'Zuel vun den Aschreiwunge vum Précoce e bësselchen ze steigeren, hate mer als Schoul zesumme mat der Gemeng d'Erklärungsflyeren nei gemaach, a verschiddene Sproochen ausgeschafft, d'Aschreiwungspabeiere fir d'Elteren esou gutt wéi méiglech vereinfacht. An dës Joer ass nach derbäi komm, datt op d'Initiativ vun eise Précoce-Jofferen eng Porte ouverte organiséiert gi war fir Elteren, déi interesséiert waren, fir en Abléck an d'Aarbecht vum Précoce ze kréien, sech auszetauschen, Froe beäntwert ze kréien, Bedenke geholl ze kréien an eben och eng Kéier sech einfach de Site souwéi d'Klassesäll kënnen unzekucken. An dat Ganzt huet och seng Friichte gedroen an doduerch hu mer och do, vum leschte Joer waren et 31 Aschreiwungen, hu mer der elo op 38 konnen awer eropkréien, wat da wierklech definitiv zwee, zwou Précoce-Klasse fir d'nächst Joer erginn, a jeeweils 19 Kanner, déi dann och relativ voll direkt da scho sinn, déi Klassen. Dann zum Rescht vum Cycle 1, da komme mer zur Spillschoul. Nodeem d'lescht Schouljoer do den Team-Teaching jo opgeléist gi war an erëm op de System vun den normale Schoulklassen zréckgaange gi war, waren et 7 Klasse fir 25, 26. Fir d'nächst Schouljoer hu mer awer am een deen dann een zwee zwee méi grouss Joergäng, déi do beienee kommen, soudass et néideg ass op 8 Klasse eropzegoen, mat dann awer och 15 bis 16 Kanner direkt. Dee Joergang, dee elo eraus, dee elo an d'Zweeent opgeet, ass e bësselche méi kleng gewiescht. Dofir war et d'lescht Joer eben nach mat 7 duergaang. Awer elo si mer dann och hei op 8 Klassen zu eent, wat am Fong der Moyenne entsprécht, déi mer duerchweg normalerweis an der Schoul pro Joergang och hunn, mat 4 Klassen pro Joergang. Fir dës Klassen nach e bëssen ze ënnerstëtzen, hate mer d'lescht Joer e annerhallwe Posten Projet Atelier Appui kreéiert gehat, déi zesumme mam IEBS Atelieren organiséieren, fir Kanner mat diverse Besoinen a Gruppen iwwer e gewëssen Zäitraum a verschiddene Beräicher kënnen ze fërderen. A mir sinn och frou, datt mer dat kënnen bäibehalen, datt de Contingent eis dat erméiglecht. Dat huet sech als immens wäertvoll gewisen, soudatt hei nach eng Kéier 34 Stonnen dofir virgesi sinn. An dann ergëtt dat mat deem Ganzen zesummen e Besoin vun 295 Stonnen, dee mer fir den C1 hunn. An de Cyclen 2 bis 4, do gëtt et u sech elo keng ganz grouss Verännerungen. D'Schülerzuel pro Joer, déi variéiert tëscht 52 a 70 vun de Joergäng, wat pro Joergang 4 Klassen ergëtt. Deen eenzege Joergang, Dee mer mat 5 Klasse gelooss hunn, dat ass elo de 4 eent, well dat dee war, dee mer 24, 25, do ware mer op 5 gaangen, well et schonn a Punkt eent immens grouss Klasseneffektife waren. A mir hunn dat och elo esou gelooss, fir déi Kanner dann weiderhin op 5 opgedeelt ze loossen, bis se dann eraus sinn aus der Primärschoul. Soudatt et awer bei der Gesamtunzuel vu Klasse esou bei deem, bei där Zuel bleift wéi vum letzte Jar och. Generell kucke mer ëmmer, datt déi Zyklen vum Punkt eent, wa se ufänken, d'Klasseneffektiver méi kleng sinn, datt wann Leit bäiplënneren oder Arrangementer derbäikommen, datt se dann a Punkt zwee net ze grouss sinn, well et ëmmer dann de Start vum Cycle ass. Och am Cycle zwee bis véier si mer frou, datt mer och do dee Poste Projet, dee mer haten, deen d'selwecht funktionéiert wéi deen am zwee eent, kënne bäibehalen an datt deen dann zesumme mat deem annerhallwe Posten am C eent sech ergänzt, soudatt mer zweeanhallwe Posten hunn, wou mat an Ofsprooch mat mëttlerweil dann eisen zwee EBSen kënnen Atelieren a Saachen an d'Liewe geruff gi fir de Kanner e Besoin spécifique e bësse méi gerecht ze ginn an och se kënnen ze fërderen. Dann hu mer nach 23 Stonnen Co-Teaching, spréch Assistance en classe, déi bleiwen, déi och nach zousätzlech kënnen op déi eenzel Klassen als Hëllef verdeelt ginn. Déi gi jee no Besoin verdeelt an den eenzele Cyclen, wat, jee nodeem wat d'Équipe pédagogique sou ermëttelt, wou se gebraucht ginn. Dat heescht, déi kënne relativ variabel agesat ginn, do wou et néideg ass. Mä zesummen dann mat deene vun, dat sinn am Ganze 746 Stonnen, déi do gebraucht ginn, an zesumme mat deene vum Cycle I, da ginn dat dann déi 1.041, déi mer uganks guttgeschriwwe kruten. Aktuell hu mer an eiser Schoul d'Enseignanten, déi 918 Stonne prestéieren. Wa mer da lo nach déi Stonnen surplus derbäirechnen, déi musse besat ginn, déi mer kruten, Da sinn eben 214 Stonnen, déi mer op der Lëscht eent ausgeschriwwen haten. Voilà. An dann ergëtt eben dat Ganzt herno déi 1132 Stonnen. Villmools Merci, Yves. Merci och fir déi gutt Zesummenaarbecht, déi mer hunn, wat déi ganz Schoulorganisatioun, awer och d'ganzt Joer iwwer ugeet. Du hues elo e puer Ecksachen ugeschwat. Précoce, muss ech soen, ass dat fir eis immens wichteg gewiescht, dass mer do eng Evolutioun hunn an dass mer kucken, och esou vill wéi méiglech Kanner, déi hei zu Uechter sinn, an de Précoce ze fréi ze kréien. Do hu mer wierklech elo eng staark Evolutioun fir dat nächst Schouljoer mat zwou ganz volle Klassen, quasi a Richtung 3 Klassen. Wa mer wëssen, dass en normaalt Schouljoer u sech 4 Klasse sinn, esou wéi et dann elo am Fong am Cycle 1 och ass, dat si jo dann zwee mol 4, 8 Klassen, da wësse mer, dass do och nach nach Loft no uewen ass. Mee mat der Porte ouverte, an do nach eng Kéier och Merci un dat ganzt Schoulpersonal, wat dat organiséiert huet, an de Flyeren, wou mer probéiert hunn, iergendwou jiddereen ze erreechen, well ech mengen, et war och dat, wat mer, wat mer gebraucht hunn, dass mer d'Leit am Fong an d'Diskussioun kréien iwwerhaapt iwwert de Précoce, dass mer do um richtege Wee sinn. Natierlech heescht zwou Klasse Précoce, 8 Klassen Cycle eent och, dass mer eis infrastrukturell och musse preparéieren. An dofir war et gutt, dass mer d'lescht Joer da schonn d'Vitry-Schoul um Rez-de-chaussée nees nei amenagéiert hunn an enger e bëssen Hauruck-Aktioun, déi vun eise Beamte wierklech immens gutt awer fäerdeg gestallt gouf. An d'nächst Joer wäert et dann och esou sinn, dass op dem Site vun der Lyra, niewent de 6 Klassesäll, déi an dem an dem Provisorium sinn, zwou Klassen, zwee Klassesäll an der Lyra och wäerte benotzt ginn, soudass dann och d'office dann d'Précoce-Klassen, esou wéi dëst Joer och, ganz an der Vitry bleiwen. A mir krute souguer zousätzlech eng Demande fir nach e Klasse vun Centre de compétences, ob mir déi kéinten ënnerbréngen iwwert e puer Joer. Mee mir hunn déi Demande awer elo leider missten, konnte mer net entgéint kommen, well mer awer mat eise Klassen, wa mer elo iwwerleeën, datt mer d'nächst Joer vläicht 3 Précoce-Klassen hätten, plus mat awer 70 a méi Kanner pro Joergang, hu mer ëmmer nees och d'Méiglechkeet, dass et 5 Schoulklasse pro Joergang ginn, musse mer scho kucken, dass mer effektiv eis Infrastruktur och esou notzen, dass mir eis Klassen och alleguerten ënner Daach kréien. Mee dat vum Précoce ass eng Evolutioun, meng ech, déi déi ganz, ganz wichteg war. An dann ass et och flott ze gesinn, dass mer effektiv och vum Effektiv hier zwee IEBS plus den AEBS zur Verfügung hunn, well et schonn och, ee schonn och mierkt, dass et awer wichteg ass, och mat verschiddene Kanner an de Klasse méi intensiv ze schaffen, fir mat der Eent-zu-eent-Betreiung, doduerch datt se regional och opgebaut ass. An dat sinn Ënnerstëtzungen, déi immens wichteg sinn, virun allem fir Kanner, déi vläicht verschidden Defiziter hunn oder e puer Schwieregkeeten hunn, dass mer déi beschtméiglech kënnen encadréieren an och sou laang wéi méiglech kënnen a reguläre Klassen och kënnen mat evoluéiere loossen. Voilà, d'Schoulkommissioun huet sech och gesinn an déi provisoresch Schoulorganisatioun positiv aviséiert. Och do e grousse Merci, wou mer regelméisseg de Point maachen zu de verschiddene Situatiounen an der Schoul an natierlech och d'Schoulorganisatioun op d'Latt stoussen. Voilà. Ronn op, Ricardo. Merci fir d'Wuert an ech ka mech nëmme deene Mercien ralliéieren. Merci fir déi gutt Aarbecht. Ech, wann s de elo gesot hues, op 3 Siten, dat bedeit ëmmer eng extra Organisatioun, déi dir musst stemmen an dat ass net ëmmer evident an dofir vun eiser Säit emol e grousse Merci och dofir. Vergëss een heiansdo, wat an engem Joer geschitt ass, dofir ass net ass immens gutt an d'Plënneraktioun ass et bal Experte ginn vum Plënneren. Dat ass, dat soll awer net zum zum Dauermodus ginn an dat ass scho wichteg, datt mer do un méi nohalteg Léisungen denken. An do wollt ech awer froen, dee ganze Projet Alphabet wäert och dobäi kommen, dat fänkt jo elo ab nächster Rentrée un, net direkt mat Klassesäll, mee wou een dann déi Kanner identifizéiere muss iwwer zwee Joer an dann, wann een dann zwee Joer kuckt, also 21, 24 wäert warscheinlech dann starten. Wollt ech awer froen, ginn do schonn éischt Gedanke gemaach, wéi een a wéi eng Richtung dat Ganz steiert an wéi Dir Iech do organiséiert? An dann wollt ech just zwou Froe stellen, also Réckfroen, wéi s du hei ernimmt has. Du has iwwer d'Lasep geschwat, dass do elo 20 Kanner do sinn. Sinn do fix Plagen, déi da reservéiert sinn fir déi Iechternacher Kanner? Ass dat einfach esou eng Plage horaire, wou dann d'Iechternacher Kanner mat kënnen dobäi kommen? An da meng zweet Fro, Du hues vun deem Parcours geschwat, wou dann déi Kanner, déi am Grand Hôtel sinn, elo mol eng Tëschenetapp maachen a weider waren an dann zeréckkommen. Ass dat eppes, wat elo nei geduecht gëtt oder ass dat eppes, wat elo dës Joer geschitt ass? Dat hunn ech net verstan. Fänkt dat elo eréischt un oder si Saachen, déi elo scho getest goufen? Voilà, dat sinn déi zwou Froen. Och zum Projet Alpha nach emol, Mir hunn eis do scho mat der Gemeng, also mam Carole an och mat eiser Direktioun zesummegesat gehat. Mir hate vun der Direktioun och den Optrag kritt, souwuel mat den Zuele vun dësem, vun de Kanner, déi elo am 1, 2 an der Spillschoul sinn, eng Kéier ze simuléieren, wéi och schonn d'Schoulorganisatioun drop, fir eng Kéier ze kucken, wéi vill géingen der op Däitsch kommen, wéi vill géingen op Franséisch, wéi vill där kommen, a fir dat eng Kéier esou duerchzespillen, fir eben ze kucken, wat bräichte mer eventuell méi vu Ressourcen, contingentméisseg, wat bräichte mer méi vu Klassesäll. An do hänkt et ebe, dat ass ganz variabel, et kann esou kommen, datt een einfach 50, 50 huet, datt et esou ass. An dat ass déi einfachst Dénge, well da bleift et bei deem, wat mer hunn. Da brauche mer véier Klassesäll weiderhi fir véier Gruppen Klass plus zwee Gruppen Däitsch, zwee Gruppe Franséisch. Dat ass dat selwecht. Mir haten awer och eng Dénge, wann et elo dozou kéim, datt mer zum Beispill méi een Drëttel Däitsch an zwee Drëttel Franséisch wär, esou datt een Däitsch awer scho sou vill ass, datt ee muss zwee Sproochegruppe maachen, Franséisch awer nach méi ass an datt een eventuell gezwongen ass, net zwou Gruppe vun 18, 19 ze maachen an de Sproochen, mee dorauser der dann dräi vun 12, 13. Dee Moment géing een dann méi Contingent brauchen, 16 Stonnen, plus och e Klassesall. An dat hate mer eis eben gesinn, fir déi Saachen duerchzeschwätzen an ze kucken, datt mer déi iergendwou dann eben ënnerkriegen. An dat bleift jo dann och esou, net nëmme fir déi Joer, mee et geet jo dann och, zéit sech jo da weider un de Cycle 3. An voilà, do hu mir eis schonn am Fong mat der Gemeng a mat der Direktioun preparéiert, dat ass wéi dat kann. A mat der LASEP an mat deenen. Mat der LASEP, jo, déi Kanner schreiwe sech jo ëmmer an déi Coursen an. Ah, Cours, ok. Jo, jo, dat sinn Coursen, déi fix sinn. Déi kréien d'Elteren, schreiwen d'Kanner dann do an. An et ass esou, datt déi eng Period vu verschidde Méint sinn an da gi se erëm, kënnen neier sech och aschreiwen. Bréngt ëmmer nach méi, dat heescht, jo, wann ech mech elo aschreiwen, dann sinn ech engagéiert. Deenen denger Deel, jo, jo, jo. Ass net, datt Der dat eng Kéier kënnt an da rëm net méi. Nee, dat ass schonn ëmmer, wéi dat ëmmer war, einfach e fixe Grupp u Kanner, dass och eppes derbäi erauskënnt. Ech hu gesinn, par rapport zum leschte Joer, et waren 5 Stonne voraccordéiert, elo sinn der 6 an hallef. A fir d'LASEP, ech wollt froen, ass do elo, ass dat nëmme wéinst dem Schwammen, wéi s de gesot hues, oder ass do nach eppes anescht, wat, op wéi eng Sportaarte ginn insgesamt do ugebueden an der LASEP an ass do nach eppes derbäi komm? Ass Ma ech hunn hei de Planning leien, also d'nächst Joer ginn Cycle 1, Cycle 2, Cycle 3 a Cycle 4 gëtt Multisport ugebueden, dat ass eng spezifesch Sportaart, Multisport, an dann eben nach elo mol fir de Start Cycle 2, 2 an 3 1 Ufängerschwammcours. Dat ass emol dat, wat da festgeplant ass. Dass elo méi ginn ass, wat ech jo absolut begréissen, ass dat ee vläicht elo méi schwamme kënnt, wéi s du do has gesot, géif méi schwamme goen. Ass dat. Jo, dat do hänkt och dervun of, wéi vill Leit sech melle fir et ze assuréieren. Hei si elo, wat do drop steet, si elo mol d'Enseignante vun, sinn d'Educateure vun der Maison Relais. An da ass et och do emol eng Zesummenaarbecht mat der Weilerbaach, wou Enseignante matmaachen. A vun eis ass et awer och nach, dat steet elo net do drop, well dat am Kader vun de sozio-edukative Stonne stattfënnt, eis Educatrice aus dem Précoce, déi och Stonne mat assuréiert. Hei sinn am Fong just déi, déi deels eben Décharge ugefrot ginn. An d'Martine Lengler war jo och eng Décharge. Martine huet se fir d'Koordinatioun, jo, voilà. Ça va. Just nach z'ernennen, ech hat nach d'Idee vun der Concorddatei. Jo. Ma dat war sech elo dës Jar ass et opkomm gewiescht, och op dengem Demande vun eiser Direktioun am Fong, well och an der Weilerbaach elo net méi esou vill Kanner waren, awer och dann genuch Ressourcen do waren, ass eng war et esou, datt d'Direktioun un d'Gemeng ugetrueden ass, fir dat mat ze beschwätzen, ob et eng Méiglechkeet wier, datt déi Kanner da mol fir d'éischt géingen do geschoult ginn, opgefaange ginn, sproochlech bëssen op en Niveau bruecht ginn a se dann an eis Grondschoul eranzebréngen, wat och fir eis eng Zort Entlaaschtung ass, well mer jo ee Moment ware mer vrun engem Joer oder zwee Joer awer 50 Accueilskanner duerfir. Jo, also mir hunn och do zu engem gewësse Moment hu mer duerch déi grouss Zuel un Accueilskanner, déi dobäi komm sinn, einfach bei awer och aner Kanner, mat deenen een och intensiv huet misste schaffen, war dat ee Moment och awer eng Belaaschtung fir verschidde Klassen an och verschidden Enseignanten, fir dat och alles ze stemmen. A mir hunn dunn eigentlech och als Gemeng intervenéiert, dass mer gefrot hunn, dass wann effektiv Accueilskanner an déi regulär Grondschoule orientéiert ginn, dass mir schonn d'Demande hunn, dass dat um Niveau vun der Regioun sollt och opgedeelt ginn, dass do net d'office alleguerten d'Kanner géifen op Iechternach kommen, och well eis Capacitéit, et war zum Beispill am Projet vun dem Neibau vun der Schoul ni geduecht, dass mer 50 Accueilskanner hätten. Do ass gerechent gi mat 24 Kanner, mat zwee Säll vun 12. Dat heescht, déi Säll, déi herno genotzt ginn oder déi elo genotzt goufen, dat si grouss Klassesäll an net déi kleng Klassesäll, déi u sech dofir geduecht waren. An dofir hu mir ee Moment hu mir e bëssen op d'Brems gedréckt. Mir haten einfach eng eng Reunioun och mat hinnen, wou si gesot hunn, datt si am Fong och déi Approche fir d'Kanner fir d'éischt an der Weilerbaach ze hunn, bis se am Fong e gewëssenen Niveau och erreecht hunn, an dann an d'Klassen awer an der Regioun disperséiert. Jo, kann och sinn, datt se op Berdorf kommen. An do war eis Demande eben déi, datt scho soll gekuckt ginn, och wou sinn d'Capacitéiten, souwuel wat d'Infrastruktur wéi och wat d'Personal ugeet. An ech sinn der Meenung, datt dat esou wäert gutt funktionéieren an datt dat och elo eng Method ass, déi duerchaus och richteg ass an gutt ass. Fir ganz kuerz do anzehänken, dat heescht dee Moment, wou se dann eben an d'Regioun eropkommen, an d'regulär Klassen, dat waren dann net méi déi Accueilsklassen. Déi Accueilsklassen hu mir souwisou net tel quel, dat si stonneweis, wou se, also mir hunn der och all Joer kommen déi aus der Weilerbaach, déi och bei eis dann integréiert ginn, déi hunn deels nach Accueil zegutt, Accueilsstonnen am Ufank an dann no an no ass dat dann, datt se awer d'Zil eben esou séier wéi méiglech an d'Regelklassen ganz dran ze hunn. Si gi jo just fir e puer Stonne eraus, wou se an der Sprooch, sief et Däitsch oder Franséisch, dee Moment nach gefërdert ginn an da gi se, ass d'Zil eben esou séier wéi méiglech se erëm an déi normal Klasse ganz dran ze hunn. An dat leeft och bei dëser Ënnerreegung, dat heescht, bei der. Jo, dat ass dëst Schouljoer scho. Dat ass elo am Laf vun dësem Schouljoer. Also dat, wat jo ëmmer scho war, déi Kanner, déi an der Weilerbaach waren, si schonn ëmmer an d'Regioun verdeelt ginn. Wat hei elo nei war, ass, déi Kanner, déi am Grand Hôtel ukomm sinn, sinn soss direkt bei eis komm. An déi gemaach elo déi Tëschenetapp do, voilà, einfach fir eis Schoul och ze entlaaschten an dann. Dat ass jo och was, well d'lescht Joer hu mer driwwer geschwat. Ech war net dofir, wéi dat elo erkläert huet. Mee evaluéieren ass natierlech och esou fir déi gutt Aarbecht an och fir déi gutt Ambiance. Ech mengen, eis Leeschtung war ëmmer déi gären an der Schoul, och wann et vum Indice social geschwat, et ass net ëmmer einfach, mengen ech, an awer meng Kanner sinn net méi an der Primärschoul, mee sinn ëmmer gäre gaangen an wann een haut déi Pläng héiert, mengen ech, ass dat schon och eng Klammer. Niewent der Aarbecht, well d'Dynamik ass eng aner Geschicht wéi d'Organisatioun. Ok, maja, éier mer dann op de Plan d'encadrement périscolaire iwwerginn, géif ech dann déi provisoresch Schoulorganisatioun 26, 27 zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. An dann, parallel zu der provisorescher Schoulorganisatioun, de Plan d'encadrement périscolaire, wou s de och schonn e bëssen drop agaange bass elo. Dat ass am Fong alleguerten d'Kollaboratiounen tëschent der Grondschoul mat der Maison relais, wou effektiv dann och d'Maison relais Ënnerstëtzung gëtt, souwuel wat den Accueil moies ugeet, natierlech awer dann och iwwert d'LASEP d'Surveillance mécht. Duerfir och, mengen ech, do, dat war jo och ee vun de Punkten, wou d'Schoul sech am Fong engagéiert huet, fir déi Kollaboratioun an deem selwechten Haus mat der Maison Relais César ze stäerken. Ech mengen, dat leeft, dat leeft ganz gutt. Dann awer och d'Kollaboratioun mat der regionaler Musekschoul, ënner anerem mat dem Projet vun dem Éveil musical am Cycle I. Ech kann do als Als Mamm soen, dass dat ganz flott ass fir d'Kanner. Dofir Merci och do fir déi gutt Zesummenaarbecht. An dann nach zousätzlech verschidde complémentaire Offere wéi Portugiseschcoursen, wéi Katechees, wéi awer och verschidden Offeren, wou dann op d'Sportsveräiner, och op d'Sportschouldeeg kommen. Dat sinn alles Saachen, déi am Kader vum PAP niewent der Schoul lafen. Ginn et do zousätzlech Froen? Vläicht just eng kleng Réckfro, Wéi laang sidd Der elo am neie Gebai, dat verléift Saison ass? Dat drëtt Joer. Drëtt Joer. Drëtt Joer ass et dann, ja. Vläicht vergeet. Also wollt ech eigentlech eng Fro, well dat war jo eigentlech e groussen Challenge, esou wéi Der virdrun net gewinnt waart, zesumme sech ze schaffen, déi eenzel Partneren zesummen. Gëtt d'Gebai dann elo dat hier, wat wat versprach war vum Gebai? Also einfach fir eng Kéier elo 3 Joer emol eng Kéier Bilan ze maachen, sinn do Nobesserungsfuerderungen oder also Einfach elo esou aus dem Bauch eraus muss ee sech vläicht eng Kéier no e puer Joer froen, Voilà, kommen do nach Saachen, Nobesserungssaachen op eis duer oder sidd Der ganz zefridden esou wéi et leeft? Dat ass jo nach schéi bei Instituter, mee fir ze optimiséieren. Jo, ass emol do esou spontan esou ganz, ganz schwiereg. Nee, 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 scho wéi schwiereg einfach elo alles esou séier esou ze soen. Mee also op jidde Fall ass eent ganz kloer, Wann een zu puer Parteien ass, muss dat emol Zäit, brauch dat Zäit fir och zesummen ze wuessen, well da sinn awer, all Mënsch huet aner Opträg, déi eng, dat ass mir mat der Bildung, déi aner, eng Maison Relais huet en anere Optrag wéi eng CDI an esou weider. An datt dat emol zesumme funktionéiert, dat huet eng Zäitchen einfach gebraucht, wat och normal ass, mengen ech. An ech fannen, datt dat de Moment elo eigentlech ganz gutt leeft. Vum Gebai hier, jo, ass jo schwéier esou spontan ze soen, wat do alles nach kinnt verbessert ginn, drun datt et. Nee, et war och elo net d'Fro, datt ech iergendwéi géif soen, sou hues de eng Lëscht parat. Mee et ass am grousse Ganzen, mengen ech, ass et jo ëmmer erëm den Challenge, huet den Challenge vum Mënschlechen ze schaffen, dat ass dat eent oder dat anert, dat ass dat Gebai war jo awer esou iwwerluecht ginn, op si geschafft ginn, datt dat och alles méiglech ass. Voilà. Mee et ass och sécherlech eppes, wat ni ophält. Ech mengen, mir kënnen net soen, elo leeft dat, elo schaffe mer zesummen, dat ass gutt elo esou wéi et ass. Ech mengen, dat ass eng Déngen, déi ëmmer. Also mir hunn och reegelméisseg Austausch ënnerteneen, President, Direktioun Maison Relais an CDI, wou mir Saache beschwätzen, kucken, Saachen, déi mer gesot kruten oder esou, wéi mer dann am Austausch kucke fir Léisungen ze fannen, einfach zesummen. An dat ass och ganz wäertvoll. An dann ebe kucke mer, dass mer Aktivitéiten zesumme maachen, wat mer, wat ech awer muss soen, datt mer dat eigentlech schonn och virdrun och ouni Gebai schonn ëmmer gemaach hu fréier mat der EDIF an och mat der Maison Relais an esou Saache war, war dat eigentlech ëmmer mat alle Partner schonn vru Joren och. Ok. Wann et keng weider Froen zum Plan d'encadrement périscolaire ginn, géif ech och dësen zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass weder den Da soll mir Dir Merci. Ok, vun där enger Schoulorganisatioun an déi nächst. Dann begréisse mer d'Directrice vun der regionaler Musekschoul hei zu Iechternach, d'Nadine Eder, wou mer och zwee Punkten hunn. Als alleréischt dann och d'Organisation scolaire 26, 27, déi éischt Deliberatioun. An do géif ech och dir einfach direkt d'Wuert ginn, fir eis dëst ze presentéieren. Madame Buergermeeschtesch, Dir Dammen an Hären, Schäffen a Gemengeréit, villmools Merci, datt ech och haut hei ka sinn a fir d'Organisation scolaire éischte Wort. Ech hat jo e bëssen e Résumé och presentéiert mat e puer Changementer am Personal. Mir hate ganz zum Schluss, a virun deem datt ech dat heite fäerdeg gemat hunn, leider eng Demissioun vun eisem Saxophonist, dee gëtt Professer am Conservatoire du Nord. Do ass déi Plaz ausgeschriwwen. Ech si gespaant, wat geschitt. An deen zweeten Départ en retraite, dat ass eigentlech e ganz trauregen Départ, dat wësse vill Leit vun Iech, d'Madame Christine Denise ass leider schwéier krank, an deem Sënn, dass keng Léisung fonnt gouf bis elo. Si ass do mat hirer Krankheet net heelbar, elo mol à moyen terme. An do gouf dann d'Decisioun geholl, dass d'Madame soll en Préretraite goen, wat och elo schonn de Fall ass. Hire Poste gëtt dann vun enger neier Dame enseignante iwwerholl an Zukunft. Dann déi erfreelech Saachen, Mir hunn och Enseignanten, déi Nowuess kréien, mat der Madame Wörner a mat der Madame Joost. D'Madame Joost ass d'Kand elo den 20 Mee op d'Welt komm. Bei der Madame Wörner dauert et nach e bësse. Si hunn dann e Congé de maternité a parental. Deen ee geet an d'Hallschent vum Joer eran, dat anert wäert d'ganzt Joer betreffen. An dann hu mer ee Posten, hunn ech gefrot, datt mer do déi Madamm schonn astellen, well ech scho e bësse gekuckt hu wou gi mer hin. An ech weess, déi Madamm kinnt souguer ganz bei eis schaffe kommen an den nächsten zwee Joer. Si wollt awer elo mol eng hallef Tâche. Si wäert de Remplacement vun der Madamm Doerner zum Deel dann assuréieren. A fir d'Situatioun ze beschreiwen, de Remplacement vun der Madamm Joos, deen ass nëmme méiglech, well et huet sech keen gemellt an et wor och keen do, ausser zwee Pensionnairen. An ech hu lo nach eng Kéier gekuckt, eng Pensionnaire ass nach net esou laang an der Pensioun, kennt och jiddereen, d'Madame Diane Mart kënnt an ass och elo do, si sinn elo schonn do fir déi Stonnen ze iwwerhuelen. An déi aner Pensionnairin, déi ass 1954 gebuer a si kënnt elo erëm a si kritt d'nächst Joer dann och nach méi Stonnen. Wa mer eis Pensionnairen net hätten, déi da soen, jo mir kommen, da géife mer déi Coursen net méi assuréiert kréien. Esou dramatesch ass et mëttlerweil um Aarbechtsmarché. An dat erkläert och, firwat ech do dee vun där anerer, dee Poste vacant gefrot hunn. Dat ass dann déi, déi ersetzt elo ee Joer d'Madame Doerner an dono ass dann ee Joer wäert se aner Saache maachen. Ech hunn do och schonn Ideeën, wat se maachen. An da kritt se d'Stonne vun der Madame Braun, déi och an d'Pensioun geet. An da misst mer trotzdem nach ee siche fir déi Stonnen, déi frei Ass och de Grond, firwat ech d'Madame Doerner op 22 Stonnen elo scho gesat hunn, och wa se dat do leider dono dunn komm, datt se d'nächst Joer am Congé maternité ass. Mee si wollt zwou Plazen hei an am Conservatoire an der Stad. An da hunn ech einfach de Schrëtt gemaach, virun deem dass d'Plaz fräi gëtt, hir eng ganz Plaz unzebidden, déi si dann och ganz wäert untrieden, wa se erëmkënnt. An einfach vorausschauend, ech sinn och frou, dass si Jo gesot huet, dass se d'Iechternacher Musekschoul dem Conservatoire an der Stad dann virgezunn huet. An dat ass jo e schéint Zeeche fir eist Gebai. Voilà. Mir sinn zimlech voll elo schonn an eisen Aschreiwungen an meng Estimatioun ass do knapp gerechent mat de 796 Stonnen, wann ech géif, jo, erméiglechen, dass d'Kanner all, si kommen zwar eran an der Formation musicale, Mee wa se all kinnten en Instrument spillen an dat wat se wielen, da misst ech nach vill Posten ausschreiwen op deem Punkt elo. A mir si wierklech an der Situatioun, wou ech misst soen, mir kënnen d'Demande net méi assuréieren. Dat ass ganz kloer am Piano, an der Gittar, an der Perkussioun de Fall. Ech muss e Choix treffen, ween op en Instrument kann goen. An dat ass deelweis och schwiereg, dass Leit 3, 4, 5 Joer waarde fir kënnen en Instrument ze léieren, haaptsächlech beim Piano. An ech sinn och amgaang ze iwwerleeën, ob een et nach méi strikt muss maachen. Also ech fueren no deem Punkt, dass wa se een Instrument schonn hunn, da wëlle se jo trotzdem nach en zweet Instrument an esou. An da ech da soen, da muss een an deem engen Instrument wierklech déi éischt Stuf, e Premier cycle gemaach hunn, och wann een da schonn gären 11, 12 Joer al ass. fir kënnen en zweet Instrument dobäi ze léieren, oder si misse wierklech decidéieren an deem engen opzehalen an da si se trotzdem op der Waardelëscht an deem aneren, net ëmmer déi beléiften Instrumenter sinn. Do si mer wierklech op e Punkt ukomm, mir kommen der Demande net méi no. Dat ass awer elo net speziell vun Iechternach, ech denken, dass iwwerall, ech weess, dass am Piano an dem Conservatoire an der Stad eng Waardelëscht vun 400 Schüler ass oder esou, dass einfach d'Aktivitéit, déi eis elo op e Punkt bréngt, wou mer net méi, wou mer dat net packen, wat d'Leit gären hätten. An dat, wat Der och kennt, d'Leit wëlle vill maachen, mee bis datt mer da wëssen, wien eppes dann och gutt mécht, si vill Jore vergaang. An do blockéiere vill Schüler. Ech wëll elo net ze vill, all Kand huet d'Recht op en Unterricht an heiansdo ass et awer esou, datt se laang bleiwen, d'Resultat awer da minim wor no ville Joren. Mir hunn extrem vill Enseignanten. Ech hat d'lescht Joer gesot, mir maachen all Joers en Test. Ab dem éischte Joer, wou se dann 9 Joer hunn am Instrument, da spillen se e bëssen éveil schonn, missen en Test virun der Direktioun man, all Joers elo, fir dass mat deenen, déi wierklech e bëssen touristesch ënnerwee sinn, wéi gesot, dass dat net geet. Dëst Joer woren se elo all vill besser virbereet. Et war elo net mega immens dann, awer et ass elo net méi esou katastrophal. Ech mengen d'Anciennes sinn jo e bëssen an an d'Schüler och, ah mir mussen do virspillen, dann üben mer einfach elo eppes. Dat ass déi Method dann och net déi fir Plaz ze man. Bon, op der anerer Säit ass et jo da schéi wa mer do en Erfolleg hunn, datt se dann awer och e bëssen eppes brauchen. Mir hunn nach net vill Instrumenter, wou mer elo nach Plaz hunn. Jo, bon, d'Stonnenzuel bei engem ass 48.000 elo. Dat ass, wéi gesot, alles provisoresch an déi richteg Zuel kënnt jo dann am Dezember eréischt. Dann hätt ech e bëssen Iwwerbléck mol geschaf. Ok, tiptop. Villmools Merci Nadine, och dir e grousse Merci fir déi ganz gutt Zesummenaarbecht, natierlech och mat äise Kolleegen aus den anere Gemengen, déi jo mat finanzéieren un der Musekschoul, wat och awer op d'Zukunft eng Kéier zur Sprooch kënnt. D'nächst Joer wäert eng nei Infrastruktur och vun eiser regionaler Musekschoul a Betrib goen, kucken, dass och den Datum ka gehale ginn, wat awer elo an der Capacitéit net immens vill ännert. Dat ass eppes, wat ee vläicht mengt, well Jonglënster baut jo eng zousätzlech Infrastruktur am Kader vun der regionaler Musekschoul an do ass am Fong eng Infrastruktur elo, soll am Hierscht fäerdeg sinn, fir ronn 500 Schüler, richteg am Kapp hunn. Déi och schonn do sinn. Genau, an déi sinn och schonn do. Dat heescht, de Fait, dass eng nei Infrastruktur gebaut gëtt, well s de elo gesot hues, dass mer esou vill Schüler hunn, also esou vill, dass, nee, dass mer am Fong voll sinn um Niveau vun de Coursen, esou ass et richteg. Dat ass och och e Punkt um Niveau vun eiser Infrastruktur. Dat heescht, mir si schonn och mat de Schülerzuelen, mat der Offer, déi mer hunn, bei eiser Infrastruktur awer op engem Punkt, wou een elo net ka soen, okay, da maache mer einfach, stelle mer nach 5 zousätzlech Pianosproffen an, fir där Demande do entgéintzekommen. Esou einfach ass et net. Et ass och esou, datt eis Infrastruktur och un hir Limitte stéisst. Ech menge mir si mëttlerweil bei wäit iwwer 1.000 Schüler, 1.300 Schüler an der ganzer regionaler Musekschoul, wat wierklech eng grouss Musekschoul ass, déi och eng gewëssen Organisatioun verlaangt. Dofir och dir an der ganzer Ekipp dofir e grousse Merci. Voilà. Plus, ech hat et virdru scho gesot, déi pädagogesch Projeten, déi mer mat eiser Schoul hei zu Iechternach, awer och mat deenen anere Schoulen aus der Regioun maachen, ass eppes, wat immens gutt ukënnt bei de Schüler, bei den Enseignanten. Plus, an dat wëll ech och ernimmen, d'Instrumentepresentatiounen, déi gemaach ginn, déi dann awer wierklech och d'Schüler opmierksam maachen. Virun allem, do gëtt d'Blosinstrumenter, d'Percussioun gëtt do presentéiert, wat, mengen ech, och ganz wichteg ass, fir dass d'Kanner och mat der Musek a mat den Instrumenter dann och a Verbindung kommen a wat verschiddener sécherlech och uspornt, fir vläicht och wëllen an d'Musekschoul oder dann och an d'Formation musicale ze maachen. Dofir och déi pädagogesch Projeten à part vun der Schoulorganisatioun verlaangen och en zäitlechen Invest vun de Proffen an och Organisatioun. Dofir sinn déi och ganz wichteg, grad esou wéi de Projet mat der Weilerbaach, dee mer jo och weiderféieren, wat och e Pilot-Vorzeigeprojet ass, och wat och ëmmer vum Ministère aus gesot gëtt. Voilà, da géif ech d'Ronn opmaachen. Ricardo. Ech mengen, ech géif och e gudde Pianist ginn, wann ech méi Stéck hätt fir ze léieren. Awer dat ass net Sujet vu menger Interventioun. Oder en Tourist. Ech wollt dir vun eiser Säit och e grousse Merci soen. Et sinn net just, also et sinn nach Zuelen, déi mer ëmmer esou kréien, also 1.300 Schüler, 48 Stonnen, 48.000 Stonnen, et sinn einfach esou. Minutten. Minutten. Et sinn einfach esou Zuelen, déi ee kritt, awer dat ass ëmmer gefëllt duerch, mat enger pedagogescher Haltung, déi hannendru stécht. A wann do ee Rad am Element, an ech verstinn deng Suergen, wann dann eng Persoun an d'Pensioun geet oder demissionéiert, dass dat en direkten Impakt huet op déi pedagogesch Haltung oder op jidde Fall op déi pedagogesch Offer. Déi anescht. Ech wollt och déi nämmlecht Suerg am Fong formuléieren wéi d'Carole. Doduerch, datt Lëtzer en zousätzleche Site kritt, wäert dat net heeschen, datt mer doduerch méi Offer schafen. An dat ass och schwéier ze erklären, well d'Leit mengen doduerch, ah maja, mee do kann ech, do kanns de jo elo Piano spille goen. Mee datt een, datt een do vläicht wierklech gutt erkläert, firwat et esou ass, well et kéint een jo och soen, maja, da hu mer jo méi Méiglechkeete fir méi Coursen Z'offréieren. Kéints du eis vläicht kuerz erklären, firwat et net esou ass? Well dat ass vläicht wichteg, dat och eng Kéier hei ze soen an ze erklären, well dat ass schwéier och fir eis baussen heiansdo déi Argumentatioun mat ze féieren an et géif eis erlaben, dat eng Kéier och an aller Friche nach eng Kéier ze. Et ginn, et gi verschidde Grënn. Den éischte Grond ass haaptsächlech deen, datt mat der Schafung vum Gesetz mer relativ strikt gehal sinn, wéi mer astellen. An deementsprechend muss den Enseignant, dee mer astellen, muss jo dann muss e Bachelor hunn an muss 3 Sprooche kënnen, virun deem datt en de Kontrakt ënnerschreift. Mir hunn eng Penurie am Secteur, déi extrem héich ass mëttlerweil. Dat heescht, mir kinnten zwar probéieren anzestellen, mir fannen och villäicht Leit, deelweis, hoffentlech nach e bëssen, mee dat gëtt ëmmer méi schlëmm. An déi Leit, déi um Terrain sinn, déi hunn och direkt iergendwou meeschtens eng Plaz. Dat ass deen een, deen ee Grond. Deen anere Grond ass, jo, déi 500 Schüler, déi sinn do erreecht. Ech denken, et kënnen der nach elo e puer ginn, e puer méi zu am Lënster Beräich, datt et nach e bëssen erop ka goen. Mee mir sinn eben hei, wou mer d'Balance elo hale missen, wou ech och soen, mir kënnen net nach méi Schüler eranhuelen, déi mer dann ouni Instrument do stoe loossen och. Dat heescht, ech. fänken elo un, meng Iwwerleeung fir d'nächst Joer ass déi, dass ech effektiv misst an, zum Beispill am Erwuesseneberäich oder bei Iergendwou Kierze wou mer se eranhuelen. Ech hunn och elo dëst Joer gesot, kee wäert ech all Erwuessenen, deen och nach wëll erakommen, eranhuelen an herno soe jo, mir hunn awer keng Plaz fir dranzesetzen an déi wäerten ni Piano léieren. A mir missen och do emol ech mer d'Fro stellen, wien huelen ech eran? Huelen ech den Erwuessenen eran? Huelen ech d'Kand eran, dat nach ganz jonk ass? Huelen ech den Teenager eran? An dat si Saachen, déi och d'Leit net verstinn an wou ech och muss Choix huelen, wien, et ass e bëssen aleatoresch, wéi ee Choix ech huelen. Ech hu elo dëst Joer decidéiert, dass ech a priori do, wou Waardelëschte sinn, d'Kanner mat 6 Joer net eranhuelen, mee se dann éischt mat 7, 8 Joer eranhuelen, well se dann awer méi räif sinn an eventuell dat séier opgeholl hunn. Hunn se een Instrument, huelen ech se d'office net an en zweet Instrument eran, hunn ech virdrun och gesot. Ech mengen awer, dass, dass et einfach de Moment e sociétaire Phänomen ass, wat mer ëmmer nach méi missen an déi Educatioun erastiechen, dass Leit begräifen, dass se eng Saach mat hirem Kand solle seriö maachen, an et ass egal, ob et Musek oder Sport ass. A wa mir endlos erweideren, da gi mir just deem Trend no, deen esou e bësse sou Akafstrend ass. Kascht jo och näischt, dann ass et och einfach. Mir schreiwen d'Kanner mol iwwerall an, dass se da gutt versuergt. An mir hunn och e Rôle, e sociétaire Rôle, e pedagogesche Rôle, dass mir net einfach esou drop lass dann huelen an an de Leit och erklären, dass wann een eng Aktivitéit mécht, dass dat och en Engagement ass. Ech géif just ganz kuerz eng Kéier erwänen, mee bon, dat kënnt jo dann nächst Joer, mir hunn jo och d'lescht Joer decidéiert, dass mer eng Pianosplaz de Moment agefruer hunn vun enger, mir haten eng Enseignante, déi hat eng hallef Plaz, an wann déi Enseignante, déi elo nach eng hallef Plaz huet, dann iergendwann geet, da géif ech eng ganz Plaz ausschreiwen, wéinst der Attraktivitéit, dass dass sech een och op eng ganz Plaz éischter mellt wéi op eng hallef. Do si mer da lo grad och e bësse méi just am Piano. Mee ech hat d'lescht Joer en Enseignant vun 11 op 22 an der Gittar gesat, deen hat dëst Joer iwwerhaapt keng Plaz, ka mol keen neie Schüler huelen. Dat heescht, soubal een een eranhëlt, ass dee voll. Jo. Dat Trompett ass alles Ech wollt eigentlech op d'Trompett kommen. Ech hu ganz gär Musek, ech si ganz onmusikalesch, mee och vun eis e grousses Merci. Ech fannen, wann der Minutten ausdréckt, dat ass manner impressionant, wéi wéi s de sees, 1.300 Schüler fir eng Stad vu 6.000 Awunner. Dat ass eppes, wat mech ëmmer erëm impressionéiert an och de Charakter vun där regionaler Musekschoul, wou ee gesäit einfach déi Attraktivitéit, déi dat bei der ganzer Regioun huet. Bon, de Site Jonglënster ass ugeschwat ginn, dat hues de elo erkläert. Carole, du hues gesot, dass och eng Saach vun Limite vun Infrastrukturen, mee dass awer och zu den Infrastrukture gehéiert den Enseignant, well et kann ech elo richteg verstanen, ass dat e bëssen awer hei den Hick bei der Saach. Du hues et nach d'Trompett ugeschwat, mä et war e bëssen e Choréophie iwwer de Piano oder iwwer déi Attraktivitéit vun deenen eenzelen Instrumenter. An ech mengen, hei zu Iechternach si mer ëmmer ganz frou, eng järlech Harmonie ze hunn. Mir hu ganz vill ëmmer schéin Concerten och an de Blutinstrumenter an alles. Wéi ass dann do d'Attraktivitéit duerch eben awer eng visibel Harmonie an och an den Dierfer ronderëm? Sinn d'Iechternacher awer do sensibel drop? Sinn déi gutt besicht oder also besicht ageschriwwen an och motivéiert duerchgefouert? Oder gesäis de do, well ech weess, ech hunn gefroen, déi gestallt hunn, 3 Joer, du soos dat ass schued, dat geet e bësse manner, manner gutt oder dass manner war, wann ech mech richteg erënneren. Leschte Concert vun der Harmonie Echternach, do wor ech immens frou, dass si erëm en Jugendensemble op d'Bee setzen. Deen ass nach ganz kleng a reng an ech mengen, dee wäert an d'Luucht goen. An d'Zesummenaarbecht de Moment mat der Harmonie Iechternach, awer och mat deenen anere Veräiner ass de Moment ganz gutt. Ka jo heiansdo schwiereg um Terrain sinn, well verschidde Veräiner mengen, et wär eng Konkurrenz an dofir hale mir eis och relativ zeréck, wat déi Ensemblen ubelaangt. Mir maachen dat ëmmer nëmme sou projetsweis. fir einfach de Kanner de Spaass ze vermëttelen, dass wann een zesumme spillt a fir se esou e bëssen dohinner ze schëtzen, se sollen och an hire Veräin goen. Dofir hu mir elo zum Beispill kee bedeitenden Harmoniesorchester bei eis oder esou. A mir hu méi Aschreiwungen an de Blosinstrumenter, esou datt mer och do elo Waardelëschten hunn, ausser grad an der Trompett, well den Här wierklech och eropgesat gouf an ech hunn him och elo e bësse Plaz gemat. Mir kréien dat net nach gefëllt, mir wäerten elo eng Kéier méi zum Beispill am Gros Cuivre an an der Trombonn, mir sinn an der Capacitéit voll. Ech hunn dem Trombonist och elo eng Offer gemaach, wou ech awer elo net weess a wéi eng Richtung e leider wäert maachen. An dat wat ech maachen, ech probéieren och déi Leit ze fideliséieren un eist Gebai an Offer maachen, datt mer se halen, well well mer well ech déi Offer am meeschte stäerken. Dofir sinn och déi Instrumentepresentatiounen, déi mer jo elo am zweete Joer am Trifolion maachen, an déi sinn enorm beléift. Dat ass wierklech eng super Saach. Dat ass besser wéi eis Porte ouverte. Ech soen ëmmer, d'Porte ouverte gëtt mëttlerweil esou e bëssen, jo, e bëssen, si ginn derduerch, si kräizen alles un, si wëllen, fannen alles flott. An hei hu mer geziilt wierklech fir déi Instrumenter, an dat ass och immens wichteg, dass een eeben d'Leit ewechkritt vun, et ass och gutt, wa se herno Piano léieren, awer Et ass méi wichteg, dass se méi voräi ginn, menger Meenung no, dass se einfach e soziaalt Verhalen och léieren, wat do ganz, ganz wichteg ass. An da just eng Erklärung, déi Erwuessenen ugeet. Et sinn awer net vill Erwuessener, déi decidéieren, ech wëll net soen am Alter, am héijen Alter, voilà, also ech sinn ëmmer erëm impressionéiert, ech weess och an de Flütten oder esou, do war jo, also Iech kommt vun dem déi do als Choix maachen, sinn eng esou vill Erwuessener, jo. Dat ass mëttlerweil d'Problematik vun der Gratuitéit, déi zwar net bei den Erwuessenen ass net gratis, mä 100 Euro fir e ganzt Joer, dat ass näischt. A mir hunn och immens vill Elteren, déi da op eemol Interessi hunn, dat Kand hunn, dat mellen sech selwer och un. An dat ass och schéi, wa se dann gläichzäiteg dat léiere géifen, mee mir hunn einfach keng Plaz an et ass ganz selten, wou ee kann en Erwuessenen eranhuelen. Mir soen dann, da gitt mol an deen an d'Formation musicale. A wann se do, wann en do gesäit, dass se dat seriö maachen e Joer, dass se wierklech wëllen, dann ass d'Chance méi grouss, dass een se awer mol eranhëlt, well e mierkt, dass et eng, jo, eng seriö, e seriöe Wonsch wor, fir wierklech Musek ze maachen. Wa se misse wéi fréier, wat wor dat, 550 Euro bezuelen oder esou, dann iwwerleeë se sech dat scho méi. Soe just, ass et an anere Museksschoulen am Land, datt Erwuessener manner geholl ginn, si mir do, well ech héieren oft, wéi ech, ech schaffen an der Stad, ech héieren och Stater, déi op Iechternach an d'Musekschoul kommen, bei Erwuessenen. Ass dat, well mer méi en diversifiéierte Programm hunn? Et ass oft am Gesang, hunn ech l'impressioun. Jo, do sinn der e puer am Gesang an och am Chant moderne, awer ganz wéineg, well de Moment schaffen ech drun, fir Dat ass och e bëssen, mengen ech, de Wonsch vun, haaptsächlech mengen ech, vun Iechternach, awer och vun de Gemenge generell, well mer eng Penurie och un de Plazen hunn, schafen ech déi non conventionnés eigentlech of. Also et kënnen der net méi vill sinn. An ech mengen, ech muss eng Kéier, ech huelen d'Datei eng Kéier, dass déi Zuel, déi ech an den non conventionnés, Sinn der iwwer déi lescht Joren am Fong ëmmer manner ginn. Jo, also et woren der elo nach 98 dëst Joer. An ech weess, datt mer op 1.300 Schüler, a viru e puer Joer wore mer op 1.000 Schüler a mir haten 120 non-conventionnés. An dat ass, gëtt elo progressiv manner. Also ech huele quasi bal keng méi eran, also ausser et wär wierklech esou en non-conventionné, deen esou, Entweder dass se hei integréiert sinn, se sinn hei awer an enger Musek oder esou, dat ass zwar ganz selten. Och am Gesang si mer elo esou besat, dass dass mer d'Prioritéit missen den Awunner vun eise Gemenge ginn. Mat der Gratuitéit vun de Coursen ass jo e bëssen d'Mentalitéit vun de Leit, datt se Recht hunn, fir ze kommen, fir kënne dovunner ze profitéieren. Eis Schülerzuel gouf zënter der Gratuitéit, wéi ass gefixéiert gaangen? Mir sinn elo op 1.300 an. Virdru wor et ëm déi 1.100 doranner, ech géif soen 20 Prozent. Dat ass, d'Gratuitéit ass während 3 Joer. Dat ass och e bëssen, virun e puer Deeg. koum erëm de Mail vum Ministère, wou grouss am Titel steet, Schreift Äert Kand an. Ech liesen deen ëmmer. Jo. Jo, an déi éischt Kéier, wou dat komm ass, et ass ëmmer de selwechte Mail, also déi jonk Kanner vun iech hunn an déi Maile kréien dann, dat ass, dat ass wierklech esou bal ewéi esou deen do, Dir misst Äert Kand aschreiwen. An ech weess och elo net, wéi wäit Der an der Press et verfollegt hutt, ech hunn de Saz immens gär, wou elo grad iwwert déi Problematik, déi am Stater Conservatoire ass, wou seet, dat Gebai ass esou gewuess. Ma mir sinn alleguerte gewuess. An d'Land Lëtzebuerg ass gewuess. An d'Stad Lëtzebuerg, d'Stad Iechternach ass gewuess. D'Regioun hei, wann ech géif d'Schülerzuelen oder d'Awunnerzuele vun eiser Regioun huelen a se vergläiche mat viru 15 Joer, dat ass, dat ass béides. Dat ass natierlech d'Gratuitéit, mee dat ass natierlech och den Zouwuess vun den Leit. Gutt. Villmools Merci. Da kéinte mer op de Vott iwwergoen vun der Organisation scolaire vun der regionaler Musekschoul. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Dann hu mer nach en zweete Punkt, dat ass déi modifizéiert Konventioun, déi d'Participation financière vun de konventionéierte Gemengen betrëfft. Do hu mer nämlech eng Haaptännerung, dat ass d'Adaptatioun vun der Clé de calcul, wat d'Participation financière vun de verschiddene Gemengen ugeet. An där Clé de calcul hutt Der den Ënnerscheed gesinn par rapport zu der viregter Clé de calcul. Do ass niewent de Frais de personnel si Frais administratifs a Frais pédagogiques dobäi komm. Déi Fraise ware bis dëst Joer nach ëmmer komplett à la charge vun der Stad Iechternach, sinn awer Fraisen, déi u sech dem Schüler zegutt kommen. Dat heescht, alles wat u klengem Material fir d'Säll, fir d'Course gebraucht gëtt, Nouten, déi musse kopéiert ginn, dat sinn alles Materialien, oder d'Locatioun vun de Kopismaschinnen, déi u sech en fin de compte gebraucht ginn am Kader vun der Musekschoul an net Käschten, déi u sech elo d'Gemeng dréit. Dat wat ëmmer esou war, dat ass, datt d'Gemengen u sech bei den Infrastrukturen, dat heescht hei dat ganzt Haus hei zu Iechternach, vun wou d'Musekschoul dran ass, elo nei zu Jonglënster, wou dann déi nei Infrastruktur vu Jonglënster dobäi kënnt, datt d'Gemengen hir Infrastrukturen u sech selwer couvréieren. An dass am Kader vun der neier Infrastruktur zu Jonglënster, wou d'Diskussioun ënnert och an eiser Reunioun vun de Buergermeeschteren opkomm ass, dass mer gesot hunn, u sech misst bei där Clé de répartition, esou wéi et och bei anere Musekschoulen och schonn de Fall ass, missten u sech déi heite Fräen, notamment wann et elo drëms geet, Jonglënster mat Copieuren auszerüsten, missten u sech verschidde Saachen awer gekläert sinn, well wéi géife mir och elo als Gemeng Iechternach higoen an d'Copieuren, also wéi géife mer et ofrechnen? Also dat, fir fir deem aus de Féiss ze goen, hu mer ebe gesot, mir clarifiéieren dat an der Clé de répartition. Mir haten dat eemol berechent, d'Nadine huet dat mat dem mat dem Anne-Marie zesumme gemaach an ech hu mer notéiert, dass mer do am Budget 2025 op eng Zuel vu ronn 116.000 Euro komm sinn, déi dann an den nächste Joren u sech ëmmer och an der Clé de répartition tëschent de Gemenge proportionell zu hire Schülerzuelen dann och mat opgedeelt ginn. Mir hunn dat an enger Réunion des bourgmestres mat dem Nadine zesumme presentéiert an dat ass unanime vun de Kollegen esou ugeholl ginn. Voilà, dofir wëll ech och op dëser Plaz do Merci soe fir déi gutt Zesummenaarbecht, well u sech hu mer elo mat der Upassung, déi mer nach gemaach haten, dass d'Caisse de prévoyance, déi eng Zäitchen och à la charge reng vun der Stad Iechternach war, plus deen heiten Deel, hu mer u sech elo fir d'Zukunft eng Clé de répartition an och am Calcul consideréiert effektiv alleguerten déi Fräen, déi och. fir de Schüler sinn, hu mer elo de richteg proportionell opgedeelt. An et ass elo net, datt nach een Deel do ass, dach, et ass nach een Deel do, deen am Fong op der Charge vun der Stad Iechternach ass, an dat ass deen Deel vun deenen net konventionéierte, vun de Schüler aus net konventionéierte Gemengen, déi zu 100 Prozent à charge si vun der vun der Stad Iechternach. De Rescht mécht, do dréit all Gemeng säin Deel zu deem Ganze bäi. An ech mengen, datt mer elo hei wierklech eng eng fair Opdeelung hunn tëschent de Gemengen, wou all Gemeng proportionell zu der Unzuel u Schüler, déi aus hirer Gemeng an der regionaler Musekschoul sinn, och contribuéiert. Voilà. Am Dossier hutt Der u sech d'Konventiounen mat all de Gemengen. Dat ass all Kees déi selwecht Konventioun. Mir stëmme se hei en bloc, well et ass all Kees dat selwecht. All Gemeng wäert an hiren Gemengerotssitzungen dann hir eege Konventioun pro Gemeng dann och stëmmen. Hunn ech eppes vergiess? Nee? Jo, ech géif effektiv och nach eng Kéier betounen, dass ech immens frou sinn, dass déi Reunioune mat de Buergermeeschteren op eng immens flott Aart a Weis hautzedaags gefouert ginn. An ech hunn d'Gefill, dass déi regional Musekschoul ass wierklech eng regional Musekschoul ginn, wat och all all Gemeng versteet. Ech mengen, an de Gemenge sinn heiansdo komme Froen op, an dat ass ganz normal, mee wann et do déi richteg Äntwert gëtt, da verstinn dat och d'Leit. An de Wäert vun där Regionalitéit, deen ass scho bedeitend. Also ech mengen, datt mir, wa mir herno hei zu Iechternach am Trifolion, dat ass dee gréisste Concertssall, dee mer an der Regioun hunn, an dee fëlle mir jo och ganz staark, doduerjer datt mer eng regional Schoul sinn, deen ass dann och e gutt beluecht. An do mierkt een de Charakter vum Regionale ganz staark erauskommen. Ech mengen, datt dat wierklech d'Schoul staark mécht an der Regioun. An ech si frou, datt mer do elo, datt och net Iechternach d'Propos gemat huet eigentlech, mee d'Propos koum jo vun enger anerer Gemeng, wat ass iwwerhaapt mat deene, mat deene Fräen, soudatt datt dat einfach konnt esou ugeholl ginn. Christophe. Ech mengen, dat hate mer am Dossier gesinn a mer begréissen dat och, well grad, ech mengen, oft si sou déi Diskussiounen ëm d'Finanzen ass jo oft dat, wat oft bei regionale Projeten an de Féiss steet. An voilà, also Merci an och awer gläichzäiteg Felicitatioun, datt een do eppes fonnt huet, wou all Mënsch domat d'accord ass a wou een op, voilà, op enger Basis kann zesummeschaffen, wou een einfach e Schlëssel fonnt huet, deen dann och d'Zäit iwwer iwwersteet an net all Kéiers erëm géif zur Diskussioun ufangen. Dofir, ech mengen, dat ass e ganz wichtegt Element, eben wéi s de och grad gesot hues, datt déi Regionalitéit och esou bestoe ka bleiwen. An ech mengen, dat ass och e gutt Zeechen einfach, fir ze gesinn, datt dat gelieft gëtt an jo dann schéngt eng ganz gutt Ambiance an där Ronn ze sinn, wat e wichtegt Element ass a wat och wichteg ass fir, jo, fir d'Bestoe vun enger Musekschoul dowéinst. Also merci, datt Der un deem Schlëssel geschafft hutt an dat esou fäerdeg bruecht hutt, datt, voilà, dat esou kann funktionieren. Jo, Ricardo. Ech ka mech nëmmen deem ralliéieren, wat de Christophe gesot huet. Et waren och aner Zäiten, wou aner Diskussiounen an der Regioun gefouert gi sinn. Nadine hat méi subtil gesot. An, ma ech mengen, dat ass awer och e Spigel vun där Dynamik, déi déi lescht Joren och entstanen ass an där Musekschoul, an där regionaler Musekschoul. An dat spigelt sech dann och automatesch och op de Décideuren erëm. An ech denken, et ass net just op där enger Säit, wat geschitt ass, dass ass eng Dynamik eeben, déi och déi Schäfferéit oder Gemengen ronderëm eis och spieren. An ech denken, dat erkläert och villes an där Dynamik. An mir kënnen dat nëmme begréissen, dass an eiser, an eiser Logik ëmmer déi, déi Paritéit oder op jidde Fall déi, wa mer soen, proportionell zu de Schüler, déi hei sinn, misste mer am Fong an déi Logik kommen. An dass mer dat haut esou erreecht hunn, kënne mer nëmme begréissen. Gutt, dann kéinte mer déi generell, also alleguerten déi Konventioune proposéieren ech, dass mer zesummen zum Vott bréngen, well et ass all Kéiers dat selwecht, just all Kéiers mat all de konventionéierte Gemengen. Voilà, da géif ech d'Convention concernant la participation aux frais d'enseignement et de fonctionnement vun der regionaler Musekschoul zum Vott bréngen. Wien ass domat averstanen? Dat ass unanime. Merci. Merci Nadine. Dierf ech just nach kuerz eng Invitatioun ausspriechen? respektiv zwou Invitatiounen, well ech jo déi nächst Kéier am Dezember eréischt kommen. Dir kritt natierlech schrëftlech Invitatioun. Dat eent ass de 16 Oktober ass eis Diplomiwwerreechung, déi ass dëst Joer dann e Mount éischter, 16 Oktober. An déi ass éischter, well mer den 12 November de 50 järegsten Anniversaire vun der AEM, Association des Écoles de Musique, hei zu Iechternach am Trifolion feieren. Do sinn ech och ganz frou, well ech do den Zouschlag krut, datt mer dat zu Iechternach maachen, do wou och den éischte President vun der AEM wor, den Norbert Peffer gewiescht, Marc Juncker wor laang President vun der AEM. An jo, mir feieren dat den 12 Oktober an enger, 12 November an enger Séance académique. A mir wäerten och als Iechternacher Musekschoul do e bësse musikalesch an Danzbäiträg mat dobäi sinn, dass wir do ganz gutt vertruede sinn. Ech soen Iech Merci an ech wënschen nach e gudde Gemengendag. Gutt, da komme mer op de letzte Punkt vum Ordre du jour, dat ass d'Approbatioun vun Actes notariéen, Actes notariéen, déi Cession gratuite virgesinn. Den éischte Punkt heescht Société financière Edit. Den Titel ass do e bëssen irreführend, well et sinn effektiv méi Proprietären, ëm déi et sech handelt, am Ganzen 12 Proprietären, wou eng vun de Proprietéiten eng Sociétéit ass. Voilà, dat heescht, den Titel ass u sech net ganz richteg, dofir entschëllege mer eis. An et geet hei an deem Akt drëms, dass déi Proprietären hei an der Mëttelkrunn eng Quote-part vun hire Parzellen, vun hiren Terrainen un d'Gemeng oftrieden, an dat fir déi ëffentlech Baute kënnen ze realiséieren. Déi sinn och scho realiséiert. Dat heiten ass alles schonn 2020 decidéiert ginn. Et geet elo an deem éischten Akt ëm d'Rue Hélène Palgen, wou eben déi ëffentlech Infrastrukture gebaut goufen, fir dass an där an der Mëttelkrunn elo och dann d'Haiser kënnen do un den ëffentleche Réseau kënnen ugeschloss ginn. Voilà. Et ass eng Cession gratuite. Et ass eng Cession gratuite. Mir kënnen och just vläicht zwou Minutte waarden, wann et geet. Dat heescht, an dem Akt ass awer indiquéiert, wat d'Valeur ass vun deem, wat se oftrieden. Mee et ass awer, et ass geschat op 21.280 Euro. Mee wéi gesot, et ass eng Cession gratuite. Ginn et zu dësem éischten Akt Froen? Da géif ech dësen zum Vott bréngen. Wien ass domat averstanen? Dat ass unanime. Deen zweeten Akt betrëfft och de Mëttelkrunn a betrëfft dee selwechte PAP. Do geet et ëm de klenge Fousswee, deen vun der Krunn erop an d'Mëttelkrunn geet. An do schwätze mer vun engem Terrain, dee geschat ginn ass op 756 Euro, dee wéi gesot gratis cédéiert gëtt, fir dass eis öffentlech Infrastrukturen an där Strooss do existéieren. Wann do keng Froen dozou sinn, géif ech dat zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass och unanime. An deen drëtten, dee geet nach méi wäit zréck. Do hu mer emol d'Joer net fonnt. Dat ass guer net schlëmm. Also do si mer nämlech ab der Geesbréck. Sou, ech war nach net am Gemengerot, wéi dee PAP Geesbréck gestëmmt ginn ass. Mee do ass och d'Strooss huet missen ofgetruede ginn. An hei schwätze mer vun enger Valeur vun 12.061 Euro, déi dann och gratis cédéiert ginn. Voilà, wann do keng Froe sinn, géif ech dës och zu Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass dann och unanime. Sou, da kéinte mer op den nächste Punkt vum Ordre du jour iwwergoen. Dat ass den Avant-projet sommaire. vun dem Sportskomplex mat Piscine, wou ech ganz frou sinn, dass mer och souwuel eise Bureau d'études Schréider wéi eise Bureau d'architectes Beng wollte begréissen, fir mat eis zesummen de Projet ze presentéieren. Kënnt och, wann Der wëllt, lech hei bei mech sëtzen. Ech kann vläicht scho kuerz aleedend ufänken. Voilà, mir hunn an eisem Koalitiounsaccord als DP-LSAP festgehalen, dass mer d'Planifikatiounsaarbechten an d'Constructioun vun engem neie Complexe sportif mat Piscine weiderféiere wéilten an dass mer, wat de Finanzement dovunner ugeet, och a Pourparlere mat de staatlechen Instanze wäerte goen. Wéi mir 2023 dës Legislatur ugaange sinn, du war de Stand deen, dass de fréiere Projet, en ofgeännerte fréiere Projet, deen 2021 hei zum Vott stoung, dass deen negativ aviséiert war vun dem Kultur, vun der fréierer Kulturministesch, an dass mer hunn eigentlech missten dunn Solutioune fannen, wéi et ka weidergoe mat dem Sportskomplex. Den Avis négatif, ech hu mer deen erausgeschriwwen, fir deen eng Kéier ze zitéieren, deen huet gesot, J'émets un avis négatif quant au volume prévu pour la salle des sports et la piscine. Le projet proposé représente un saut d'échelle qui ne respecte pas le paysage urbain de ce quartier venant de la Sûre, illustrant l'entrée de la ville d'Echternach en provenance du nord. L'impact visuel sur les bâtiments existants qui en résulte doit être réduit autant que possible. Dat war dee Moment d'Ausso. A mir si mat där Ausso an d'Pourparleeë gaangen, fir ze kucken, fir Solutiounen ze fannen. Mir hu wëllen als Schäfferot un deem Standort vun der aler Gare an un deem Masterplan vum Campus Gare festhalen an hunn deemno probéiert, mat eise Büroen e Projet ze developpéieren, deen haaptsächlech zwou Contraintë Rechnung dréit, engersäits den Héichwaassercontrainten mat engem Niveau null, deen op vun ee Meter 20 op ee Meter 30 eropgaangen ass no dem Héichwaasser, dat heescht alles huet missten am Fong op ab ee Meter 30 gebaut ginn, ouni datt mer ënnendrënner konnte Säll virgesinn, wou och Sport konnt gemaach ginn. Zweet Contrainte, de Gabarit, d'Héicht notamment vun dem Sportskomplex par rapport zu enger Orangerie. An eng Orangerie, dat hunn ech nach eng Kéier nogekuckt, huet eng Héicht vun 13 Meter 25. D'Vitry-Schoul hat méi eng grouss Héicht an do ass sech awer op, soe mer, 13, tëschent 13 a 14 Meter war am Fong do d'Limite, déi gesat ginn ass. Fir an der selwechter Configuratioun mat Sportkomplex plus Extensioun vun der Schoul ze bleiwen, well dat war dat, wat ageschéckt gouf an de Kulturministère, souwuel eng Extensioun vun der Schoul wéi awer och e Sportskomplex, ass de Sportsprojet duerch d'Contrainten leider méi kleng ginn op dem Campus Gare a wär mat deem, wat mer du geplangt hunn, en fin de compte wéi fréier gewiescht, dat heescht eng just eng grouss Hal an eng méi kleng Hal. Mir hate fréier, wann Der Iech erënnert, op deem ale Site eng grouss, e groussen Hall omnisports an e klenge Sall ënnen am Keller mat engem 25 Meter Becken a mat engem méi klenge Leerschwimmbecken. De Moien hat nach ee gesot, dass dee fréiere Leerschwimmbecken ronn 12 op 6 Meter hat. Voilà. Zousätzlech hu mir och d'Schouletüd vun 2015 mat consideréiert a gekuckt, dass genuch Plaz do ass, fir all eis Schoulklassen ënnerzekréien a gläichzäiteg och Schoulhäff kënnen ze schafen, déi déi néideg Plaz an awer och Qualitéit fir d'Schüler vu Précoce bis Cycle 4 schafen. Fazit war leider deen, genau sou wéi et och Enn 2022 schonn gesot ginn ass, dass et net méiglech wär, souwuel de komplette Schoulsite mat Maison Relais wéi och den ugepasste Sportskomplex op dem Campus Gare ze implantéieren. Well mir um Campus Gare déi nei Schoul gebaut hunn a mir keen zweete Site, keen zweete Schoulsite op enger anerer Plaz ugoe wollten, hu mir du Mëtt 2025, dat heescht elo virun engem Joer, mam Staat zesummen no engem neie Standuert fir de Sportskomplex gesicht. Dobäi ass de Standuert an der Waasserbëlleger Strooss dee. schonn enger an enger Zon fir ëffentlech Baute läit an domat keng Ëmklasséierung benéidegt huet, zréckbehale ginn, op dee mir Iech dann haut och den Avant-projet sommaire presentéieren. Entgéint dem méi klenge Projet um Campus Gare konnte mir op dësem neie Standuert zesumme mat alle Planungsbüroen e Projet vun engem Sportskomplex developpéieren, dee mat enger méi grousser Hal wéi um Campus an zwou klengen Halen, sou wéi engem 25 Meter Bassin mat siwe Bunnen an engem méi grousse Leerschwimmbecken, dat gesi mer herno, vun 10 op 15 Meter, méi Stockagefläch, e gutt Stéck méi grouss ass wéi dat, wat mir op dem Campus Gare nach mat de Contrainten, déi mer haten, hikritt hätten. An datt mer souguer vum Gesamtvolumen aus bal bei dem Volume leien, ouni de Vide sanitaire, bal bei dem Volume leien, wéi bei dem éischte Projet vun 2021 en fin de compte. Ech ginn do gläich d'Wuert weider, dass Schréider Associés eis de Projet nach eng Kéier méi am Detail ka presentéieren. Nach e puer Elementer weider, wat d'Parkplazen ugeet. Do wäert d'Unzuel u Parkplaze ronderëm den neie Standuert och méi grouss sinn, wéi op dem Campus Gare. Wann um Campus Gare e Maximum un 235 Parkplazen am Parkhaus do sinn, ass um Standuert an der Waasserbëlleger Strooss direkt niewent dem Site de Parking Bénédictin mat aktuell 134 Parkplazen. Dëse Parking huet awer aktuell just een Niveau. Hei wäerten an Zukunft zwee Niveauen drop kommen, wou mir dann op ronn, dat ass eng Étude de faisabilité, déi mer gemaach hunn, 270 Parkplaze wäerte kommen. Dat zesumme mat engem Staatsprojet fir administrativ Zwecker, deen aktuell awer nach vu staatlecher Säit net weidergefouert gëtt. Mee mir hunn e Projet de faisabilité gemaach, wou mer am Fong déi Berechnungen do gemaach hunn. Doriwwer eraus gëtt op 200 Meter niewent dem Standuert op dem Site Sainte-Croix vum Staat e Park and Ride gebaut mat 400 Park ëffentleche Parkplazen, an dat direkt beim neie Pôle de mobilité mat Busterminus, wou dann och de ganzen RGTR-Réseau un d'Busser un Busser wäert ukomme respektiv fortfueren. Zur Mobilitéit nach fir ze ergänzen, dass niewent dem Pôle d'échange nach zousätzlech zwee nei Busarrêten op der N 10 op der Héicht vum Parking Bénédictin bäikommen, sou dass een an Zukunft och nach méi no zum Sportkomplex zou kann aus dem Bus och erausklamme respektiv fir dann an d'Sport oder an d'Schwämm ze goen. Direkt niewent der Haaptentrée, dat gesi mer och op de Biller gläich, ass e Fouss an e Vëloswee, dee scho geplangt war am Kader vun dem Projet vun der Waasserbëlleger Strooss. Dee gëtt weiderhin do laanscht gefouert. An doduerch, datt mer net méi an dem Héichwaassergebitt leien, op alle Fall net méi vill an dem HQ 100, hu mer och hei e besseren Accès, wou mer net musse mat Rampe schaffen, wou een da muss iwwer eng Ramp, iwwer eng steil Ramp op den Niveau ee Meter 30 kommen. Mir hunn hei d'Méiglechkeet, fir méi à plat kënnen direkt an d'Gebailechkeeten eranzegoen, wat dann och eng besser Situatioun ass, och fir Leit, mat ageschränkter Mobilitéit. Kuerz nach e Wuert zu den Echangen, déi mir am Virfeld haten. Mir haten zum neie Standuert eng ganz Rei Reuniounen a Récksprooch mat de staatlechen Instanzen, notamment fir d'Besoine vum Lycée an och vun de Centres de compétences aus der Regioun mat ze consideréieren. D'Besoine vun eise Sportsveräiner, déi goufen am Kader vun dem Projet um Campus Gare scho komplett Opgefaasst. Mat de Veräiner hate mir awer och eng Presentatiounsreunioun vum neie Projet. Hei sinn eng ganz Rei Remarquë vun hirer Säit opkomm, déi mir elo och mat an d'Preparatioun vun dem APD wäerten huelen an elo och eist Bescht wäerte maachen, fir déi, fir dëse Remarquen och kënne gerecht ze ginn. Well mer bei der Schwämm bei enger regionaler Notzung sinn, hate mir och divers Echangen an notamment zwou Reuniounen mat de Gemenge Rouspert-Mompech, Consdorf, Berdorf a Waldbëlleg, wou notamment hir Besoinen am Kader vum Schoulsport, vum Schoulschwammen erfaasst goufen. A mir haten eng Aarbechtssitzung mat dem Gemengerot hei, wou de Projet am Detail zesumme mat alle Planungsbüroe presentéiert gouf a wou mir, wéi ech fonnt hunn, e gudden an ausféierlechen Austausch zu der Evolutioun vum éischten op dëse Projet hei haten an Iech probéiert hunn, Äntwerten op Är Froen ze ginn. Voilà, elo géif ech. No dësem puer Introductioun géif ech d'Wuert weiderginn, fir eng Kéier duerch de Projet ze goen, wann ech weess. Jo, moien. Ech hoffe, es geht Frau Schröder. Jo, wir haben die Präsentation noch mal ein bisschen verkürzt. Vielleicht zum Allgemeinen noch mal, für alle, die vielleicht nicht dabei waren, macht so den architektonischen Teil. Ja, ist der Marc Widen, der Hauptarchitekt auf dem Projekt. So, ja. Das ist hier ein neues Sitz, ne? Um mal einzuordnen, wo das genau liegt, äh, müsste eigentlich allen bekannt sein. Aber da sieht man nochmal genau die Eingrenzung des Projekts. Und durch loslegen. Und Josef. Kommen wir mal auf die, äh, das vorherige Slide zurück. Also dat ass déi da e gute Wasserbild, déi die kennt, die N10 Richtung Russland dann der Grenze eigentlich fast am Dorf entfernt, also am Eingang der, der Stadt, ist die Schongebiete äh, Schössen. Bëssen Wat gesot ginn ass, datt mer eigentlech après zu der Waasserbëlleger Strooss oder hanne beim Park eigentlech relativ de plein pied ginn. Dat heescht, et brauch net grouss Rampen ginn. Se kommen hei laanscht d'Struktur, ass e Billegtiermer Park, eng Busparkplaz, wou Busse kënne stoe bleiwen, also op där Säit direkt Schüler kënnen erausklammen. Dat heescht, och hei ass sinn eigentlech, dat ass eng Haaptachs an dann hu mer d'Vestiairen enk um Rez-de-chaussée fir d'Sportshal, um éischte Stack fir d'Schwämm. Se leien déi selwecht Achs wéi elo links a riets mat enger Trap verbonnen ass, soudass och eng gewësse Flexibilitéit, ech kann do Dieren zoumaachen, Dieren opmaachen, dass dann kënnen déi Salles polyvalentes, déi hei leien, kënnen separat benotzt ginn, dass ech och net muss ëmmer d'ganzt Gebai opmaache fir engem beschränkte beschränkte Gebrauch. Just well d'Busse kënnen hei stoe bleiwen, bis d'Kanner kommen direkt eraus, sinn op engem Virplaz a kënnen direkt an d'Gebai eran. Hei eigentlech e bëssen lénks zu der Strooss ofgetrennt, dass net direkt doheem an de Fenster spillen een um aneren jo d'Wee an d'Zuch op d'Strooss leeft, dass do roueg ass. An dann eng zweet Entrée zum Parkplaz, do wou dann eben och méi Parkraumen als drop kommen, dass ech do erakommen in d'Hauptagaang fir eben Leit déi owes zum Volleyballsmatch, Basketmatch oder wat ëmmer kucke kommen, dass déi direkt do erakommen. Wat mer dem Buergermeeschter gesot hunn, déi Vëlospist, déi scho geplangt war, déi hu mer just op dëser Plaz e bëssen no hanne gedréckt, fir ebe fir e bësse méi Raum ze kréien um d'Gebai eraginn. An och um Terrain selwer kréie mer eng Kéier e Baseng trockenerdeg fir d'Waasserretentioun, an iwwerall souwisou keen Daach, mee mir garantéieren e Waasserretentioun ënnendrënner bei der Entrée leien soss am Ganzen ongeféier 120 Meter vun Waasserretentioun, déi mer dann zeréckhale bei engem Streck Reen, éier mer se da lassloosse fir an d'Baach an de Forfilter, dass se da fortgeet. A wann ech dat dann am Detail kucken an den Pläng, voilà, do si mer hei ënnen ass dann d'Waasserbierg, do ass dat, wat ech virdru gesot hunn, d'Bushaltestell, wou mer dann hei higinn. Do komme mer dann, dat ass dann d'kleng École, géif ech dat nennen, wou ech hei erakommen. Um Rez-de-chaussée hunn ech dann zu der Rue de l'Unité d'Sportshal. Op deem Niveau dann och sämtlech Vestiaire vun de Sportshalen, wat scho gemaach opgekläert ginn ass. Mir hätte soss ëmmer eng eng Sportshal vun 24 zu der 27, dat ass mat den neien Reglementatioune vun der Stad a well de Staat eben och mat an den Terrain eraklëmmt, eben gefrot huet fir eng Kéier d'Sportshal e bëssen ze verbesseren. Eng Bunn an der Schwämm bäizekréien an och den Paddlewaart fir deen fir dee Huifouss gemaach ze kréien. Dann ass déi aner Entrée publique, géif ech se nennen, dat ass dann, wann ech vum Parking kommen, fir do eranzekréien an eng Achs, déi dann op zwee Niveauen déi eenzel Saache verbënnt. Um Niveau vum Rez-de-chaussée, vue que datt ech keng Technik aus an de Sous-solle maachen, déi sinn hei ënnert der Schwämm. An d'Schwämm geet souwisou erof bis ganz ënnert de Buedem op deem Deel, mee do wou d'Schwämm net esou déif ass, do kréien ech dann all déi Saachen, d'Schwellwaasserbehälteren oder d'Filteren, déi kommen dann op deen Niveau do ënnen dran. D'Entrée läit iwwert dem HK 100, dat heescht d'ganz Gebai aus aus der honnertjäregen Héichwaasserzone si mam ganze Gebai aus Stack driwwer. Do si mer haaptsächlech um Niveau vun der Schwämm. Wéi gesot, de Baseng, deen eng Runn méi grouss ginn ass, an deen doten ass net dat méi 12, mee 10 bei 15 Meter grouss ginn. Do hunn ech dann och sämtlech Changementer fir d'Schwämm, all déi Saachen, déi ech an der Schwämm brauch, fir wann ech eng Kéier wëll Competitioun schwammen, datt ech do Saache kënn dra maachen, fir Veste fir d'Kanner oder soss Saache fir d'Kanner, déi dann do kënne rangeéiert ginn. D'Maîtres-nageuren, déi eenzel Duschen, an dann sinn och do, well ech dat Stock mat abueten, zwee Vestiaire méi komm, well am viischte Projet ass gesot ginn, et war afters, dann hu mer 10 Vestiairen, fir dass eben déi Rei do, dass si, dass eng Klass méi kann an der an der Schwämm si wéi soss. Och ënnenan, dat hat ech vergiess ze soen, och d'Salle polyvalente ass jo och eng Salle polyvalente bäikomm. Mir haten eng eenzel vun 200 Meter carré, déi ech kann kleng sportlech Aktivitéite maachen, mee déi ass och virgesinn, datt ech an zwee kann deelen, datt ech och kann owes dat zweemol mat enger Entrée, datt ech do kann eng Comitéssëtzung oder méi kleng Saachen, Yoga oder déi ech net well déi ganz Dag brauch, wou ech da kann zwee Coursen nieweneneen halen. An wéi gesot, well vum Staat aus de Wonsch komm ass, en zweete Sall bäizekréien, hu mer ënnen och zwee Vestiairen dobäi kritt. Bon, do sinn an de Tribünen, déi sinn d'selwecht wéi beim ale Projet, 240 Plazen, och ronderëmmer den Stackhaus hunn all d'Hal kann an dräi gedeelt ginn, all an all huet hir eegen Rangementer, datt ech do kann meng Bäll, wat ëmmer, kann ech dann do sichen. Dann de Stack uewen driwwer, also do sinn ech dann erof an d'Schwämm, mee uewen hunn ech dann eben de Foyer, wou ech dann eis Gaarden oder wou ech kann benotzen, fir an d'Pausen do erop ze goen, fir do erof ze goen, respektiv an d'Schwäin ze gesinn, fir an dann de Rescht vum dem Stack ass gréisstendeels Technik. Hei uewen hu mer, dat ass jo eppes wat bäikomm ass bei zum ale Projet, Am Campus Gare konnt eis eng Fernwärme hänken, hei mat des Umbrella ze entlassen, dass mer eng Wärmepompel maache fir aus der Loft hëtzt eraushuelen, fir d'Gebai an d'Waasser ze hëtzen. Um Daach, um ganzen Daach hu mer eng Photovoltaik, fir och d'ganz Photovoltaik iwwer ze kënnen. Schnëtter, déi bréngen duerch d'Schwämm. D'Schwämm do gesinn och, dass deen niddereg, deen vum net esou déiwen Deel, dass déi zwee beienee leien, dass net an enker kann, de klenge Kanner erafält, dass deen net direkt an eng Deel erafält, déi 4 Meter déif ass, mee eng Deel just 90 oder 20 déif ass. Hei gesäit een déi zwou Salles polyvalentes, déi beienee leien, do hänken driwwer Technik, haaptsächlech d'Wärmepompen, déi do um Daach opgestallt sinn, déi och schonn eng gewëssen Héicht ausmaachen. Déi ganz Technik mat Virtrag, déi dann ënnert der Schwämm an dann d'Fassaden eng Kéier ronderëm gelaf, eng Kéier zur Säit, wou bei den Bus stoe bleift, wou bei den Eck wou d'Spuer eraginn. Mee hei läit dee mëttelsten Deel, wou de ganze Gank ass, hei wéi deen Eck, wéi de Wasserwinnig vorgeet. Definitiv dat hunn ech och hei direkt Entrée zum Traffo oder och hei iwwer umsonst Entrée, dass do och, dass ech einfach kann fir meng Chemikalien, fir mäi Waasser ze traitéieren an esou weider, dass ech do net muss duerch d'ganz Gebai geeschteren, mee ech direkt Accès do hunn. Dann déi aner Säit, dat ass dann d'Entrée zum archeologischen Park, d'Entrée déi hei eben erageet. Wéi ass d'Strooss zu der Rue des Bénédictins? Weider bei deem eng Kéier sinn ech dann do wou d'Entrée déi ech grad hat an d'CD eben schwéier eraspréngen driwwer kann fueren. Dat ass och vum Vëloswee eigentlech och fiert kann aus dem Eck eben an d'Strooss ukommen. Dann Déi huet eigentlech kee Mënsch, well et muss net vun eng Dron hunn, mee staark versteet een eigentlech dann awer besser net déi d'Gebai och ze siddelen. Jo, wéi gesot, d'Agangssituatiounen, enk e groussen Gang, een hei, eng do, déi ganze Waasserreceptioun, Retraktioun do, zwee Haapttrapenhaiser, mee awer nach zwee Niewentrapenhaiser, wou se eng Kéier d'Verbindung vun der Schwämm erof an d'Technik gutt funktionéiert, wann d'Waasserqualitéit net gutt ass, dass do kann de Schwammeeschter direkt erofgoen, eppes änneren u sengem. Astemmung fir das Waasser an an engems ass dat dann och scho fir eng fir d'Salle polyvalente an och eng fir d'Schwämm, dass déi zwee jo jo a sinn dann zu Entréeën eng Kéier eben bei der Salle polyvalente kanns dann eben och Gebai hei spären oder hei spären an ech kommen hei Trap op, ech kann mat dem Dienst Salle polyvalente goen, ech kann d'Trap opgoen, D'Dienst soll emol genannt, dass déi kann eigentlech all fonctionnéieren, ouni dass de Rescht vum Gebai fonctionnéiert. Do ass et awer och esou, dass mer op deem ieweschten Niveau hu mer och eng Plaz, wou mer kënnen en automateschen Ticket, dass ech do kann de Weekend oder owes kann Public raloossen an dass do kann eng Barrière sinn, fir dass do Leit kënnen och ausserhalb vun de Schoulstonnen a wou eis déi Plaz huet vun der dat fir wou d'Bussen hei halen, Kanner dann déi Leit zum Opstellen an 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 a wéi gesot, ech kommen hei den Moment wéi och zu Ronn, dat ass en direkt Zenter, dass d'Hempenmannschaft mat op déi Plaz an den Driwwer Bus huelen a fort. An ech mengen esouguer bei guddem Wieder zwëschen dem Campus Gare an do, dat sinn ze Fouss 10 Minutten, wann d'Zou d'Luten eng Kéier rou sinn, da sinn ech mam Bus méi laang ënnerwee wéi duerch de Park ënnen laanscht d'Sauer. Do kann op Säiten eng Kéier och d'Waasserretentioun, wou mer dann esou an eenzel Backen opfänken an do eng Ryan dës flott gëtt, esou do kënnt der Haaptentrée déi do d'Leit backen an dann eben och do d'Situatioun mam Vëloswee deen dann uewen alles weider hal do kënnt an d'Vëlosparkplazen, dass déi och bäi wéi gesot all d'Aménagementer soll avidrinant sinn, all d'Planze sollen Planzen déi insektefrëndlech sinn, dass mer do net iergendwelche Firlefanz maachen, mee Planzen esouguer och Beien, Blumme fanne fir dat, dass si do kennen, also all déi Saachen natierlech sinn do schonn elo schonn Viraarbechte gemeet, wat alles do soll dobäi. So, du? Ja, Google ist jetzt nicht hier, aber ich habe noch mal ein bisschen rausgegriffen extra aus dem APS-Dossier. Äh, es gab vorher ein Energiekonzept, wo verschiedene Produktionsszenarien äh, gezeigt wurden. Das ist alles im APS-Dossier enthalten, da kann man mal hier zeigen. Ja, ja. Oder den an was. Ja, hier, da wurden verglichen Fernwärmeanschluss, äh, ich habe jetzt nicht alles rausgeholt, ne? ist nicht vorhanden, war vorher da, wurde untersucht, ob es eine Abwasserabwärmenutzung der naheliegenden Kläranlage geben könnte, wurde auch verworfen, weil man die dann da halt hinführen muss, die ganzen Verbindungen. Biomasse wurde untersucht, aber so viel Holz ist in Echternach gar nicht vorhanden und die, die äh, Größe der, der technischen Anlage wäre auch dann noch mal viel größer geworden als die Wärmepumpen auf dem Dach. Äh, Geothermie geht nicht, weil äh, dann muss man, also wir haben überlegt, wenn man schon bohrt, dann kann man die Bohrpfähle mit Geothermie kombinieren, aber äh, hat äh, Google untersucht, funktioniert nicht, weil die äh, ganze Geschichte so viel Wärme verbraucht, dass die im Sommer über das Kühlen nicht wieder abgegeben werden kann an die Erde und dann irgendwann ist die Erde tot und dann gewinnt man gar nichts mehr. Also fällt das auch aus und da ist man dann bei einer ganz klassischen Luftwasserwärmepumpe gelandet. Und das ist hier die Schlussfolgerung. Das ist die Herleitung von dem Konzept und das ist dann äh, Auszug aus dem APS-Dossier. Die stehen dann hier bei den Wärmepumpen, hier sind die Speicher, ja, Lokaltechnik mit den Wärmetauschen und so weiter. Ist äh, in den Plänen von Goblet Lavantier da gezeigt. Ähm, ja, da das über Strom ist, profitieren wir natürlich äh, von der großen Dachfläche, die vorhanden ist. Photovoltaikanlage hat im Moment äh, 410 Kilowatt Peak. Das ist sehr viel. Da kann dann auch ein großer Anteil des äh, Heizwärmebedarfs gedeckt werden. Tja, das ist das Energiekonzept. Zum Thema Nachhaltigkeit noch. Ähm, wir haben die ganze Zeit mitgedacht, dass es äh, nachhaltig sein soll und äh, das auch äh, definiert mit allen Planern. Und ähm, wir haben auch schon mit externen Büros gesprochen und diese Leistungen, die ich hier mal aufgeführt habe, die sind vorgesehen, die umzusetzen, sowohl in der Planungsphase als auch in der äh, Ausführungsphase. Also sowohl die Planer begleiten in der Nachhaltigkeit, äh, aber dann auch vor Ort die ganzen Materialien bei der Ausschreibung erstmal vorzugeben, was die einhalten müssen. Da werden wir uns bei, an der DNG, DGNB-Zertifizierung orientieren und das dann auch zu kontrollieren. Diese Kosten für dieses externe Büro sind auch schon in den veranschlagten Honorarkosten hier drin. Also das ist alles schon dabei. Ja. Wir haben Gesamtkosten für alle aufmerksamen Leser sicherlich festgestellt sind äh, gestiegen par rapport von der Arbeitssitzung. Das ist aber keine Änderung des Projektes, sondern dessen geschuldet, dass wir einfach vor der Arbeitssitzung äh, provisorisches Budget aufgestellt haben und ich dann nach, also die Abgabe für die Büros war einen Tag nach unserer Arbeitssitzung. Und das sind die Preise, die wir bis dahin vorliegen hatten. Danach etwas detaillierter. Ähm, so ist der Unterschied zustande gekommen. Also keine, keine Änderung am, am Projekt. Ja, da kommen wir auf äh, Baukosten von 56,3 Millionen ohne, also reine Baukosten, ohne Steuern. Dann die TVA Prévu, 10 Prozent, APS-Niveau, Honorare, Expertise, habe ich ja eben gezeigt, dass da noch ein paar Extras drin sind, wie zum Beispiel die Durabilität. Ja, Reconex, das sind äh, Faktoren, die wir ansetzen, prozentuale Faktoren. Und äh, die wäre für die Honorare 5 Prozent, weil die natürlich ja schon mit den Baukosten steigen. Das sind geschätzte Subsidien nach den aktuellen ähm, Tabellen, die es gibt. Die haben sich jetzt nicht verändert im Vergleich zu den, äh, zur letzten Folie, zu der letzten Besprechung. Das sind jetzt die Coûts de Construction ohne Steuern mit der TVA prévu, Honorare, macht die Gesamtsumme. Ja, und das ist der Komplex von den Reserven, die wir vorschlagen, immer mit einzurechnen. Das sind äh, über zwei Jahre jeweils 2% äh, Kostensteigerung. Das ist, äh, ja, jetzt kommen immer wieder neue Krisen. Jetzt haben wir wieder eine aktuelle, eher konservativ. Diese Kunst am Bau, das ist neu, das war früher nicht drin. Das müssen wir einrechnen, das ist keine Reserve. Und dann Reserve du Maître d'ouvrage, das machen wir auch immer. Da kommen wir insgesamt auf äh, Reserven von 13 Prozent. Das erhöht natürlich das Budget, aber ja, im KPS-Niveau sollte man die vorsehen. Schlussendlich sind wir dann bei 91,5 Millionen, alles äh, tutti kompletti, Tax, Reserven, Honorare, alles zusammen. Diese Tabelle hatte ich ja beim letzten Mal auch schon gezeigt. Das ist eine, eine Prognose, wenn alles so läuft, wie es im Moment geplant ist. Anhand der aktuellen Planung wäre das die Aufteilung auf vier verschiedene ähm, Bereiche, die dann teilweise vom Staat mitgetragen werden. Deswegen Teilung in vier, weil Hall des Sport ähm, und seine Multifunktion ist halt Trockensport und Bassin Nageur auf Bassin d'Apprentissage ist der Nasssport. Aber die haben wir nochmal extra separiert, weil nach dem aktuellen Stand würde sich der Staat mit drei Siebtel an, der, an den 25 Meter Becken beteiligen, mit allen anderen Kosten, ne, die dazugehören, also inklusive Umkleiden, Commun, alles. Und äh, mit 50 Prozent an den Kosten der Salle Multifunktion, Funktion, weil die einen davon haben wollen. Also das zahlen sie auch ein und zwei, und 50 Prozent. Hier unten sind die Subsidien abgezogen, bevor es äh, zur Beteiligung des Staates kommt, denn der subsidiert sich nicht selbst. Und dann, ähm, wenn man dann die Beteiligung des, nachdem, nach der Rechnung Beteiligung des Staates abzieht würde, eine Summe von 62 Millionen für die Stadt Echternach überbleibt. Jawohl. Planning unverändert par vom letzten äh, als Besprechung. Genau. Also mat Start viraussichtlech September 27 a mat Arrivée viraussichtlech Oktober 2034. Jawohl. Das du bei als Sportist Ja, der nächste Vot APD ist hier Ende des Jahres, also ist sportlich. Ja. Ja. Gutt. Merci als alleréischt fir d'Presentatiounen a fir de sportlechen Timing mat eis zesummen unzegoen, dee mer eis effektiv ginn hunn, well mer awer no enger grousser Sportinfrastruktur hei zu Iechternach verlaangeren an dowéinst frou sinn, wa mer effektiv all eis Energie op de Projet kënnen dropginn, fir sou séier wéi et méiglech ass, eng nei Infrastruktur kënne stoen ze hunn. Merci och fir déi ganz Preparatiounen. An da maan ech d'Ronn op, Ricardo an dono de Christophe. Merci fir d'Wuert a merci och fir d'Presentatioun. An ech huelen direkt d'Spannung aus eiser Debatt eraus. Also fir eis un, eis Fraktioun wäert dëse Projet net matstëmmen. A gleeft eis, mir maachen dat net, well mir géint nei Sportsinfrastrukture sinn. Mir maachen et och net, well mir géint eng nei Schwämm sinn. A mir maachen et och net, well mir keng Investitiounen an eis Schoulen oder fir eis Veräiner wëllen. Mir maachen et, well mer net iwwerzeegt sinn, datt dëse gewielte Site de richtege Site ass. Fir eis ass dat haut net d'Fro vun der Schwämm, och net d'Fro vum Sport. Fir eis ass et virun allem d'Fro vum Standuert. Wa mir haut dëse Projet analyséieren, da gëtt vill iwwer dat geschwat, wat elo kënnt, mä vill ze wéineg iwwer dat, wat schonn do ass. An dat ass eigentlech de Kär vun eiser Kritik. Well wa mir e Schratt zréckmaachen an eis drun erënneren, wéi dës Geschicht ugefaangen huet, da gesi mir, datt déi ursprünglech Visioun eng ganz aner war. D'Zil war ni, Schoul a Sport vuneneen ze trennen. D'Zil war ni, zwee grouss ëffentlech Pôlen an der Stad ze schafen. D'Zil war ëmmer, d'Saachen zesummen ze denken. Eng Schoul, e Sportkomplex mat enger Schwämm an donieft Elementer, déi dat Ganzt zesummenhalen, e seriöen Energiekonzept an der Form vun enger Heizentral, e Parkhaus an eng Sportshal vum Lycée. Jo, e Campus am beschte Sënn vum Wuert. A genau fir dës Visioun huet d'Gemeng iwwer Jore vill Suen investéiert. Mir hunn elo eng Holzhackschnitzelanlag gebaut, eng Investitioun vu ronn 5 Milliounen Euro. An déi gouf net fir den aktuelle Bestand dimensionéiert, si gouf fir d'Zukunft gebaut, fir déi zukünfteg Schoulen, fir déi zukünfteg Sportinfrastrukture mat enger Schwämm, fir e Site, deen als Ganzt funktionéiert. Mir hunn e Parkhaus gebaut, eng Investitioun vu ronn 14 Milliounen Euro. Och dat war net nëmmen eng Äntwert op e Parkingproblem, et war Deel vun enger Gesamtvisioun. A wa mir haut duerch d'Parkhaus ginn, da gesi mer, datt nach ëmmer bedeitend Capacitéiten disponibel sinn. Den ieweschte Stack ass quasi eidel, an dat iwwert d'ganz Joer, ausser wärend der Sprangprëssessioun oder aner grouss Eventer. Dës Infrastrukture sinn do, si si bezuelt, si sinn operationell, si waarden net drop gebaut ze ginn, si existéiere schonn. An dat ass fir eis e wichtege Punkt, well wa mer haut op den neie Site ginn, da fänke mir net mat engem Site un, dee schonn iwwer Joerzéngte gewuess ass, mir fänke bei Null un. A genee dat mécht eis Suergen, well um Garer Site hätte mir eng Rei vu Virdeeler, déi haut bal als Selbstverständlechkeet geholl ginn. Mir hätten d'Schüler direkt niewent de Sportinfrastrukturen, mir hätten méi kuerz Weeër, mir hätten eng méi zentral Lag an der Stad an all dës Virdeeler ginn haut vill ze wéineg an d'Balance geholl. Natierlech ass et richteg, dat d'Héichwaasser vun 2021 vill geännert huet. Nom Héichwaasser 2021 ware mir an enger aussergewéinlecher Situatioun an hu misse séier reagéieren, fir d'Schoul an d'Précoce an de Sport operationell ze halen. Dofir si mir net d'accord mam Historique, dee virun zwou Wochen presentéiert gouf. D'Intentioun, fir d'Précoce-Klassen bei d'Lyra ze setzen an déi provisoresch Sportshal beim Grill ze setzen, war kee strategesche Choix, mee e Choix, dee mir an der Urgence an der Nout getraff hunn, fir esou séier wéi méiglech operationell ze sinn. Et war ëmmer geduecht, et als provisoresch ze gestalten, souwuel bei der Lyra wéi beim Bréi. An egal wat mir virun zwou Woche gezielt kruten, eng Noutléisung war ëmmer e Provisorium. Ech wëll awer och drun erënneren, datt mir als Gemeng an där Phas, also 21, net déi néideg finanziell a strukturell Ënnerstëtzung vun der deemoleger Regierung kritt hunn an dat mir du gezwonge waren, relativ eleng ze handelen, fir d'Situatiounen ze stabiliséieren. Eréischt mat der neier Regierung ass, an och op Basis vun enger Motioun aus eisem Gemengerot, huet de Subsideprinzip vum Build Back Better eng nei Nues krut. An dat huet elo zur Konsequenz, datt verschidde provisoresch Léisungen, notamment och d'Sportshal am Bréil, net méi als kuerzfristeg Struktur, mä als Infrastruktur mat enger Liewensdauer vun op d'mannst 10 Joer mussen ugesi ginn. Mee grad well sech d'Situatioun geännert huet, misst een aus eiser Siicht nach méi genee analyséieren, wat ee verléiert a wat ee gewënnt. An do hu mir den Androck, datt mir iwwer dat geschwat gëtt, wat um neie Site méiglech ass, mee vill manner iwwer dat, wat um ale Site schonn do war. An nach eng Saach fält op, D'Argumentatioun huet sech och verännert. Am Ufank gouf vill iwwer d'Héicht vum Sportskomplex geschwat. Nach an der leschter Budgetsried vum leschten Dezember gouf gesot, datt d'Gebai an den Aen vum Kulturministère ze héich wier. Virun zwou Wochen hu mir an der Aarbechtssitzung iwwer déi zukünfteg Schülerzuel geschwat. Et gouf eis gesot, datt mir bis 2050 bei 800 Schüler kéinte landen an datt Schoul, Schwämm a Sport dann net méi op engem Site géife passen. Dat kann jo eng legitim Analys sinn, mee et weist och, datt mir eis ëmmer méi vun där ursprénglecher Visioun ewech beweegen. Eise Masterplang war fir 650 Kanner geduecht ginn. Wann d'Capacitéit fir 150 Schüler nach gebraucht ginn, da misste mer kucken, wou dat méiglech wier. Mir hunn nach ni am Gemengerot oder a Kommissiounen iwwert d'Schülercapacitéit oder iwwer méiglech Variante geschwat an och net richteg iwwert d'Virgoensweisen vum Kulturministère. Kéinte mer wann ech gelift, ech weess net, ob dat iwwerhaapt do ass, esou Dokumenter oder offiziell Bréiwer oder Compte-renduen vun deene Sitzunge kréien? Mir hunn och ni oppen am Gemengerot oder soss Kommissiounen driwwer geschwat. Oder hutt Dir d'Presidente vun der Sport-, Bauten a Mobilitéitskommissioun driwwer informéiert? Et gëtt fir eis eng ongewëss oder eng gewëss Onkloerheet an der Virgoensweis tëschent Kulturministère an dem Schäfferot an der Entwécklung vun dësem Dossier. Dës Virgoensweis war net ëmmer transparent a kohärent kommunizéiert, weder vis-à-vis vum Gemengerot nach vis-à-vis vun de betraffe Kommissiounen. An dat féiert bei eis zu der politescher Bewäertung, datt de Schäfferot de Wee vum ale Site ze séier opginn huet, ouni datt dës Entscheedung am Gemengerot an a senge Kommissiounen op eng transparent a gemeinsam Manéier diskutéiert gouf. Dat ass net eng Fro vun der Technik, mee eng Fro vun der politescher Prozedur an der Transparenz, wéi Entscheedungen an dësem Dossier getraff goufen. No eiser Kritik wärend der Ofstëmmung vum Budget hutt Dir d'Ouverture gemaach, fir eis als Gemengerot méi anzebannen. A säit Méint hu mir ëmmer ëfters Aarbechtssitzunge fir divers Dossieren, an dat begréisse mer och. Mee Aarbechtssitzunge si fir eis Sitzungen, wou mir eis kënnen abréngen a matschaffen. Mir gi just nach informéiert a viru Fait accompli gesat. Fir e Projet vun 90 Milliounen Euro, dee sécherlech an der Geschicht vun eiser Gemeng ee vun den deierste Projete ass, hätte mir eis eppes aneres erwünscht. Virun allem wa mir wëssen, datt Dir säit Januar 24 wësst, datt Dir am Sportkomplex net méi um Gare-Site géift bleiwen. Nee, nee, ech hu gesot Mëtt 2025. Ech kommen dozou. Virun allem, an dat ass et jo, an leschte Mee 2025 mat 4 Ministeren oder Ministèren, Travaux publics, Finanzen, Kultur an Ekonomie an dertëscht nach mam Educatiounsministère, also 5 Ministeren a Ministèren, wou Dir Iech concertéiert hutt, fir den neie Site ze analyséieren an ze validéieren, ouni eng Kéier mat eis driwwer geschwat ze hunn, ausser déi éischt Kéier an der Aarbechtssitzung vum Budget, wou mir eng Skizz dovunner gesinn hunn. Wa mir ronn 60 Milliounen aus eisem Budget stëmme mussen, da soll de Gemengerot net zum Schluss informéiert ginn, hie soll vun Ufank un mat um Dësch sëtzen. A genee dofir stelle mir eis d'Fro, ob mir net ze séier akzeptéiert hunn, datt Schoul a Sport getrennt muss ginn. Well dës Trennung huet Konsequenzen. Ganz konkret Konsequenzen. All Schoulklass, déi Sport huet, muss sou nei organiséiert ginn. Transport muss organiséiert ginn. D'Zäite musse besser koordinéiert ginn. Et gëtt Zäit verluer. An Zäit ass och Geld. A mir schwätzen hei dacks iwwer d'Finanzen vun eiser Gemeng. Da musse mir jo och déi Käschten an d'Rechnung huelen, déi iwwer déi nächst Joren entstinn. Zumools mat nach enger zousätzlecher Hal, déi am Campus kënnt, déi de Bréil soll ersetzen, wou keen eis konnt soen, wéi vill déi kascht. Wann eis provisoresch 10 Milliounen kascht huet, da wäert déi déi definitiv sécher iwwer 20 oder 25 Milliounen kaschten. Dobäi kënnt de Verkéier. Mir verléieren eng ganz Rei un Aktivitéiten op dem neie Site an dat bedeit méi Mobilitéit, méi Deplacementer, méi Autoen. A grad an enger Zäit, wou mir iwwer nohalteg Mobilitéit schwätzen, däerf een och dësen Aspekt net ignoréieren. Mee et gëtt nach e Punkt, deen aus eiser Siicht vill ze wéineg diskutéiert gëtt, an dat ass den soziale Volet vum Sport. Sport ass net nëmmen eng Hal, Sport ass och net nëmmen eng Schwämm. Sport ass Liewen, ass Gemeinschaft, Veräinskultur an och Jugendaarbecht. Haut oder viru puer Joren war et am Fong normal, datt Kanner a Jugendlecher. an Erwuessener nom Training nach am Zentrum vun Iechternach bliwwe sinn. Si ginn eppes drénken, si ginn eppes iessen, si treffe sech a si droe zum Liewe vun eiser Stad bäi. Dës Verbindung tësche Sport an Zentrum ass e Wäert an et ass eppes, wat sech iwwer Joren entwéckelt huet an et ass och eppes, wat net einfach gëtt fir ze ersetzen. Wann de Sport méi wäit vum Zentrum ewech geet, da verléiert d'Stad och e Stéck vun där Dynamik. Ech wëll awer och kloer soen, datt eis Kritik sech net géint d'Sportshal als Gebai u sech riicht. Wa mir déi virgeluechte Pläng analyséieren an analyséiert hunn, da gesi mir, datt vill Aarbecht geleescht gouf, fir op där disponibeler Parzell déi beschtméiglech Léisung ze fannen. Et ass evident, datt d'Büroe sech vill Gedanke gemaach hunn, fir déi verschidde Funktiounen op dësem Site ënnerzebréngen an trotz de Contrainten e kohärente Projet auszeschaffen. Eis Kritik betrëfft also net de Projet als Gebai, mee virun allem de Choix vun deem Site an déi strategesch Orientéierung, déi dohannert steet. Gläichzäiteg wëlle mir awer och drun erënneren, datt verschidde Veräiner bei enger éischter Informatiounsversammlung hir Bedenken a Remarquë formuléiert hunn. Dat has de och gesot, Carole. An do si mer och där Meenung, datt mer déi Saachen, déi do gesot gi sinn, an den APD mussen erafléissen. Do goung et no eisen Informatioune verschidde Suergen a Froen aus den Veräiner eraus. Et gouf zum Beispill bemängelt, datt d'Buvette relativ knapp dimensionéiert wier. Et goufen och Froen iwwer Stockage-Raim gestallt, notamment vu Veräiner wéi den Dëschtennis oder dem Turnveräin, déi op genuch Stockage-Capacitéit ugewise sinn. An och bei den Tribünen hu verschidde Veräiner drop higewisen, datt d'Zuel vun de Sëtzplazen op Dauer kéint knapp ginn, besonnesch wann et eng regional Ambitioun huet a besonnesch wa mir méi grouss Sporteventer plange wëllen. Mir sollten dës Remarken eescht huelen, well wann d'Gemeng bereet ass, esou eng bedeitend Investitioun ze maachen, da soll ee sech och Zäit huelen, fir de Besoine vun de Veräiner esou gutt wéi méiglech Rechnung ze droen. Mir schwätzen hei net iwwer e Gebai fir 5 oder 10 Joer, mir schwätzen iwwer eng Infrastruktur, déi déi nächst Generatioune vun eiser Gemeng begleede soll a vun eiser Regioun. An dofir erhoffe mir, datt dës Remarken och am Kader vum APD seriö analyséiert ginn an datt een, wou et méiglech ass, nach Adaptatioune virhëlt. Wann ee schonn esou vill Suen enviséiert, da soll een och sécherstellen, datt d'Infrastruktur um Enn deem Besoin vun den Haaptbenotzer wierklech entsprécht. Dës Schwämm soll och eng regional Schwämm ginn. Dat ass eng Ambitioun, déi mer natierlech begréissen. Mee grad well et eng regional Schwämm sollt sinn, stelle sech och eng Rei vu Froen, déi haut nach net beäntwert sinn. Mir hunn et als aussergewéinlech empfonnt, datt d'Schäfferéit vun den Nopeschgemengen op eng Informatiounssitzung oder Sitzungen invitéiert goufen, nach éier de Gemengerot vun Iechternach selwer wierklech an déi strategesch Reflexioune mat agebanne gouf. Mee wann een eng regional Dimensioun huet, da muss och d'Finanzéierung eng regional Dimensioun hunn. An do hu mir nach haut verschidde Froen. Wéi eng Gemenge wäerte sech bedeelegen? Op wéi enger Basis wäert dës Bedeelegung berechent ginn? Wéi héich wäert de finanzielle Bäitrag vun de Partnergemenge sinn? Wéi eng Garantien huet d'Gemeng Iechternach, datt dës Bedeelegungen net nëmmen eng politesch Absichterklärung bleiwen? Dat si keng Detailfroen, dat si fundamental Froe fir e Projet vun dëser Gréisst. Mir schwätzen hei vun enger Investitioun vun ronn 90 Milliounen Euro. An dofir ass et aus eiser Siicht essentiell, datt bis zum APD, an de kommende Wochen a Méint kloer a verbindlech Ofsprooche mat de betraffene Gemenge virleien. Well wa mir haut eng regional Schwämm plangen, da muss och kloer sinn, wéi regional se finanzéiert gëtt. Soss besteet de Risiko, datt um Enn d'Gemeng e wesentlech méi groussen Deel vun de Frais de fonctionnement iwwerhëlt, wéi dat ugekënnegt gëtt oder gouf. Wann ech all dës Elementer zesummenhuelen, da kommen ech op eng relativ einfach Konklusioun, Mir hätten um Garer Site net nëmmen en Terrain, mir hätten eng Visioun an engem Masterplang mat integréiert. Mir hätten Synergien tëschent Schoul a Sport. Mir hätte kuerz Weeër. Mir hätten eng Integratioun an d'Stadliewen. An dat waren net kleng Detailer, dat waren déi grouss Stäerkten vun deem Site. An haut loosse mer vill dovunner hannert eis. Mir fänken op en neie Site nei un. Jo, mir fänke bei Null un, mat Nodeeler. Mir fänken bei Null un, nodeems mir scho vill investéiert hunn. Mir fänke bei Null un, nodeems mir 5 Milliounen Euro an eng Energieversuergung investéiert hunn, wou mir elo am neie Site eng grouss Wärmepompe mussen installéieren. Dat si Méikäschten. Mir fänke bei Null un, nodeems mir 14 Milliounen Euro an e Parkhaus investéiert hunn, wou oft nach ganz vill Parkplaze fräi sinn. A mir fänken nei un mat zousätzleche Contrainten, mat méi Transport, mat méi Verkéier, mat méi Organisatioun, mat méi Zäitverloscht an doduerch och mat méi Käschten. An genee dofir si mer net iwwerzeegt, dass dëse Site déi richteg Wiel ass an dofir wäerte mir dëse dëse Projet net matstëmmen. Schued. Merci. Bon, Kolleegen vun der csv, muss awer e bësse soen, datt mer bei Null ufänken. Mee et ass awer och trotz allem vläicht e bëssen d'Fro, ob een dat elo, wou mir an eiser Siicht als Oppositioun op deem Punkt, ob mer, ob dat onbedéngt elo d'Schold vun deem. viregte Plangen ass oder vun deem aktuelle Plang. Ech mengen, wat mer aktuell gesinn, ass awer, datt mer eng Nécessitéit hunn, datt mer eng grouss Nécessitéit hunn, datt et deelweis esouguer eng Urgence ass. Ech mengen, wat de Jean-Marc kucken, wat d'Schwammen ugeet, wat d'Schoulschwammen ugeet, si mer an enger Situatioun, wou einfach muss, wou mer musse virukommen. Ech menge mir hunn eng Situatioun, et si vill Saachen, déi mer hei diskutéieren, du hues vu Visioune geschwat, et si Visiounen, et gi e puer Saachen, déi si Science exacte, net ganz vill, mee ech gleewen awer do e bëssen un un d'Volumetrien, déi et musse gi fir verschidde Saache kënnen ebe grad, datt et e Generatiouneprojet ass, deen net an 10 Joer erëm eng Kéier muss iwwerduecht ginn an datt mer net an där Situatioun si wéi bei der Schoul, datt mer elo soen, mir gesinn eigentlech scho bei eise Capacitéiten, datt mer erëm eng Kéier mussen erëm eng Kéier mussen iwwer Ausbau schwätzen. Dat heescht, Ech, mer menge schonn, datt wa mer e Generatiouneprojet wéi dat heiten uginn, datt et och soll eppes si wat fir Generatiounen gutt ass, wat fir Generatiounen do ass, wat och vun dem Volume, vun de Gréissten dat ass, wat ee brauch. An ech mengen, eppes wat trotz allem awer am Projet ervirgeet a wat mer definitiv begréissen, dat ass awer grad den Echange och bei dem Finanzement, wat mer bis elo gesinn, deen awer schéngt mat de staatlechen Instanzen do gewiescht ze sinn. Sou, ech mengen, dat ass och e Fakt. Sou, sou gesi mir et. Kann een eis gäre verbesseren, wa mer do falsch leien. Mee datt et net onbedéngt ass aus, aus, aus Trotzreaktioun, och elo vun deem hei Schäfferot, fir ze soen, mir maache elo einfach op enger anerer Plaz eng Sportshal, mee datt et schonn aus enger, aus enger baulecher Nécessitéit ass an datt ee muss eng Solutioun fannen, déi, ech mengen, et ass villes net ideal, oft wann ee fir esou, esou grouss, vu esou groussen Envergurë schwätzt, esou Gebaier schwätzt, huet ee keng 30 verschidde Méiglechkeeten. An ech mengen, do erkenne mer awer definitiv bei deem heite Projet an och an deene Presentatiounen, déi mer kritt hunn, d'Nécessitéit vun deem Gebai. Ech mengen, de Projet selwer, merci fir déi, fir déi detailléiert Presentatioun och an der Aarbechtssëtzung an elo nach eng Kéier, wat eis eigentlech, wat de Contenu ugeet, ganz interessant schéngt, ganz gutt schéngt ze sinn an och schéngt, fir de Veräiner entgéintzekommen. Natierlech, wéi s de sees, an ech mengen, do ralliéiere mer eis och, datt mer d'Veräiner musse mat an d'Boot huelen, wat et ugeet, wat wierklech déi reell Nécessitéite si vun deem engen an deem aneren. Ech mengen, do kann ee jo wahrscheinlech op villes agoen. A voilà, ech mengen, mir hunn awer och eng Traditioun oft bei esou grousse Projeten, dat ass genau deen, datt mer elo nach 10 Joer analyséieren an diskutéieren a man an doen, an da sti mer genau do, wou mer elo sinn, bei deem Provisoire qui dure. A mer sëtzen dann mat 10 Joer méi spéit nach ëmmer hei a mir hunn déi selwecht Diskussioun. An ech mengen, op engem bestëmmte Moment muss een einfach accouchéieren a soen, voilà, mir mussen elo e Projet ugoen, deen, voilà, deen extrem vill kascht, deen, dee grouss ass, mee deen awer muss alleguerten deenen, deene Problemer kënnen déngen, déi mer, déi mer hunn. An, wéi gesot, ech mengen, datt, datt wahrscheinlech jiddweree, wann en e wäisst Blat hätt, fir eppes opzezeechnen, wahrscheinlech 100 aner Ideeën hätt, wou e kéint eppes hisetzen. An da musse mir awer och maachen, mir maache elo, wéi wann déi Sportshal giff uewen op d'Tull stoe kommen. Also et ass jo elo net esou eppes vu wäit aus dem, aus dem Zentrum eraus. An ech mengen, dat ass eppes, d'Carole wäert elo dorop agoen, mir hunn als Gréng eng Rei Punkten, déi eis wichteg si bei esou engem, wa mer Generatiouneprojet schwätzen, menge mer Generatiounen och wat d'Durabilitéit ugeet, wat och d'Aglidderung an dee Wunnquartier, deen derbäi ass, ugeet. wou mer awer elo scho ganz vill Äntwerte kritt hunn, musse mer soen, an der, an der Presentatioun, wou ech menge ganz vill Punkte mat beduecht ginn, well och dat, datt et eppes ass, wat och vun de Materialien, vun der Durabilitéit an allem sech an, an d'Zäit aschreift an wat och do déi nächst Joren a Generatioune bedenkt an en durabelt Gebai ass. Mee voilà, dat heescht, du soos virdru fir d'Spannung fir ewech ze hunn, ech menge mir hunn elo mol eis, eis Motioun, wou d'Carole dann eng Kéier drop ageet, déi verschidde Punkten, déi eis wichteg sinn. Mee fir de Rescht soe mer awer alle Bedeelegten, datt mer et begréissen, datt voilà, hei gekuckt ginn ass, fir eng pragmatesch Léisung ze fannen, déi quitte wahrscheinlech net perfekt ass am Sënn vun Emplacement, perfekt ass vum Gebai, mengen ech, ass een, kënnt ee wahrscheinlech no un d'Perfektioun, mee awer vum Emplacement, dat kann een ëmmer diskutéieren. Mee soyons sérieux, wéi gesot, mir hunn och keng 100.000 Méiglechkeeten an de Schäfferot huet se och net. Dofir gesi mer awer, wat dat ugeet, hei mat deene Mëttelen, déi een huet, dat Beschte gemaach. An voilà, ech ginn dir elo, Carole, nach d'Wuert, fir op eis Motioun an déi Punkten och d'Durabilitéit an zum Bau selwer anzegoen. Jo, ganz kuerz, just mir sinn e bëssen op en anere Wee gaangen. Mir hunn dës Kéier schonn eng Form vu Motioun ausgeschafft fir déi Punkten, déi eis wichteg sinn. Et ware ganz vill Diskussiounen och bei eis an der Fraktioun, wou sech d'Fro och gestallt huet, Muss mer dann esou grouss bauen? Ech mengen, dat ass eng ganz aner Diskussioun, déi wëlle mer hei esou net opmaachen. Wa gesot gëtt, dass mer wëllen héich Standarden an deem Beräich si vun der Regioun, voilà, si mer d'accord an och iwwerzeegt, dass muss e gewëssene Volumen oder eng gewësse Offer geschaaft ginn. An dat liicht eis dann och an, dass dat net méi op där Plaz et mat der Erklärung par rapport zu de wuessende Schüler, wéi et elo net mengen, well all déi Keiler Wuelstréien, dass da muss gesot ginn, Dat liicht eis an. Christophe huet gesot, déi Léisung, déi elo hei gesicht ginn ass a fonnt ginn ass, begréisse mer, quitte dass se net perfekt ass. An dat hu mer an der Motioun hei nach eng Kéier ausgeschafft gehat. Et freet mech, dass, mengen ech, d'Kollegen, déi dat haut virgestallt hunn, och schonn déi Infoe vun eisen Doleancen e bësse matkritt hunn, well Är Är Presentatioun war dodrobber ausgeriicht. Ech mengen, do si scho ganz vill Äntwerten op eis Doleancen, net Doleancen, mee éischter Ustéiss oder Froen, op wat d'Gemeng soll oppassen. Ech soen net, datt Der dat am Virfeld net scho selwer gemaach hätt, Dir sidd Professioneller, ganz, ganz sécher. Mee ganz oft bei esou grousse Gemengeprojete gesäit een awer dono, datt verschidde Saachen e bëssen hänke bleiwen oder net prioritär sinn. Voilà, an dofir wëll ech och just, ouni elo nach eng Kéier op alleguerten eis Considéranten ugesinn, do ass villes aus Ärer Presentatioun natierlech, wat mer schonn opgeholl hunn, wat och bei eis den Ustouss ass, dass mer deen heite Projet mat droen an awer, Dir hutt vläicht elo erausgelies, wéi gesot, Dir hutt op villes geäntwert par rapport zum Vëloswee, zu de Vëlosplazen, wat eis ganz wichteg war. Ricardo, du hues elo virdrun dass e soziale Volet och ass, dat heescht, et muss jiddweree kënnen zu Fouss, muss jiddweree, all Kanner, egal aus wat fir engem Haus, muss kënnen op säi Sport goen, dat ass egal wat fir ee Standplaz et ass. Voilà, mee et war awer och, Ricardo, du hues et och ugeschwat, dat ass d'Biergerbedeelegung, déi am Virfeld sech ka verstoen, dass dat net ëmmer einfach ass, jiddweree mat op de Wee ze huelen. Trotzdem eng Aarbechtssëtzung, schéin a gutt, mee et war éischt eng Informatiounsversammlung, wéi dat oft de Fall ass bei grousse Projeten, grad wéi an enger Bautekommissioun, dat sinn oft Informatiounsversammlungen. An dofir awer elo net fir zréckzekucken, mee fir éischter an d'Zukunft ze kucken, hate mir dann dee Moment och eng Motioun hei ausgeschafft, wou mer eigentlech de Gemengerot invitéieren, oder de Gemengerot, de Schäfferot invitéiert, systematesch och eis Kommissiounen awer mat anzebezéien, dat heescht eng Mobilitéitskommissioun, Sportskommissioun, Schoulkommissioun, Klimateam an d'Elterevereenegung fir d'Ausschaffe vun de séchere Weeër fir d'Schoulkanner. Kanner, Sportlerinnen, Sportler an all vulnerabel Benotzergruppen, an dat net nëmme ronderëm d'Gebai, mee wierklech aus Iechternach eraus, aus dem Zentrum eraus, dofir ze suergen, dass dës Aménagementer och sécher an accessibel Weeër fir all Foussgänger garantéiert. D'Besoine vun de Cyclisten hate mer elo scho beschwat, hate mer hei opgelëscht, natierlech par rapport zu de Vëlospisten, awer och d'Vëlosparkingen, do sidd Der elo schonn drop agaangen an Ärer An Ärer Presentatioun eng transparent a reegelméisseg Informatioun wärend der ganzer Entwécklung vum Projet ze garantéieren an e partizipative Prozess opzesëtzen, déi awer och d'Awunner vum Quartier, d'Bierger an d'Bierger vun Iechternach an déi betraffe Sportsveräiner abannen. Dat kënnt e bëssen op dat zréck, wat och schonn ugeschwat ginn ass, wat zwar gemaach ginn ass am Kader vun, komm mir soen der Planung Quartier, mee wat awer mengen ech dës Kéier elo net méi geschitt ass, an dann ze garantéieren, an do sidd Der elo scho drop agaangen, dass dat zukünfteg Gebai sech an eng exemplaresch Nohaltegkeetsstrategie afügt, andeems ambitiéis ekologesch Krittäre respektéiert ginn, besonnesch am Beräich vun der Energieeffizienz, dem Choix vun de Baumaterialien an de landschaftlechen Integratioun. A gläichzäiteg den Impakt vun enger massiver Bëtongsstruktur, dat war schonn, dat ass ëmmer impressionnant, wann een dat natierlech liest, duerch eng substantiell Bedréngung vum Site an senge Randberäicher reduzéiert. Dofir soen ech Merci. Mir sinn, wéi gesot, op de Wee gaangen, dat am Viraus eranzeschécken, fir de Projet net ze zerschéissen. Ech mengen, dat sinn alles Saachen, déi, wou ech weess, oft gesot gëtt, dat do maache mer souwisou, mee et gesäit een awer an déi Projeten an der Vergaangenheet och alles dat, wat. souwisou ugeduecht gëtt, awer och net sou ëmgesat gëtt. Vun do hier soe mer eis domadder d'Projete méi liewen an dat ass e Verspriechen, wat mer dann dee Moment de Wieler dann och ginn. Ech sinn nach e bëssi midd, mee ech probéieren awer mäi Bescht ze maachen. De Projet hei huet e relativ laange Baart. Ech mengen, dat wësse mer alleguer. Mir waren deelweis ware mer schonn op der däitscher Säit, fir eng Schwämm ze bauen. Du si mer nees zréckkomm op de Site an du ass dat ominéist Héichwaasser komm, wat Iechternach fir déi nächst 10 Joer zréckgehäit huet, wa mer, wa mer éierlech sinn. Ech mengen, dat huet ons vill ze denke ginn. Do ass de Projet och e bëssi nei gekuckt ginn an d'Iechternacher Gemeng huet net dat erlaabt krut, wat de Stat sech selwer erlaabt huet. Ech mengen, Dir braucht just d'Sportshal vum, vum Lycée ze kucken, déi schéi propper an de Buedem gesat ginn ass, an dat huet d'Iechternacher Gemeng net erlaabt krut. Dat heescht, mir hunn déi Sportshal hu mer missen op Piliere setzen, zwee Meter héich. Dat heescht, d'Waasserwirtschaftsamt huet vun ënne erop geklappt an dann hu mer onsen ominöse Kulturministère, dee vun uewen drop geklappt huet. Dat heescht, déi Sportshal ass an d'Breet gaang, bis se bemol net méi dohinner gepasst huet. An et ass och esou, dat deen déi Zuel, déi de Ricardo genannt huet, vun deene 650 Schüler sech geännert huet a mir hu missen dat Ganzt nei denken. Mir sinn hei sécher nach limitéiert vun de Siten hier. Ech mengen, et ass keen, dee gewëllt ass, fir esou eng Sportshal soen op d'Cité Manertchen oder op d'Thull ze setzen. Dat heescht, mir hunn net vill Terrainen an déi Terrainen, déi am Fong a Fro komm sinn, Entweder hu se dem Staat gehéiert oder de private Leit dee Moment. A mir hunn ons elo mam Staat op deem doten Terrain gëeenegt, wou mer, wou mer wäerten tauschen. A fir mech ass deen Terrain elo net aus der, aus der Welt. Ech hu elo gekuckt, et si vum Lycée fort sinn et ronn 600 Meter ze trëppelen. Dat heescht, En normalen sportleche packt dat tëschent 7 an 8 Minutten ass en do. Dat. Lycée fort. Vum Lycée fort, vum Lycée fort. Mee d'Primärschoul, do däerfe mer net vergiessen, wann do d'Extensioun vun der Schoul gebaut gëtt, kënnt do och eng Sportshal hinner. Dat heescht, mir mussen den Dréchesport fir d'Primärschoul och um Site assuréieren. Et ass ebe sou, dat d'Sportshal an d'Schwämm nëmme op deem Site zesummen ze realiséieren ass. Mee den Dréchesport wäert awer nach ëmmer um Site méiglech sinn. An ech mengen, mir sinn, mir si lo an der, an der Situatioun, ech mengen, dat muss am Fong ons éischt Prioritéit lo sinn, fir, fir den, de Sportsveräiner entgéintzekommen. Ech mengen, mir sinn hinnen dat och schëlleg, wann ech kucken, wéi, wéi déi lescht Joren, wéi se sech débrouilléiert hunn. Déi eng, déi, déi spillen hir Matcher Zu Waldbëlleg, déi aner hunn zu Rouspert trainéiert. Ech mengen dat mer et hikrut hunn, fir eng propper provisoresch Sportshal an de Brëll ze setzen, wou déi gutt ka benotzt gi vun de Veräiner. Mee mir däerfen awer net vergiessen, dat et net méiglech ass, fir Kompetitiounen ze maachen oder just onregelméisseg Kompetitiounen. Mir hunn just e Kommodo vun 100 Leit, do ass et net méiglech fir e proppere Championnat ofzehalen. Ech mengen och punkto Parking, mir hunn e Parking direkt derbäi beim Bénédictin. Ech ginn der Recht, Ricardo, dat et e bëssi elo aus dem Zentrum eraus ass, mä ech mengen awer elo net, dat dat elo wahnsinneg dramatesch Wäert, wäert sinn. Voilà, dat waren déi puer Remarken, déi ech, déi ech wollt maachen. An, jo, dat ass esou, wéi et ass. Ech hätt eng Fro un d'CSV-Fraktioun. Kënnt Dir Iech da virstellen, datt mir hei an Iechternach zwee verschidde Schoulsiten hätten? Well dat wier jo d'Konsequenz dovunner, wa mer d'Sportshal kiffen, de Site ex-Gansel. Ja, Schouls. Dat ass Frage. Jo, dat ass eng, dat ass eng Frage. Éischtens hu mer nach ni iwwer, iwwer déi Fro speziell geschwat, vläicht Dir 3 mat de Ministèren, mee hei an dësem Dësch ass dat déi éischt Kéier, wou ech déi Fro gestallt kréien. Meng éischt Remarque ass net d'Äntwert op deng Fro, mee et ass awer trotzdem eng e wichtege Punkt, wa mer hei fäerdege Projet ervirleien hunn. Dann gëtt eis gesot, okay, mir mussen bis 2050 gëtt eng Projektioun gemaach, déi da op 800 Schüler da gerechent gëtt. Dat géif eng e Surplus un 150 Schüler bedeiten. Ech weess net, wéi vill Schoulklassen dat dat wieren, mee da misst een da kucken an deem existéierten Campus, also Campus, dat däerfe mer jo net méi esou nennen, mee dass mer dann am Site Gare kucken, wou mer nach Plaz hätten tëschent dem Parkhaus an der Schoul, der neier Schoul, ass eng Plaz, déi esou grouss ass wéi d'Maartplaz, déi esou grouss ass wéi d'Maartplaz. Mir missten eng Kéier kucken, wat dat géif ausmaachen, wa mer do eng Annex zu enger Schoul géife bauen fir 150 Schüler. Wéilt ech eng Kéier eng Variant, mee déi Geleegenheet hu mer jo net, iwwer Varianten ze schwätzen. Dann misst een vläicht kucken, de Lycée krut effektiv eng Sportshal approuvéiert, datt een dann, mee ech schwätze hei vun 2050, bis dohinner wäerten nach ganz vill Leit hei an dësem Dësch sëtzen, déi sech och aner Froe wäerte stellen, mee da misst een kucke mam Lycée, wéi een dann déi Plaz do anescht vläicht kéint notzen, aus där Hal vläicht eppes aneres ze maachen, an datt si als Lycée, well si hunn och aner Iwwerleeungen, déi och elo aktuell stattfannen hannert hirem Site, datt een do un nei Varianten sollt denken. Ech si keen Architekt, ech hunn net déi Ambitioun fir dat ze ginn an ech hunn e rise Respekt virun déi Aarbecht, déi hei geleescht ginn ass, mee ech wéilt eng Kéier d'Fro stellen, ob esou Varianten dann gezeechent gi sinn. An ech stelle mer d'Fro, ob, ob ech, ob mer eis déi Gedanke gemaach hunn. Jo, mir hunn eis déi Gedanke gemaach mat, mat deene Varianten, déi mir eis esou aus, aus dem Bauch gezeechent hunn. Awer dat wär och eng Fro, déi ech dann zréck un Iech schécken, well tëschent Januar 24, wou Dir mam Kulturminister effektiv waart, a Mee 25 sinn awer een an halleft Joer auserneen. Wat ass an där Zäit da geschitt? Hutt Der do iwwer Variante geschwat? A wann Der iwwer Variante geschwat hutt, firwat si mir net a Kontakt gewiescht mat deene Varianten. Jo, also éischtens gëtt et en Ënnerscheed tëschent dem Schäfferot an dem Gemengerot. Dat weess ech. Sou, well s de virdrun am Schäfferot waars, weess de, datt de Gemengerot, dee leschte Gemengerot och déi alleréischte Kéier den APS do presentéiert krut an där Sitzung, wou den APS gestëmmt ginn ass. Do gouf et souguer keng Aarbechtssitzung. Da war ech nämlech och an der Oppositioun, hunn ech mech och dodriwwer opgereegt. Sou, dat heescht, lo kommt, mir maachen net, wéi wann hei d'Exekutiv net géif schaffen an näischt géif maachen. Sou. Ech wëll als aller alleréischt, ech wëll als alleréischt soen, dass ech Verständnis hunn dofir, dass Dir Iech un deem Masterplang Gare festbäisst. Ech hunn dofir Verständnis a mir hunn eis och dru festgebass. Mir hunn eis souguer villäicht, ech soen dat elo als Eegekritik, e bëssen ze laang dru festgebass, dass mer awer nach d'Architekten an d'Büroe gedoen hunn, weider a weider a weider ze probéieren, fir dee Cube do op déi Plaz ze kréien. An wann s de ganz éierlech bass, kanns de dech dorunner erënneren, dass deen 2021 er Projet, dee nach méi décke Cube, och schonn esou immens schwéier an dee klenge Site do ze kréie war. Well wat ass gemaach ginn? En ass fir d'éischt esou gedréit ginn, dunn ass en op d'Kopp gedréit ginn, dunn ass e laang gemaach ginn, dunn ass en erëm dënn gemaach ginn, dunn ass en héich gemaach ginn. De Site ass enk, ganz Iechternach ass enk. Mir hunn net vill Plazen. Wann s du sees, et ass ni geduecht, fir Schoul a Sport vuneneen ze trennen, da soen ech der, d'Realitéit ass déi, dass de da misst op der grénger Wiss, total bausse vun Iechternach iergendwou eng Plaz fannen, wou s de kéints déi ganz Schoul an dee ganze Sport beienee bréngen. An da muss de soe wou. An d'Äntwert ass, Et gëtt dee Site haut net. Et gëtt en net am PAG. Et gëtt vläicht um Séi eng Plaz, wou een, allez, wann een imaginär denkt, wou ee kéint e grouse Schoulsite an e grouse Sportsite dohinner setzen. Mee en ass net an eisem PAG dran an du kriss en och ni dran wahrscheinlech. Voilà, dofir, komm mir bleiwen awer do awer bei deem, wat reell méiglech ass. Et war schonn ëmmer kleng. A wann s de elo sees, op dat klengt Stéck, wat esou grouss ass wéi d'Maartplaz, hannert der Heizzentral e Gebai hinzebauen. Nee, nee, net net hannert der Heizzentral, tëschent dem Parkhaus an der neier Schoul. Ok, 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 mee, mee, ok, d'accord. Mee da sees de implizit, dass de e Gebai baus, wou et kee Schoulerhaff gëtt, well dann hues de keng Plaz fir e Schoulerhaff. Jo, am Moment ass e Schoulerhaff do, deen Och net. Am Moment ass e Schoulehaff do, jo. De Kiss and Go ass do, wou soll d'ëffentlech Plaz am Masterplang kommen. Do soll och kee Schoulhaff kommen. Bleiwe bei der Éier, bleiwe mer bei de, bleiwe mer awer, bleiwe mer awer do derbäi, wou mer, wou mer waren. De Schoulhaff, sou wéi en elo do ass, ass de Schoulhaff, dee sou geplangt gouf an deen op ganz, ganz vill Kriticke stéisst bei de Kanner, wëll ech soen, bei de Kanner. Déi sinn net zefridde mat dem Schoulhaff. Dat heescht, mir mussen och eppes un deem Schoulhaff an un där Qualitéit an un där Plaz maachen. Alles wat mir un Infrastruktur denken, an du hues dat Soziaalt ugeschwat, e Schoulerhaff huet och eng sozial Funktioun, ok, a wa mer och denken, wat d'Kanner Plaz hu, Qualitéit hunn, dann däerfe mer net nëmmen un eis Cuben denken, déi mer riets, lénks, grouss, grouss, héich, niddereg bauen, da musse mer och un d'Qualitéit vum Liewen an deem Schoulsite plus Sportsite denken. Elo ass de Sportsite vläicht dat ronderëmt manner wichteg wéi bei der Schoul, mee bei all deenen Iwwerleeungen, déi mir geféiert hunn, a wéi gesot, ech si bei der Selbstkritik, datt ech soen, et huet een iergendwann eng Kéier, wéi de Christophe gesot huet, mussen eng Décisioun huelen. Mee mir hunn eis déi Décisioun hei verdammt net einfach gemaach. An ech wëll dorobber insistéieren, an dat ass näischt, ech soe mol, wa mer elo nach de ganze Gemengerot bei all Reunioun mat agebonnen hätten, mä da géife mer nach zwee Joer derbäi sëtzen. Dofir gëtt et e Schäfferot, dofir gëtt et déi, déi an der Majoritéit sinn an déi d'Décisiounen huelen. Dat ass ee vun de gréisste Projeten, dee mer Jo, déi lescht ech 20 soen nach Joer eng Kéier, den APS 2021 ass iwwerhaapt net eng Aarbechtssitzung gewiescht. Also maacht elo net, wéi wann dat, maacht elo net, wéi wann dat elo anormal wär. Et ass schonn esou, datt et eis Beamte sinn, datt et de Schäfferot ass, déi Reuniounen hu mat de Planer an déi probéieren, d'Saache weiderzebréngen. Sou, mir hunn dat net sur un coup de tête decidéiert. Mir hunn alles gemaach, fir ze probéieren, de Site op der Gare ze halen. Mee d'Realitéit, an ech soen nach eng Kéier, d'Realitéit ass déi, datt Schoul bei Sport insgesamt net méiglech ass. A mir hunn dat gemoolt, gedréit, gekéiert mat ganz ville Cuben a Méiglechkeeten, mee et ass an der Plaz net opgaangen. An d'Schülerzuel ass och net lo wesentlech an d'Luucht gaangen, ne? 2021, wou ech net am Schäfferot war, wou et awer, wou et awer Powerpoint-Presentatioune ginn trotzdem, voilà, de Site Gare, 600 Kanner, en complément un nouveau site pour 150 enfants supplémentaires. Dono 2022, 100 Prozent Site Gare oder Site Gare a Site Lira, 744 Kanner, onméiglech fir alles op d'Gare ze kréien. Also déi Diskussioun, déi gouf et schonn. Mir fänken déi net elo un. Mir hunn elo vun deene 744 hu mer effektiv an der, am Pronostic elo a Richtung 800 stoen, mee och well mer ufänke mat 6 Klassen ze rechnen. Well mer net nëmmen déi fënneft Klass zousätzlech an der Iwwerleeung rechnen, well du muss jo eng theoretesch Rechnung maachen, du muss net mat de, nëmme mam PAG rechnen, du muss rechnen, dass wa lo Alpha kënnt, wéi virdru gesot, dass de an der Theorie kanns e Joergang hunn, wou s de 6 Klassesäll brauchs fir ee Joergang. Dat heescht, mir brauche méi Klassesäll, och wa mer vläicht net a Richtung 800 Kanner ginn, mee mir brauchen awer méi Klassesäll, well einfach och d'Unzuel un de Schüler net homogen ass. Sou, dofir muss de op de, kënns de op de Punkt, wou s de muss decidéieren, Wëlls de elo en zweete Schoulsite maachen oder net? An u sech hues de net elo wierklech op déi Fro geäntwert vum Jean-Claude, well déi Fro, déi misst Dir Iech dann och stellen a soen, Heescht dat, datt Dir mat all de Contrainten, déi virdru vun dem President vum Schoulcomité genannt goufen, wat zwee oder dräi Sitë sinn, et sinn der am Moment zwee u sech, dass ee Précoce ass an der Vitry-Schoul, dat anert ass an der aner Schoul. Zwee Schoulsiten sinn an der aktueller Situatioun, an dat ass och e Constat, dee mer musse maache säit eisem Provisoire, Dat ass déi éischt Kéier, wou mer, net. also déi zweet Kéier, wou mer am nämmlechten Dag déi Fro gestallt kréien. Net. Dann hunn ech awer geäntwert. Mee dat ass Du elo sees, à chaud. jo. Mir sinn, mir sinn net, also mir hunn ni iwwer Varianten hei geschwat. Mir gi elo, also dee Punkt am Fong war Mee du waars am Schäfferot, du hues schonn driwwer geschwat. Mir hunn ni iwwer Schulsite deemools geschwat. Dann, da ginn et, da ginn et, voilà, da léien d'Dokumenter. Voilà, da. Ass, also mir Ok, kënnen mee, et dréinen a ok, kéieren, wéi mer mee wëllen. wa, Dat du ass déi sees, éischt Kéier, wou mer iwwer ok, Variante mee schwätzen. dann, wat hätt Der gär? En zweete Schoulsite? Ee Site, dat hu Ok, mer elo gesot. ee Site, voilà, ee Site op der Gare oder ee Site op enger aner Plaz? Ee Site op der Gare. Jo, ok, dat maache mer elo. Mir maachen ee Schoulsite op der Gare. Mat allem drum und dran. Dat hunn ech jo am Fong alles erkläert. Jo, mat allem drum und dran ass an der Realitéit. Ech hu keng nei Variante gesinn säitdeem. Ass an der Realitéit vun dem Emplacement vun dem Site net méiglech. Vergiess och net, aus Geschäftsstoff kanns och net herno um Enn vun der Geschäftsstonn just nach Kübel setzen, hunn se zousetzen, gi se op. Also muss jo awer och do, also muss jo awer trotz allem e bëssen och Consideratioun zéien, déi Realitéit. D'Schüler mussen och e bëssen ootme kënnen. Déi sinn och, mee déi och Agäng sinn do. Dat ass wat d'Caroline sot, dat ass och. Op der Plaz, op der Plaz, wou ech a chaud reagéiert hunn, ass am Moment keen, keng Spillplaz. Dat ass, dat ass en, dat ass e Kiss and Go, deen do ass. Dat ass keng, keng, keng Liewensraum fir, fir soss eppes. Dat ass am Moment eng, eng komesch Situatioun am Fong, déi do entstanen ass. Ech hu lo just à chaud gesot, wou menger Meenung nach genuch Plaz wier, fir esou eppes kënnen ze denken, op jidde Fall mat, mat Varianten. Dat ass déi éischt Kéier, wou mer am Fong eng richteg Diskussioun hei féieren iwwer nei Varianten. Also, déi Plaz, wou d'Place publique à terme soll kommen, déi wäerte mer brauchen, fir de Schoulerhaff méi grouss ze maachen, wann op där aner Säit d'Extensioun vun der Schoul gebaut gëtt. Dat heescht. Dat ass net sou an de Pläng virgesinn, also déi mer elo presentéiert kruten. Nee, mee mir brauchen awer déi Plaz, fir de Schüler iergendwou Loft ze ginn. De Chantier kënnt jo awer direkt un d'Vitrie bleift stoen, déi aner gëtt gebaut. Dann ass iwwerhaapt keng Plaz do fir d'Schüler. Am Moment ass de Schoulerhaff bis Vitry no hannen, wou dann och ka mat Bäll gespillt ginn a sou weider. Wa mir d'Extensioun vun der Schoul bauen, da muss de jo eng Protektioun maachen, dass do keen an de Chantier leeft. Dat heescht, du kanns d'Schüler dee Moment net méi op déi aner Säit lafe loossen. Dat ass eng provisoresch Situatioun, déi hei entsteet. Jo, jo. Mee du brauchs awer Plaz an du brauchs Qualitéit vun de Schoulgebaier. An da kënnt derbäi, an dat ass och eppes, dat ass nei, dat soen ech och oppen, an der Diskussioun mam Educatiounsministère sinn eng ganz Rei nei Ufuerderungen u Raimlechkeeten dobäikomm, wat ganz oft Raimlechkeete sinn, déi och geduecht sinn, fir och mat Kanner mat spezifesche Besoine méi ze schaffen, wou méi funktionell Raimlechkeete fir Maisons relaisen entstinn a wou einfach och déi Schoulsite méi grouss ginn. Do ass vum Projet vun 2021, wou e Cube gebaut ginn, also wou e Cube gemoolt ginn ass vu vu WW Plus, vun dem Architektebüro, vun deem Projet si mer wäit, si mer mëttlerweil wäit fort, well dat wat mer um Faisabilitéitsprojet un der Schoul gemaach hunn, hu mer elo scho misste bremsen, dass et net nach méi grouss gëtt. Dat heescht, mir sinn awer an enger Perspektiv, wou s de trotzdem mat de Contrainten, déi s de haut hues, an och mat den néidege, also mat de, mat engersäits deenen Héichwaasser plus Héichtcontrainten, zweetens awer och mat der Unzuel u Schüler an drëttens och mat der Qualitéit fir d'Schüler, wou s de awer all déi Kritäre muss mat consideréieren. Sou, a wann s de sees, ee Schoulsite mat dem ganze Sportsite, da musst Der eis soen, wou. An dann ass et leider net méiglech, dat op dem Campus ze maachen. Mat dréinen a kéieren a Variante sichen, no vir, no hannen, voilà, no uewen, no ënnen. Dat sot si eis elo, nodeems mir déi éischt Kéier hei driwwer schwätzen, mat alternativ Varianten. Jo. An elo haut stëmme mer. Also wéi gesot, déi Funktioun ass flott, wann een, ech ka verstinn dat och mat Kritik, mir hunn dat och gesot, mä ech mengen, et muss een awer och, jo, mir hunn eng eng Urgence, dat heescht, mir sinn net an der Rei an dann, weess, stell der emol vir, du plangs elo alles wierklech op d'lescht Schrëppelchen, datt et op deen do Dénge géif higoen, da si mer jo awer vläicht an der Situatioun, an wie weess, et ka iergendeppes, datt mer erëm eng Kéier ze vill Kanner méi hunn, an da sëtze mer awer an der selwechter Situatioun, sëtzen dann déi hei ronderëm den Dësch an 25 Joer. Dat bréngt jo och näischt, well wann s der do all eenzelnen Zentimeter, Meter carré fort hues, elo fir et iergendwéi dohi gedréckt ze kréien, well et ass jo awer eppes Evolutives, eng Schoul, a virun allem och eng Quantitéit u Schüler. Ech mengen, also ech mengen, datt mer an enger gewëssener Urgence sinn an datt mer virun allem eppes, datt mer einfach mussen handeln. Jo. Okay. Dann géif ech als éischt den Rock vun dem MPS um Complexe sportif stellen. Motioun. Also, also ech hunn Är Motioun gelies an. Mir wësse jo, dat war alles an dem Dossier dran, war dat ass elo näischt, wat elo erfonnt ginn ass. Dat heescht, den Dossier ass 174 Säite grouss, dat ass eppes, wat een net am Detail ka kucken, mee u sech sinn déi, sinn déi energetesch Saachen, déi Der, déi Der ubruecht hutt, sinn alleguerte Partie intégrante vun dem, vun dem Projet. Dat ass jo dat, wat ech gesot hunn. Also et ass net, datt ech iergendwéi soen, datt een eppes vergiess hätt. Natierlech op dat dorop eranzegoen, mee nichtsdestotrotz hu mer awer aner Punkten ebe gemaach, wéi elo ouni do Kritik pro der Biergerbedeelegung, datt dat bis elo net geschitt ass, mee datt dat ebe garantéiert, eben och elo a Kommissiounen ze goen, an eng Sportskommissioun, fir eben, dass dee Projet, well kuckt wéi schwéier mir eis et schonn doen, also mir haten och Bauchwéi fir dat heiten mat ze droen, mir maachen et eben duerch, well mer zu der eng kleng Décisioun geholl hunn, mee dass et dobaussen och gedroe gëtt vun Iechternach, voilà, invitéiere mer als Gemengerot, wa mer dat heite stëmmen, de Schäfferot fir, wéi gesot, en bonne et due forme ze kommunikéieren, och nach esou wäit et méiglech ass mat anzebannen an net nëmmen Informatiounsversammlungen ze maachen, och wann dat ermiddend ass, wat een. Ech sinn e bëssi Jetlag, Costa Rica 8 Stonnen, ass da schonn e bëssi ermiddend, mee et huet awer net nëmme mat Iech ze dinn. Net just mat der Biergerbedeelegung. Voilà, also wéi gesot. Du hues dat elo selwer gesot, ech géif dat elo guer net esou bezeechnen, dass dat ermiddend ass. Et. Et geet awer och drëms, eng gewësse Rigueur ze hunn an dem Weiderféieren an an dem Timing, dee mer eis ginn hunn. An deen Timing, dee mir eis an an de Büroe ginn hunn, ass en Timing, dee sportlech ass fir e Sportkomplex, däerf ech dat esou nennen an Ärem Numm? A wat fir eis wichteg ass, an dofir hunn ech dat och gesot, dat ass dee Volet Zesummenaarbecht mat de Veräiner. Sou. D'Veräiner, ee Moment, ech kommen op dech, ech vergiessen dech net. D'Veräiner hunn an der Reunioun, déi mer mat hinnen haten, verschidden Doleancen an der Presentatioun opbruecht a mir hunn hinne gesot, voilà, mir kucke mat de mat de Planer zesummen, a wéi fern dass mer déi Doleancë kënnen mat eranhuelen an dass mir eis Rendez-vous ginn, fir dat Ganzt och nach eng Kéier mat hinne par rapport zu dësem Projet. dass mer eis mat hinne Rendez-vous ginn, fir déi Saachen och nach eng Kéier ze beschwätzen. Dann hu mer de Volet aner Gemengen. Ech hat do net drop geäntwert. Et war fir eis wichteg, dass mer eng Basis hunn, och eng Finanzbasis. An et war gesot ginn, duerch eisen Timing, dee mer wollten, ass dat net erausgaangen. Dat ass awer de Schäfferot, deen dat decidéiert huet. De Planungsbüro huet esou séier geschafft, wéi et gëtt. Hate mer dee finanziellen Aspekt nach net dee Moment, wou d'Gemenge bei eis waren. Mir hunn awer de Gemengen, mir hunn de Gemengen den Engagement ginn, dass mer no dem Vott, wann dee Vott hei stattfonnt huet, hinnen deen Dossier en tant que tel zoukomme loossen an dass mer géife kucken, fir Mëtt Juli eng nächst Reunioun ze maachen, well all Gemeng muss elo kënnen op der Basis vun och der Opdeelung an de Käschten, déi do sinn, och fir sech decidéieren, ob si wëlle mat an e Basisinvest eragoen oder net. Dat sinn och, allez, well do, well et do geet et och ëm d'Opdeelung vun de Bunne vun de, vun der Piscine. An dat sinn, dat sinn immens intensiv an immens laang Reuniounen och. Sou, wann d'Sportsveräiner mat dra sinn, dann ass implizit och, ech, also näischt géint d'Sportskommissioun, mee an der Sportskommissioun sëtzen d'Leit aus de Veräiner an d'Veräiner si méi representativ nach, elo ass meng Meenung, wéi d'reng Sportskommissioun, well an de Veräiner sëtzen alleguerten déi, déi alleguerte mat och der Sportshal zesummeschaffen. Ech wëll guer keng Kommissioun schlecht rieden. An der Schoulkommissioun, do hunn ech och schonn déi Saache mat an d'Diskussioun bruecht, déi och schonn an der Budgetssitzung gesot goufen, well natierlech musse mer mat der Schoulkommissioun och doriwwer schwätzen. Mee du sees, dat ass ermiddend. Nee, dat ass awer e Prozess, wou een och elo net dach sollt 1.000 Barrièren afügen. Dat heescht, ech sinn, ech sinn der Meenung, dass, dass d'Veräiner an déi aner Gemengen plus de Stat, well de Stat ass jo och Utilisateur vun dem, vun dem Lycée, plus och vun der Multisporthal, dass dat déi Acteure sinn, mat deene mer elo ganz, ganz enk mussen zesummeschaffen, fir de Projet fir Dezember prett ze hunn. Well dat ass nämlech eist Zil. Dass mer awer eng séier, eng séier Léisung hunn. Wien ass denn nach? Association des parents d'élèves sinn an der Schoulkommissioun. Bon, Klimateam, d'accord, ech verstinn dat, dass dat vun Iech kënnt, mee okay. Also du schwätz elo vum CUP. Du schwätz vum CUP. Bei eis ass et drëms gaangen, grad ewéi der csv, dass mer net méi um selwechte Site sinn, dass d'Weeër méi laang sinn, dass et och drëms geet, fir d'Leit vun A op B ze kréien, an do dréine mer elo am Krees, dat ass ëmmer déi selwecht Diskussioun. Et geet einfach drëms, dass de Projet, dee an deem Moment dee Changement vum Site, dass déi Weeër, dass dat gedroe gëtt, grad esou wéi e séchere Schoulwee gemaach huet, dat geet och duerch déi eenzel Kommissiounen, dat sinn dann dee Moment keng Barrièren. Voilà, dat ass dann einfach, dass dat soll e ganzt Konzept sinn, dass deen neie Projet soll am Stadbild, an dann hate mer och ugeschwat, dat ass einfach, Dat parallel Lafe vun immens grousse Chantieren vun enger gewëssener Envergure, awer ech mengen, do hu mer alleguerten de Bauchwéi fir déi nächst Joren, wat alles matenee muss ulafen. Mir hunn elo am nächste Punkt nach eng Kéier Diskussioun iwwer eng Traversée. Voilà, an dat ass eben dat just. Dat sinn awer Saachen, déi schifgelaf sinn an an deene leschte Jore ganz oft zu Iechternach. An just d'Invitatioun einfach, dass mer eis alleguerte bewosst sinn, dass wa mer wëllen, dass dobaussen, also voilà, déi Leit scho Schwieregkeeten eiser Gemeng Rot doriwwer ze iwwerzeegen. An natierlech huelt Dir d'Decisioun als Schäfferot, Dir hutt do eng gewëssen, mir droen et jo och mat, mee dat heite einfach just op de Wee goe fir konstruktiv Iech ze invitéieren, dass mer alleguerten dofir richteg maachen. Mir wäerten dat maachen. Ok, dann ass dat e Verspriechen, wat ginn ass. Dann ass dat d'selwecht wéi wann d'Motioun ugeholl wär. Ech huelen dat dann zur Note. Mat der néideger Bonne foi fir Carole. Merci fir d'Wuert. Ech wollt just op dat reagéieren vun de Gemengen. Dat ass net d'Äntwert, mee dat hues de geäntwert. Merci. An dann wollt ech awer just froen, vun der Form hier, misste mer awer net iwwert d'Motioun stëmmen? Dach, dach, natierlech. Oder ausser Dir wëllt et ofstëmme loossen. Also, Also natierlech, ech si frou, dass mer eng konstruktiv Diskussioun op där Basis haten an natierlech hu mer frou, wann eis ofgestëmmt gëtt. Just well mer et dann fir ofstëmmen, däerf et keng Iwwerraschung sinn, dass mer deen net matdroen, well dat an deem Site steet, wou mer et net esou gutt fannen. An jo, fir eis sinn déi Haaptpunkte vun denger Motioun, déi ganz gutt sinn, hätte sollte virun dem APS geschéien, sief et elo an de Kommissiounen, an all deenen Organer, déi s du elo ernimmt hues. Just deen ee Punkt eben, wou s de gesot hues, mir missten kontinuéierlech eng Evolutioun vum Projet kréien, dat ass natierlech e Projet, en Deel, dee mer natierlech fir gutt fannen, mee all déi aner hätte missen an eiser Vue scho virdru geschéien. Dofir wäerte mer der Motioun net matstëmmen. Dann stëmme mer fir d'éischt d'Motioun of. Ween ass do derfir? Ween ass do dergéint? Dann hu mer zwou Stëmmen dofir, 7 dergéint. Den APS, de Complexe sportif et piscine, esou wéi e presentéiert an am Dossier virgeluecht ass, géif ech dann als nächst zum Vott stellen. Ween ass do derfir? Ween ass dergéint? Gutt, dann ass den APS vum Complexe sportif mat Piscine mat 8 Stëmme majoritär ugeholl. Villmools Merci. Dat brauche mer. Sou, mir waarden elo just eng Minutt op de Vertrieder vu Schréider Associés, dee fir den nächste Projet kënnt, deen op engem Stack drënner sëtzt. Moien. Dann komme mer bei den nächste Punkt vum Ordre du jour. Dat ass den Avant-projet définitif vun dem Projet, dee mer Revalorisation de la, du centre de la ville d'Echternach genannt hunn. Och hei hu mer an dem Koalitiounsaccord tëschent DP an LSAP wierklech vill Saachen dozou festgehalen, nämlech dass mer d'Accessibilitéit am Zentrum vun Iechternach wéilten erhalen, dass mer awer och eng Berouegung vum Trafic wéilten hunn. Verschidde Stroosse sollte reamenagéiert ginn, och an der Stad vun Iechternach, notamment och d'Rue de Luxembourg respektiv d'Rue du Pont. An dann hu mer eis à moyen terme hu mer eis d'Vue ginn, fir eng Zone de rencontre, Shared Space op dem Maart en place ze setzen, wou awer och de Busréseau vum RGTR an de ganzen Accès op den ëffentlechen Transport soll erhale ginn. Eng accessibel Stad fir Personnes à mobilité réduite an e Couloir piéton, wou Persoune mat ageschränkter Mobilitéit besser zirkuléiere kënnen. Mat dem Projet vun der Revalorisatioun vum Zentrum vun Iechternach bedecke mir en immens groussen a wichtegen Deel vun der Mobilitéit vun eisem Koalitiounsaccord, vun deem wat mer eis virgeholl hunn, of. De Projet ass awer mat engem ganz bestëmmten Element ugaangen, an zwar mat där genannter glater Sträif iwwert d'Moartplaz. Eise Pavé ass immens schéin, mee eise Pavé ass awer och net einfach fir Persounen, déi net esou gutt zu Fouss sinn, notamment och fir déi vill eeler Persounen, déi hei zu Iechternach wunnen an an engem Rollstull sinn oder vläicht net gutt gesinn, wollte mer eng glat Sträif iwwert de Maart kreéieren. Aus der glater Sträif ass awer an Zesummenaarbecht mat eisem Bureau d'études, wou ech och frou sinn, dass mer Ënnerstëtzung hunn haut, ass eppes vill méi Grousses an Zukunftsweisendes entstanen. Do ass e Mobilitéits an e Verkéierskonzept entstanen, dat eenzel schonn an de leschte 15 Joer opgeworfe Projeten iwwerholl huet an dat zu engem Gesamtkonzept gemaach huet. Een Deel vun dësem Mobilitéits a Verkéierskonzept ass d'Revalorisatioun vum Zentrum vun Iechternach mat der Schafung iwwert d'Moartplaz vun engem Shared Space a ronderëm Drëssegerzonen. Hei steet d'Verkéiersberouegung am Kär vun Iechternach am Virdergrond a méi Busser, déi an Zukunft a béide Richtungen duerch de Kär vun Iechternach fueren an domat e bessere Mobilitéitsaccès an de Kär vun Iechternach. An Ofsprooch mat de staatlechen Instanzen, notamment Ponts et Chaussées, mussen des Aarbechte vun der Revalorisatioun vum Zentrum, och virun den Aarbechten um Bypass Cactus gemaach ginn. Do gëtt nämlech en neie Kanaluschloss mat geluecht an dësen dee wäert méi déif leie wéi den aktuelle Kanal. Doduerch ass d'Necessitéit entstanen, fir déi néideg Kanalaarbechten, wou de Kanal och méi grouss gemaach gëtt, virum Bypass Cactus ze realiséieren, fir net musse mat technesch opwändegen an deiere Pompele mussen ze schaffen. Um Maart selwer kënnt am Kader vum Shared Space déi wichteg glat Sträif mat engem, wéi ech geléiert hu, geseete Pavé, déi laanscht d'Geschäfter a laanscht d'Terrasse vun de Restaurante féiert. Déi aner Pavéen, déi an engem schlechten Zoustand sinn, déi ginn an engems ersat. Dëse Projet, dee wäert domadder fir eng besser Accessibilitéit iwwert de Maart tëschent der Haler Gaass an dem Trifolion an der Basilika suergen an de manière générale eng besser Liewensqualitéit am Kär vun Iechternach erbäibréngen. Fir de Projet ze plangen, hu mir eis zesumme mam Bureau d'études ganz breet entouréiert an divers Acteure vun Ufank un mat an d'Boot geholl. Natierlech d'Ponts et Chaussées, déi och fir d'Käschte vun der Strooss selwer opkommen, den INPA an den INRA, déi duerch déi national Klasséierung vun der Moartplaz an den historeschen Ënnergrond vun der Stad Iechternach déi ganz Aarbechte souwisou suivéiert hätten. Mir hu se awer schonn Virfeld mat erageholl, awer och ADAPT, déi grouss Infrastrukturprojeten op d'Accessibilitéit vun allen Usagere préifen a mat conseilléieren, an d'Bâtiments publics, déi hannert dem Parking Arcac, do wou aktuell de Grasterrain vum Lycée ass, e gréissere Parking mat geplangten 132 Parkplaze virgesinn, déi mir als Gemeng och en dehors vun de Schoulzäite wäerten notze kënnen. Well de Projet, notamment seng Chantiersphas ronderëm Acoc, och en Afloss op de Lycée huet, hate mir och schonn eng Entrevue mat der Direktioun vum Lycée, fir zesummen déi beschtméiglechst Solutioune fir d'Chantiersphase, Carole, du hues se ugeschwat, och mat hinnen, mat hinnen als Acteur, deen do betraff ass, ze fannen. A mir hunn de Projet an der Mobilitéitskommissioun presentéiert, déi sech an hirem Avis positiv zu der Revalorisatioun vum Zentrum ausgeschwat hunn. Voilà, dat zu de politeschen wichtegen Aspekter vun dem Projet. An da géif ech Dir d'Wuert weidergi fir eng Presentatioun. Jo. Kanns dat méi séier maachen. Weist eng Kéier Réckbléck mat all de Projeten, déi aktuell am Gaang sinn am Zentrum. Dann nach weiter op den Zentrum selwer konzentréieren, dat der Traverse mat der Maasplaz ass. Vu wou mer kommen, dat heescht d'Iddi war fir bis 2020 ëmzesetzen, dat elo e Joer decaléiert. Awer d'Iddi ass prinzipiell nach ëmmer déi selwecht, Wallenstein, Wäibos-Serper-Kräiz plus eben d'Traverse do ze berouegen. Dat aalt Buskonzept mat deem neie Buskonzept, wat jo elo nach net ënnert där Form validéiert ass, mä ënnert enger anerer, dat gëtt jo da muer nach eng Kéier grouss Devise. Dann, wat d'Madame Buergermeeschtesch och gesot huet, d'Kanalnetz selwer, wat an engem schlechten Zoustand ass, plus wat eben nach mam Projet vun de Wäibos-Serper-Kräizen dobäi kënnt, wou de Kanal méi déif geluecht gëtt, da muss säit x Joer gepoffelt ginn an dat sinn onméiglech Käschten, déi haut Mä och nach den Zoustand vum Kanal gesäit, dee guer net gutt ass. D'Buesse musse vergréissert ginn. Dat heescht, do komme ganz vill Faktoren zesummen, fir dat Ganzt virzezéien. Dann ass hatt, waren, bevir mer de Projet ugefaangen hunn, x Deelprojeten, do sinn opgezielt sinn, waren der 7, zum Deel vun der Pei-Chaussée, zum Deel vu Miersch, déi dann awer elo an zwee oder ee Gesamtprojet, deen an zwee gedeelt ass, wou een dat hei als Gesamtbild gesäit. An dowéinst halt als éischt den éischten, den éischte Punkt, d'Traversée selwer op der Moartplaz an dann eréischt d'Wäiper-Kläpper-Kräizung schon dat Ganzt mam Buskonzept, dass dat och besser funktionéiert. Hei ass d'Timeline, déi mer eis ginn hate fir d'Traversée. Dat heescht, mär sinn haut hei, den éischte sechsten, muer d'Presentatioun, am September géif ausgeschriwwe ginn, Ufank vun den Aarbechten ass fir Ufank nächst Joer virgesinn, mat der Traversée am Summer 29 an déi ganz, de ganze Chantier, dat heescht alles wat mer hei rout gesinn, soll dann fir 2031 fäerdeg sinn. An dann nach d'Timeline vun der vum Beipel-Snapper-Kräizung, déi géife mer fréistens ufänken, wann d'Traverse fäerdeg ass, fir datt den Trafic do dann och besser fléisse kann. An déi soll eréischt am Fréijoer 2034 fäerdeg sinn, wann elo alles gutt weidergeet. Dann géife mer an den Detail komme vum Projet vun der Traverse selwer. Den éischte Punkt ass d'Rue du Port, déi wa mer vu riets vun der Däitsch oder vun der Grenzbréck kommen. Dann hu mer d'Rue du Port, wou dann och am Prinzip ab do d'Drëssegerzon ufänkt fir bis eran. An dono gi mer da weider an eng Zwanzegerzon an dann an eng Drécherzon. An d'Rue du Port, déi gëtt dann ageengt, well haut, wann een do erafiert, ass se breet. Ech mengen, et wären dräi, véier Spueren, elo sinn et der wierklech just nach zwou. Huet een den Drécherpanne sinn dobäi kënnt an zwee zwee nei Busarrêten, déi haut nach net do sinn, déi dann en Cap sinn. En Cap heescht, datt mer se an der Strooss stoe loossen, mer net extra Plaz virgesi fir si, wou d'Autoen och ëmmer kënnen laaschten. Mee nee, wann e Bus do steet, da waart theoretesch den Auto, den Busarrêt geet en aneren Auto kënnt. D'Trottoiren bleiwen bestoe wéi se haut sinn, ausser do wou et méiglech ass, ginn se verbreedert. De Busarrêt deen haut fir de Lycée do ass, dee bleift och esou, dee gëtt och spéider just nach fir de Lycée och weider benotzt. Mä mir hunn zwee nei Busarrêt fir den RGTR. Dann komme mer weider, dat heescht do wou mer haut och schonn déi Parksträif hunn. Déi Parksträif behale mer bäi, just datt mer awer virgesinn hunn. Déi Parkplazen ze begréngen, dat heescht, et ass en AW, wou Wiiss erauswiisst, dann 5 Blummebacke virgesinn, wou een dann gréisser oder klenger Blumme kann dra planzen, je nodeem wat mer elo genau wëllen do hunn. Dann hu mer nach zwee nei Beem op dëser Säit virgesinn, well mir hunn elo mat där Alenking, déi mer duerch de ganze Projet zéien, hu mer och méi Plaz op de Säiten. Dat heescht, d'Trottoiren gi verbreedert an mir hunn och eben méi Plaz fir eppes ze kréien. An da gi mer och schonn an déi Zwanzeger-Zon kommen, déi mer duerch e Plateau, dat heescht, dat ass eng visuell, net nëmme visuell, mee och eng Erhéijung, déi een och mam Auto géif spieren. Dat heescht, wann ee mat 30 kënnt, da gesäit een, okay, do kënnt eppes Neies, dat ass eng Zwanzeger-Zon. Dat heescht, mir sinn an engem Shared Space, wéi d'Numm un de Tour op Englesch seet, dat ass eng Plaz, déi gedeelt gëtt fir jiddereen, dat heescht fir d'Foussgänger, fir d'Vëloe, fir d'Autoen, a jidderee kann do sech quasi ophale wou e wëll. Mee natierlech hätt jiddereen quasi seng Gewunnechte vun haut. Dann géife mer awer an d'Rue de la Montagne eriwwer goen, wou mer och zum Deel, dat heescht an deem éischten Deel, och e Shared Space hunn. An da géife mer weidergoen an eng drécher Zon, wou mer d'Parkplaz, d'Parksituatioun, déi mer haut hunn, lénks a riets parken, änneren, also lenks Parksträifen ännere mat jo, schräg Parkplazen, entschëllegt. Esou kréie mer méi Parkplazen hin a mir kréien awer och en Effekt hin, dass wa mer vun ënnen eropgefuer kommen, dann hu mer eng Kéier, wou mer d'Säit musse wiesselen, fir och do d'Vitess erauszekréien. Plus hu mer nach e positiven Nieweneffekt, dass mer déi Trottoiren, déi haut keng Trottoiren sinn, kréie mer dunn eng anstänneg Breethapp, wou een dann och um Trottoir kann trëppelen. An Elektroparkplazen, hu mer gesinn, sinn och virgesinn. D'Policeparkplazen, déi bleiwen esou wéi se haut sinn. Dat heescht, ech weess net d'Unzuel elo méi genau, mee 3, 3 op der Strooss, zwee hunn si op hirem Site. Dat heescht, dat bleift esou wéi et haut schonn ass. Ech huet mech awer hei ass och déi Begréngung déi virgesinn gi am Jo, éischten, genau. dat Dat heescht, heescht, et dat sinn, sinn dann et ass esou, dee selwechte Prinzip, dee dat heescht, Grénge. dat gëtt entsigelt. Jo, jo, déi Parkplazen. Am Fong do wou et méiglech ass. Jo, jo, also déi hei gesäit elo hei ass elo gréng agezeechent, dat ass dat selwecht wéi hei. Elo, ech weess elo net méi wisou mer se hei brong agezeechent hunn, mee et ass dee selwechte Prinzip. Ech mengen, dat ass hei dat selwecht. Jo, dat ass tatsächlech och en hellen Asphalt, ausnahmsweise wéinst der Police an Disons, bis es mir richtig kucken, sei es die großen Rasengitter oder die Eco-Pavés. Jo, war war einfach d'Fro vun der Sicht. Jo, jo, also do wou et méiglech ass, do hu mer, dat sinn virun allem do wou mer se gréng agezeechent hunn. Dat ass wierklech ausnahmslos, wou den gezeichent ass, de Parking der jetzt steht. Da komme mer nach op de Mockelséi. Do ass elo halt de Shared Space, dee mer do hunn, deen do erofhänkt. Ech mengen, déi Huet och bësse gelaacht wéinst dem wéinst der Statue, wéinst der Skulptur. Huet endlech d'Liicht vum Liewen. Jo, op dëser Plaz, jo, op dëser Plaz virgesinn. Ech mengen, do steet se awer besser wéi an Ärem Keller. Hu mer do eng Plaz fonnt an jo. Fir de Rescht ass et iwwerall, wéi mer virdru schonn ugedeit hunn, e Shared Space. Dat heescht, mär sinn ouni Borduren, et ginn keng getrennten Trottoiren, mir kënnen trëppelen, wou mer wëllen. Déi Plaz hei, déi hu mer virgesinn mat ze erneieren. Do gëtt et och Subsiden drop vum INPA, well do halt de Projet och scho virun gouf. An jo, d'Vitess wär ab dësem Moment hei just nach 20. Et dann do och nach weider entzigen op där Plaz, déi se virgesinn. Et ass net vill méiglech. Do wou mer déi Beem hunn, déi bleiwe behalen an de Rescht, jo, well d'Busser, do komme mer duerno nach dozou, do wou mer d'Busser hunn, déi brauchen hir Plaz fir do ëm d'Kéieren ze kommen, also jo. Hei ass eng technesch Grupp, dat een einfach gesäit, do sinn elo keng Bordüren, keng Héichtenënnerscheeder tëscht Strooss an Trottoir. Also bei engem Shared Space schwätze mer theoretesch och net vun Strooss an Trottoir, mee heimadder erkennt een dat e bësse méi genau. Mussen awer iergendwou d'Waasser opfänken, do kréie do nees kréie mer Déifpunkten an dat ass dann och d'Trennung tëscht do wou gefuer gëtt a wou getrappelt gëtt. Da komme mer op d'Maartplaz, wou mir och virun allem am Stroossenniveau, wou och haut gefuer gëtt, de Pavé zerécksetzen, wou mer en och haut hunn, just datt et eben en neie Pavé gëtt an dann op der Maartplaz selwer, dat heescht hei ronderëm d'Terrassen an do och, dat ass en ale en ale Plang, do hu mer e méi e glate Pavé, e geseegene Pavé, wou halt fir d'Foussgänger, d'Rollstullfuerer, d'Poussetten méi angenehm ass fir doriwwer ze fueren an ze trëppelen. An de Rescht, wou mer e bësse méi däischter agezeechent hunn, dat ass e Mix aus ale Pavé, dee mer kënne recuperéieren, fir en awer d'Bild vun haut kënnen esou wäit wéi méiglech bäizebehalen. Mee well mer mat de ganzen Aarbechten beim Erausrappe vill Pavéë futti ginn, kënne mer net alles recuperéieren. Dat heescht, dowéinst ass et dann och just en Deel, an dat dann och nach am Mix mat neiem Pavé. An dat ass och esou mat der INPA beschwat an dodrop gëtt et och Subsiden. Komme mir nach eng Kéier, komme mir nach eng Kéier zrëck. Nei ass alt e Bild, wéi et e Bild net ass, e Bild ass elo d'Realitéit, déi mer vun uewen lénks eng Kéier op d'Maartplaz kucken, wéi et bewäert gëtt. D'Foussgängerbande sinn dat déi Glas, dat ass déi a wéi ëmgedréit, dat En ass, en ass, en ass geschnidden. Geschnidden, jo. Déi aner si ge. Genau. Merci. An an esou engem Kader, wann esou geschafft gëtt, op enger klasséierter Plaz, kann net d'Iwwerluechtung méi och ze kréien, well déi Maartplaz ass wann et ee Punkt gëtt zu Iechternach, wou een awer an de Park gëtt, dat hu mer elo an der an der Sparkassessioun, ass dat gefrot ginn oder gëtt dat direkt ofgeschmettert? Nee, mir hunn mat INPA diskutéiert a geschwat an deen eenzege grénge Punkt, dee mer dierfen bäibehalen, ass dee Bam, deen och schonn do ass. Deen ass elo, also mir kënnen näischt Neies kreéieren, mir dierfen net. Also, vläicht just eng Remarque, Mir hunn och mam INPA, mat all deenen Acteuren iwwer e méiglechen aneren Ënnergrond geschwat fir déi glat Sträif, mee si ware ganz séier dobäi, datt se gesot hunn, mir hätte gär, et géif mat deem selwechte Pavé geschafft ginn. Dat heescht, ech soen emol, also ganz graff gesot, dat wollte mer net maachen, häss de jo och eng schwaarz Bande kéinten dohinner leeën, dat war ni eng Idee. Et war éischter d'Idee, eis Idee war, fir méi grouss Steng ze huelen, déi dann, déi da glat sinn. Mee si hu gesot, mir hätte gären u sech dee selwechte Pavé, deen dann einfach glat ass. Dat heescht, fir datt de visuell wierklech genau d'selwecht bleift wéi dat, wat elo do ass. Mee mat der Bedéngung ass effektiv schued, datt s de, ech mengen, grad dat typesch, wann s de a Frankräich oder esou kucks, déi flottste Maartplazen hunn awer eng Rei Bedéngungen an du sëtz der och gutt. Dat ass schonn e wichtegen Deel, well, jo, wéi s de sees, du gesäis den Ament d'Temperaturen an esou engem riichten Dénge just Pavé, dat ass schonn, dat ass schonn hefteg, d'autant plus datt d'Sonnenastellung op der Maartplaz jo eigentlech just net wéi natierlech geschitt. Mä bon, wann dat eng Contrainte ass, dann. Ich wollte auch noch kurz dazu einwerfen, also wir hatten sehr viel darüber diskutiert und die Ideen besprochen. 32 Zentimeter kommt schon bei euch eine historische Brandschutzschicht, also eine Brandschicht. Und ab da dürfen wir den Boden eigentlich nicht mehr antasten. Das heißt, wir dürfen den nicht bewurzeln, wir müssen bei den Resos in den gleichen Klassen bleiben, ansonsten gibt da ein riesen Auskauungsunwort raus. Und entsprechend haben wir auch mit dem Reso geguckt, dass wir wirklich im Existant irgendwo uns in den alten Klassen bewegen und möglichst wenig anfassen. Und auch den, den Kupp für den Marktplatz so aufgebaut, dass man unter diesen 32 Zentimetern effektiv bleibt. Von äh, die Backen oder Blumenbacken, die wir dann da setzen, können effektiv auch mit Arbusten äh, sowas begrünt werden. Die gehen auch bis zu 4 Meter hoch, äh, ein bisschen höher teils, äh, um auch ein bisschen Flair da noch aufkommen zu lassen. Aber im Boden selbst. Heescht mär zigelen net, mär setzen awer erëm Backen déi Leit ze vergläichen. Jo, ech sinn d'accord, kann ee ganz vill maachen. Dat hunn ech gesinn, ech mengen, et ass schonn kee Bam, deen dat net iwwerlieft, also déi Backen, dat ass och emol esou, et ass besser wéi näischt, ganz sécher. Et war elo just d'Fro ze stellen eng Kéier an et liicht an, dat ass e bësse schued, mee et ass. Dann och bei, sag ich mal, dem südlichen Teil, wo die Backen effektiv bezeichnet sind, kommen ja so Sonne und Mist, das heißt, da liegt eine Gasleitung. Da wäre ohnehin dann unmöglich, selbst an den Stellen, wo man eventuell drüber nachdenkt. An d'Fassaden, d'Fassaden, well mir hunn e Projet, jo, nee, dat kanns de jo, also Nee, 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 dat ännert näischt, dat ännert, dat ännert jo näischt, Fassaden oder esou, dat ass eben esou, dat déi Plaz ass national klasséiert an déi eenzeg Méiglechkeet, déi mer hunn, ass eben duerch déi mobil Backen dee Moment fir eppes ze maachen. Ech menge mir hätten et alleguer gären e bëssi méi gréng um Maart, mee dat ass, leider sinn ons do d'Hänn gebonnen a mir mussen ons un dat halen, wat den INPA seet. Dass ee Bam deen eng Geneemegung krut, nach drop bleift. Mir hunn ons gefrot, ween dee gesat huet. Ech wollt just eng aner Fro stellen. Et ass jo esou, dass en Deel beim Justizkreis jo scho esou ëmgesat ginn ass mat deenen neie Steng. Jo, also déi hate mer, dat war eng Testfläch. Testfläch. Mee déi ass, déi ass nach do. Jo, mee op der Testfläch si ganz, also wann s de ganz, ganz prezis kucks, Ganz Nuancen, jo, mir waren do. sinn Nuancen do. A mir hunn op der Basis vun deenen Nuancen u sech. Also mat deenen doten Guckelcher ass et bal onméiglech eng Sequenz ze maachen. Also et sinn deelweis méi kleng Steng do, et sinn deelweis véiereckeg Steng do, et sinn deelweis rechteckeg Steng do, et gi geseete Steng an et ginn normal Steng an et gëtt nach de fir d'Waasser. Dat heescht, et gëtt schonn Nuancen. Wat dono nach hell ass, wa mer fäerdeg sinn, da kënne mer nach alleguer zesumme kucken. Ech hu mer soe gelooss vun enger eeler Damm, déi oft op Tréier geet, déi seet, zu Tréier läit och esou eng Sträif, dat gesäit een net mat de Muckelcher, mee kuck do, wou d'Leit ginn. Dat heescht, da gesäis de de Wee an dorëms geet et jo. Et geet jo drëms, dass de eppes net ëmsetz, mee d'Leit hu séier eraus, wou de Wee ass. An effektiv, dat zu Tréier, du gesäis, du mengs, du kanns an enger Schinn lafen, mee du gesäis guer. Also tëschent deene Choixen, déi nach op der Plaz sinn, ass u sech mam INPA mat eis festgehale ginn, dass mer probéieren, rechteckeg Steng ze notzen an déi och ze mëschen, al an nei. Mir hu jo, mir brauchen nach nei Steng, well eis aktuelle, eis aktuell Paweesteng ginn net duer fir dee ganze, fir fir alles nei, also fir alles ze leeën. Dofir brauche mer zum Deel nei Steng an d'Idee ass déi, fir déi al mat den neie Steng ze vermëschen, fir dass de Visuell lo net op enger Plaz ganz anescht gëtt wéi bei enger anerer, fir dass mer am Fong am Visuell vun der vun der Plaz bleiwen. Et ass och esou, datt et e regionale Steng ass, dat heescht, datt e, jo, datt e Pavé, dee kënnt vun vun Gilsdorf aus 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 der Carrière. Et ass lo net, datt mer de Pavé aus China importéieren, fir hei anzebauen. Dat heescht, et kënnt alles aus der aus der Regioun. Voilà, do ass en. Dofir ass en och esou deier. China ass et méi bëlleg, oder? Jo, jo, dat eben just Steen aus China importéiert an de ganze Wee dohinner mécht. Dat wollt mer elo an dësem Fall eng. Dat heescht, hei hu mer de Steen, ne? Dat ass äre Steen, deen aktuell do läit, plus eben dat, wat elo mat deem gemixt hei ass, elo och net propper, deen doten, ne? Dat heescht, do weess meng elo, deen do ass vill méi däischter wéi deen, mee nee, dat ass net de Fall. Wann een deen elo propper mécht, dann geet dat och éischter op deen. Dat gesäit een och dobäi. Hei läit déi technesch Kopp, dat heescht hei fänkt mat Waasser op, dat ass elo op der Maartplaz selwer, dat heescht hei wou mer dann trëppelen, dat ass d'Maartplaz, do ass d'Strooss an da fänkt mat Waasser op fir bei der Miserie do vorbäi geet fir den Norde. Dat sinn d'Schleppgoueren déi mer virdrun gemengt hunn, dat heescht hei gesäit een elo ganz gutt wéi vill Plaz de Bus hëlt, dat heescht do wou mer haut déi Mockeséi déi Plaz hunn, déi Beem déi hunn ech, déi Plaz ewech, vill méi passt do net méi eran, fir de Rescht. Iwwerall wou de Bus fiert kann mer näischt planzen an dann hu mer alt nach déi zwee Beem hei ënnen déi mer agezeechent hunn. Mee dat ass elo och mat der Desoen, ech mengen déi kommen och, net elo mee duerno, ze kucken wou mer eppes kënne planzen. Well do wou mer Gasleitung drun hunn, wou mer eng Waasserleitung drun hunn, kënne mer näischt planzen, dat wuessen déi enker eis selwer drun eran. Hei hu mer d'Bornen déi mer virgesinn hunn. Dat heescht mir hunn eng Kéier déi giel Bornen, dat sinn déi mobil, dat sinn déi zwou Fotoen hei. Déi giel Punkten, dat ass fir wann Der eppes op der Maartplaz organiséiert, da kann een do ofspären, och just punktuell. Dat heescht, déi déi ginn dann mobil, ne? Dat heescht, déi ginn dunner gesat, kënnen erëm ewechgeholl ginn nom Weekend, wann wann fäerdeg ass. An dee gréngen, dat soll e fixe sinn, e fixen, deen awer dat heescht, dee geet erop an erop an erof, fir wann eng Kéier eppes ugeliwwert gëtt, da kënnt en erafueren an erëm erausfueren. Dat heescht, och hei uewen bei der Avenue Duchau dat selwecht, fir datt nach ëmmer d'Restauranten oder Terrasse kënnen ugeliwwert ginn an erëm erausfueren. Awer keen Auto soll méi iwwer d'Maartplaz fueren. Dat si jo Autos voilà. Dowéinst hu mer och dee bloe Punkt hei ugesat mat de roude Luuten. Dat heescht, dono kann een erafueren, fir ze parken, an erëm erausfueren. Dat heescht, d'Etoile bis gréng ass an dat geet een. A fir déi, well haut fueren se jo hei eraus an dann iwwer d'Strooss erëm. An do soll e Billet um bäigesat ginn, fir datt se haut net méi dohinner kënnt. Well mer d'Maartplaz autofräi wëlle maachen. An doduerch muss mer eben hei eppes setzen, sief et e Bänken oder erëm Blummebacken, fir datt een do net méi kann duerchfueren. Fir eranzefueren ass dann eben iwwert déi gréng Punkte, soen ech elo emol, gereegelt. Just do ass, et ass wahrscheinlech ugeduecht, ech hunn dat am Kapp, mee do muss een dann och d'Parkplazsystem hunn, wat fonctionnéiert ënne wat de uweist. Jo, idealerweis, jo. Jo, dat ass effektiv just alles. Dass d'Leit erafueren an se esou keng Plaz hunn. Dat muss een och bedenken, well do wou dann déi rout Lut uewe kënnt, do sti jo dann eigentlech Leit laanscht d'Terrassen. Dat ass. Mee bon. Idealerweis huet een d'Parkplazsystem mat dran, dann kënne sécherlech manner Autoen do eran. Da komme mer zum leschten Deel, dat ass dann erëm, komme mer aus der zwanzeger Zon eraus, da fuere mer erëm 30. Do hu mer dann och d'Strooss, déi ass haut méi breet, mir hunn erëm déi Querparker, déi huele mer ewech, doduerch gewanne mer Plaz op den Trottoiren, dat heescht eis Trottoiren gi méi confortabel. Mir hunn déi Busarrêten, déi ginn, also all d'Busarrêten, déi ginn KMR-konform natierlech gebaut. Och hei si se an der Strooss, dat heescht wann e Bus do steet, da kënnt den Auto just laanscht, wann en op déi aner Spuer fiert. Dat heescht och jidderee wann keen Auto méi grad entgéint kënnt. A mir hunn en double, en double sens fir de Bus, dat heescht den Auto kënnt wéi haut just eraus, mee de Bus dee kënnt och eran. Dat ass dat wat virun allem ännert. Dann hunn mir och d'Parkplazen haut do fort, déi also déi schréik stinn an déi, et kommen awer neier dobäi. Dat heescht op där Säit sinn der plus hei ënnen, fir e bëssen de Parkraum zeréckzeginn par rapport zu haut. An déi sinn och esou wéi virdrun op der anerer Säit, dat heescht déi an der Rue du Camp entsigelt, esou datt och do kann Waasser an de Buedem fléissen. Dass wéi mer ugedeit hunn, do kënnt e Bus, den Taxi, Ambulanzen, déi kënnen och erafueren, mee all den Autosfuerer, dee fuert liiwer. An ass just nach Plaz, well gesot soll méiglech, dass schätzweis méi manner mann Verkéier sinn, d'Autoe gi probéiert erauszehalen, fir net grad just mam Bus gouf eng Kéier hei presentéiert, dass jo an den double sens kënnt an dobäi gëtt gerechent, dass all 7 Minutte géif e Bus iwwer war Plaz. Dat huet mech e bëssi, ech fannen dat ass e bëssi vill, well ech mengen et soll jo méiglech verkéiersfräi bleiwen. Du has do has mer eng Kéier geäntwert, dass jo déi wëllen de Bus fërderen, mä trotzdem, ech denken all 7 Minutten e Bus iwwer mar Plaz wier, fannen ech extrem vill. Mir haten dat gerechent mat enger éischter Konfiguratioun vum RGTR-Réseau. Dat ass elo nach eng Kéier op Demande vum Stat, mir hunn eng Propos gemaach, dat ass nach eng Kéier op Demande och vum Stat ugepasst ginn. Dat heescht, mir missten déi Berechnung nach eng Kéier nei maachen. Mir hunn elo u sech e Réseau zréckbehalen, deen e Mix mécht tëschent Busser, déi duerch den Zentrum fueren, a Busser, déi iwwert d'Rue des Remparts fueren, fir dass am Fong en Deel vun de Busser iwwert de Maart fiert an en Deel vun de Busser laanscht d'Rue des Remparts. Dat heescht, villäicht ass de Rhythmus net méi esou soutenu wéi 7 Minutten, mee mir missten et nach eng Kéier nei nokucken, well déi Berechnung ass sécherlech net méi genau déi selwecht. Mee et ass awer richteg, dass dass de Bus an den Zentrum kënnt. Busser, déi natierlech haut awer majoritär elektresch fueren an déi och net méi de Kaméidi maache wéi Busser, déi mat, soe ech emol, mat fossilen Energië fueren. Averstanden, op dem Pavé ginn ech net aus, well ech d'Joer warscheinlech eng Kéier manner wéi elo op deenen. Jo, jo, also well mir en neie Pavé, deen huet forcément mécht manner. Voilà, dat hëlt jo awer scho, well dat ass jo dat vill och wat Kaméidi mécht, de Pavé. Weist den de Projet vum Lycée mat Bachelor of Public, Fachplazen, déi sinn och en cours, wat mer gesot kruten. Do hutt Dir de positiven Avis ginn, fir datt se kënne weiderschaffen. Do hu mer och méi Informatiounen déi. Da komme mer zu de Réseauen. Hei gesäit ee lo dat neit Kanalnetz, wat mer geplangt hunn. Dat heescht, mir hunn, wéi mer do soten, hei den Uschlosspunkt vum Kanal, vum Mëschwaasserkanal, dee sech duerch de ganzen Zentrum zitt. Mir hunn hei op deem Punkt en, op deem Punkt en Duerchmiesser vun 1.400, dat heescht 1,40 Meter Mengenduerchmiesser, deen sech dann duerch de ganzen Zentrum zitt. An dann nach e Reewaasserkanal, fir déi Artèren unzeschléissen, fir och dat Reewaasser kënnen ze trennen vum vum Rescht. An dat zitt sech dann eben duerch bis bei d'Knäpper Pläiz. An nieft deene Réseauen, also nieft dem Kanalnetz, gëtt et nach d'Post, d'Creos, d'Aprona, d'Beliichtung an Är Drénkwaasserleitung och an Leit. Dat heescht, nieft all deenen, dat gesäit een och e bësse besser op deene Schnëtter hei, déi, de Kanal, dee bis zu 5 Meter déif ass, ne, dat heescht, dat sinn och enorm Déiften an engem Zentrum. A mat all deenen anere Réseaue gesäit een, wéi Plaz dat huet, dat heescht och wann dat ass, fir och déi Aarbecht ëmzesetzen. Just eng kuerz Fro, Giff dat eppes, oder kéint ee warscheinlech domat abannen, ech weess net, lech kéint mat d'Batterie gekannt hunn, mä huet se just um Maart, wou s de, dat ass dann de Städtchen, wou s de bezuels fir alt eng Bud oder Karussell oder esou, an do war d'Iddi geduecht, jo well heiansdo d'Commerçanten déi Richtung Mockeséi sech e bëssen exclu fannen, hu mer geduecht, jo et wär flott op deem Mockeséi eppes ze maachen. A well do awer keen, ech mengen do ass kee Stroumuschloss fir d'Gemeng, ech weess net ob dat eventuell do kéint zesummenhänken. Just fir ze soen, da kéint och bei Evenementer et bësse méi, häss bëssen d'Méiglechkeet méi erauszéien. Kléngt elo no enger Klengegkeet, mä dat ass vläicht. Dat ass eng gutt Iddi. Jo, dat ass. Si gëtt och ville Gemenge gemaach, wou Fester sinn, da maache mer esou där Uschlëss, déi ëmmer gi mat fir. Jo, da mer dat dervan. Jo. Weisen eng Timeline, déi Dir schon ugewisen hutt, dass dat säit virdrun d'Idee ass, d'Traverse fir Summer 29 fäerdeg ze hunn. An de ganze Projet, dat heescht, wa mer d'Traverse fäerdeg hunn, fänke mer mat der Maartplaz un. An do nach eng Kéier kënnt nach eng aner Timeline, mä da soll bis 2031 soll dat alles fäerdeg sinn. Bei eis déi, déi ech elo gemengt hunn, dat sinn déi verschidde Phasen méi am Detail eng Kéier duergestallt. D'Aarbechte giffen an der Rue du Port deem Punkt hei ufänken, mat deem bloen, zéit sech dann vu riets no lénks komplett duerch, well de Kanal gëtt ëmmer mat den Aarbechten um Déifpunkt ugefaangen, dat heescht vu riets no lénks. An an enger zweeter Kolonn, dat heescht eng zweet Equipe, soubal de Kanal e bësse Virsprong huet, komme se mat de Réseauen no a mat der Strooss, fir dass mer do och méi séier duerchkommen, dass mer dann eben all Kéiers op d'mannst zwou Equippen do schaffen. Wa mer elo géifen just eng duerchzéien, da kënnt déi nächst op jidde Fall an zwee Joer, da wäre mer deen 8 Joer ugaangen. Mee wat wichteg hei ass, sinn déi gréng Balken, déi am Ufank elo duergestallt sinn. Dat ass deen Echange, dee mer elo mam INRA hunn, wou och de Georadar viru e puer Wochen, mir waarden nach ëmmer op de Rapport, eng Kéier duerch de ganze Setting gefuer ass, fir ze analyséieren, wat hu mer haut am Buedem, wat kënnen, wou kënnen mer déi Analysen, déi néideg sinn, fir déi Aarbecht kënnen direkt Ufank nächst Joer ze starten, wou solle mer déi maachen? An dowéinst hu mer dee grénge Balken virun den Aarbechtsmoment duergestallt, déi ganz wichteg sinn, fir kënnen hei direkt mat richteg mat den Aarbechten unzefänken. An dat réischt e bësse Bidle fir d'INRA, mee dass mer dann prett si fir unzefänken. An do waarde mer elo nach op de Rapport vun deem Büro, déi déi Analyse gemaach huet, a fir dann erëm an Echange mam INRA ze goen. Mee déi sollen halt ëmmer am Virfeld finaliséiert ginn, fir dass Wa mer gesäit een dann gréng, blo an dann déi nächst Phas gréng, rosa etc. All Kéiers fir mer an eng neit Feld kommen, an eng nei Phas, wou an Ënnersichungen gemaach ginn. Step by step. Kanns du och e bëssen rieden, wann ech giff. Jo, dat ass d'Idee. Wéi gesot, mir waarden op de Rapport an da musse mer weider. Ech weess net, wéi wäit mer elo sollen an deen doten Detail goen mat de Phasen. Jo, also wat generell déi ganz Chantiersphasen ugeet, zum Beispill dee vun ACAC, hat ech Iech scho gesot, dass mer schonn eng Reunioun mat dem Lycée haten. An do si mer am Fong elo am Suivi vun där Reunioun amgaange mat kucken, wéi mer et am beschte kënnen organiséieren. Mir hunn intern och geschwat, dass mer muer an der grousser Informatiounsversammlung net d'Chantiersphase vun deem heite Projet presentéieren, mee dass mer nach eng Kéier Richtung Enn vum Joer, wou mer dann, allez, kuerz virum Ufank vun deem Chantier hei stinn, och nach eng Kéier géifen informéieren iwwert déi verschidde Chantiersphasen, well dat ass eppes, wat am Moment ugeduecht ass, mee wou awer villäicht nach e puer Froen nach ze kläre sinn. An dat géife mer dann effektiv kucken, fir d'Enn vum Joer fäerdeg ze hunn, wa mer och méi eng kloer Vue och op de Resultat vun de vun de Geophysik hunn. Voilà. Den Haaptmessage hei ass, dass mer den double Sens éischter opmaachen, fir dass d'Leit awer an den Zentrum kommen, well dowéinst, dat mengen ech ass awer wichteg gesot ze hunn, wa mir elo hei schaffen, da wäert theoretesch den Zentrum zou, well bei hirem Sens unique just fir eis éischter nach eraus. An esou géife mer ab der éischter Phas déi heiten opmaachen, fir dass en awer an den Zentrum ka kommen, well jiddereen alt nach Kommissioune huet oder méi dat Uliwwerung an dat ass halt den Haaptmessage. An da zitt sech dat eben Phas pro Phas duerch, soudass bis wou een hikënnt vu lénks no riets ëmmer sech no lénks verlagert. Jo, dat gesäit elo hei ganz gutt op deene Slide. An dowéinst géif ech einfach eng Kéier hei iwwerfléien an da komme mer mat zu deem wichtegste Punkt, dem Budget, dee mer hunn. Dat si lo déi Zuelen, déi mer der Franciosi ofginn hunn fir hiren Devis an Ären Devis. Dat heescht, mir si bei ronn 12,8 Milliounen hors TVA fir de Gesamtprojet, wou Ären Deel 10,9 aus, 10,9 Milliounen hors TVA ausmécht an dee vun der Franciosi bal zwou Milliounen. Ech géif elo eng Kéier am Detail goe vun Ärem Deel. Hei hu mer elo déi verschidde Kapitelen, déi mer hunn, sief et bon, Mocken, Schätz lénks Mockeséi, dann déi Place du Marché selwer, alles eng Kéier propper opgetrennt. Well mer duerno och an engem nächste Slide d'Subsiden och dodrop mussen opbauen. Et gëtt jo déi Subsiden dodrop. Mee wat Dir elo musst virstrecke wären ronn 12,8 Milliounen Euro TTC. Dat sinn, mengen ech, och déi, déi Der elo alt musst votéieren. An e Groussdeel dovunner sinn d'Réseauen. Ech wëll dat nach eng Kéier bedäiten, Mir maachen zwar ganz vill an der Uewerfläch, mee alles, wat duerno verschwënnt, mécht quasi d'Hallschent aus. Duerch déi Kanäl, d'Waasserleitungen an d'Beliichtung, dat do si mer ronn bal bei 5 bis 6 Milliounen Euro. An dat ass halt wichteg eng Kéier genannt ze hunn, esou datt den Total 12,8 Milliounen investéiert. Ech hunn och nach eng Fro, ass wou net all am Detail opzezielen, mee Subsiden, do muss mer elo déi verschidden Demandë stellen. Mir hunn awer eis do nach eng Schätzung gemaach vu bis, well et ass net ëmmer ganz kloer, wéi vill ee kritt. Dat hänkt jee vum Dossier of. A mir hu verschidde Punkten, wou mer wëssen, zum Beispill wa mer elo vun der Reewaasser, vum Reewaasserkanal schwätzen, da wësse mer, dat sinn 33 Prozent vun deem, wat mer duerno bezuelen. Dat heescht, vun deem, wat mir elo berechent hunn, wären dat 224.000 Euro. Dann kréie mer x Prozent vun der Waasserleitung, awer och just wann eng nei ass oder eng Erhéijung vum Diameter. Mir hunn hei eng Erhéijung vun engem Diameter, dat heescht, et gëtt net ganz vill, mee et sinn halt déi, déi et sinn. An da kréie mer vun der Infra eng Kéier fir d'Maartplaz eppes zeréck. Do si mer mat hinnen am Austausch. An déi hunn awer schonn zougesot, dass se e gudden Deel matbezuelen. Dat gesi mer elo hei tëscht 460 a 580.000 Euro, wat jo och net näischt ass. Um Mockeséi och bezuelen se een Deel. Si bezuelen dee ganze Mockeséi selwer. Si hunn awer e Budget vu 500.000, dat heescht do musse mer elo mat hinne kucken, wéi wäit mer déi kënnen ausreizen. Den Interieur gëtt och op de Shared Space en Deel, dat heescht do si mer och bei tëscht 340 an 370.000 Euro. An dann esou en Nieweneffekt ass de Klimastand, wou een och, wéi mer rout markéiert ass, elo kee richtegt Subsid méi kritt, profitéiert och dovunner. Esou datt mer ronn 1,3 oder 1,27 bis 1,7 Millioune rechnen aktuell, wou mer dann de Schluss vum Projet géifen erakréien. An dat wär et eigentlech. Villmools Merci fir déi Presentatioun an déi gutt Zesummenaarbecht an der Preparatioun vun dësem groussen a wichtege Projet, dee sech voll opbaut. Här Cardon. Jo, merci. Merci och fir d'Presentatioun. Mir hunn jo schonn a grousse Linne schonn eng Kéier hei driwwer geschwat, wou mer mat den APS virgestallt krut hunn. Hei valoriséiere mer wierklech de grousse Zentrum. Ass net just d'Maartplaz, et geet wäit driwwer eraus. A mir befannen eis warscheinlech eng vun den eelste Plazen am Land. An datt een do vill an de Buedem muss goen an do vill investéiere mussen, ass noutwendeg an immens wichteg, och wann dann do déi meescht Suen higinn, ass awer si Suen, déi immens gutt investéiert sinn, well wa mer schonn den Investissement fir opzerappen a wa mer wëssen, wéi vill Projete ronderëm awer den Zentrum entstinn, dann ass et wichteg, dass mer esou gutt wéi méiglech opgestallt sinn, wa mer dann an d'Zukunft denken. Hei entsteet wierklech eng, jo, eng Valorisatioun an enger Haaptachs, déi mer dann esou, esou autofräi wéi méiglech wëlle gestalten a wou mer de Mënsch am Fong an de Mëttelpunkt setzen an an wierklech eisen Zentrum nach méi an d'Vitrinn setzen, wéi en elo schonn ass. Elo ass et schonn esou e Magnéit, dee ganz vill Leit unzitt, wann een de People Counter gesäit. An mir sinn elo fir déi grouss Eventer, dann ass scho beandrockend, wéi vill Leit duerch deen Zentrum och ginn. A wa mer elo gesinn, wéi dat wäert entstoen, dann ass dat sécherlech eng eng positiv Saach, déi hei zu Iechternach wäert entstoen. Mir schwätzen hei vu 5, voire 6 Joer Planungsphas. D'Kommunikatioun wäert elo den A an den O sinn, fir datt eis Bierger gutt informéiert sinn, wéi se dann vun A op B kommen. Ech mengen, déi Kritik hat ech, oder Kritik, eng positiv Kritik hat ech schonn formuléiert. Mir hu ganz vill Kanäl, wou mer kënne kommunizéieren. Hei ass einfach wichteg, datt mer an där Phas vun deem Chantier en vue hunn, datt mer aner Chantieren hunn, déi gläichzäiteg starten, datt mer iergendwéi eng Kohärenz hunn, wéi mer an der ganzer Mobilitéit ronderëm d'Stad, ronderëm d'Gemeng eebe plangen. An do wollt ech froen, voilà, dat ass immens wichteg, du has elo, Carole, gesot, Enn des Jahres géife mer dat Ganzt eng Kéier mat deene Phasen eng Kéier presentéieren. Dat ass eng gutt Saach. Mee ech denken, dass do eng kontinuéierlech Aarbecht wäert wichteg sinn. Mee ech si mer sécher, dass dat an dësem Dësch hei esou gedeelt ass. An dofir wollt ech just déi Remarque soen, well et ass net just dee Projet an dee Chantier, dee wäert entstoen. An der Zentrum entsti ganz vill aner Achsen, déi mer, wou mer dru ginn, och mat der Sportshal, wou net wäit fort awer vun der éischter Phas wäert entfernt sinn a wou och do vill Verkéier wäert sinn. Dat ass scho wichteg, dass, dass et, jo, gutt kommunizéiert gëtt. Jo, also mir begréissen dëse Projet de loi. Merci fir d'Virstellung scho vun der Aarbechtssëtzung an och elo. Ech mengen, dat sinn Aarbechten, déi méi wéi iwwerfälleg sinn, wou mer scho ganz laang dovunner schwätzen, dass et op eis duerkënnt, et ass souwäit op eis duerkënnt. Wéi nach emol gesot, dass d'Halschent vun de Käschten d'Entgleesungskäschten, ech mengen, do rien à redire. Mir si frou, dass se, mengen ech, elo endlech dann ugepaakt ginn. Voilà, ech hat elo während Ärer Presentatioun e puermol gefrot vun eis Sicherung. Dat begréisse mer natierlech, dass do drop getrëttelt gëtt. Ech mengen, dat ass dans l'air du temps. Mir musse weider dorobber oppassen. Et war eis waren op der Sprangprëssessioun, mee och an Zukunft. An do am Klimateam hate mer och en Sicherungsvirschléi scho gekuckt. Do muss ee vläicht eng Kéier kucken, vläicht net op der Maartplaz, mee ech denken awer, An der Strooss erop an der Phas 5, 6, do kann ee vläicht och mat Fassaden, et muss een ebe kucken, einfach just, dat sinn Ideeën. Voilà, de Shared Space natierlech begréisse mer, wéi de Larry geschwat huet, virdru gesot, d'Chantieren, ech denken och d'Marquise, an do ginn dann och Chantieren, dat leeft jo och, elo hate mir vläicht an der Aarbechtssëtzung eben och, dat leeft laangeneen, mengen ech, an der. Eenzel Chantiersphasen, mee dat muss een natierlech weider um Radar hunn an da fir mech gerne Dir och géint dee Projet. Ech hoffen just, dass et op den Dësch kommt, dass keng Imprévue sinn an dass et an der Situatioun wéi et haut ass och an der Welt net nëmme fir Iechternach, dass mer op den Dësch kommen. Déi verschidden Anrainer-Geschäfte vun anere Landsleit, dat ass elo scho e bëssen, ech weess net, dat verflichtend, awer mar scho e bësselchen anescht wéi et wéi et geet, well ech mengen, een oft op aner Plaze gesinn huet, wou se Chantier waren, datt déi eng oder aner da schwéier iwwerlieft huet. Ech mengen, dat ass einfach de Problem, dat einfach d'Situatioun, datt een een oder aneren sech ka richteg adaptéieren. Dat ass esou, ech si mer sécher, datt dat ugeduecht ass, mee do awer dorunner denke bei där bei där ganzer Diskussioun. Fir mech ass et e Projet, dee scho laang iwwerfälleg ass, et ass sech och laang net dru getraut gi fir dat ze maachen. Et ass fir mech eng Operatioun um oppenen Häerz zu Iechternach. Et sinn, jo, et ass awer schonn, dat hei hätt scho misse virun 30 Jar gemaach ginn. Mir hunn, mir wuessen, dat heescht de Kanal leeft um Maart zesummen, dat heescht wa mer an der an der Krunn bauen, da leeft dat hei ënnen zesummen. An ech mengen, et muss een och den de Courage hunn, fir fir esou e Projet unzegoen, an dat an dat maache mer. Maache mer heimatter. Mee et ass esou, wéi s du sees, Ricardo, mir musse kucken, datt mer hei gutt kommunizéieren, datt mer d'Leit mathuelen. An ech mengen, wann deen, wann deen heite Projet bis ëmgesat ass, wäert dat eng, eng ganz grouss Plus-value fir d'Iechternacher Bierger an och fir, fir d'Leit sinn, déi, déi Iechternach visitéieren. Vläicht just ganz kuerz, op fir de Christophe ze reagéieren. Wat, wa mer op der Maartplaz sinn, da wäerte mer jo net, wäerte mer net de Maart alles zesummen oprappen. Dat heescht, mir hu schonn dodriwwer geschwat, dass dat natierlech och a Phase wäert sinn. Dee Phaseplang, dee steet elo nach net, mee dass een u sech do och kucke muss, dass een, ech soen emol, net an der voller Saison elo grad op der Terrass vun engem Restaurant oder vun engem Café da schafft. An dat si Saachen, déi musse mer, wa mer a Richtung vun deem doten Deel vum Chantier kommen, dann och nach eng Kéier am Detail plangen. Dat ass eppes, wat mer awer och scho geschwat hunn. An et wäert e Chantier sinn, deen och wäert Repercussiounen hunn. An do musse mer, mengen ech, och wa mer eis eens sinn, dass et e gudde Projet ass, einfach och all zesumme kucken, dësen esou gutt wéi méiglech iwwert d'Bün ze kréien. Well effektiv, wann et bis fäerdeg ass, dann hu mer eng e Stadkär, deen. total revaloriséiert ass. Mee bis dohinner sinn e puer Hürden ze goen. Also dat ass net kleng ze rieden. Et wäert och eng Phas ginn, wou et ustrengend ass. Jo. Ok. Weider Wuertmeldungen? Da kéinte mer iwwergoen zum Vott vum APD vun der Revalorisatioun vun dem Stadkär. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Dann villmools Merci dofir a Merci och fir déi Presentatioun an d'Ënnerstëtzung. Mä da si mer der Halschent vum Ordre du jour. Voilà. Do verstitt Der vläicht besser, firwat ech deen een Décken net wollt nach derbäi setzen, ne? Voilà. Gutt, den nächste Punkt vum Ordre du jour, merci. Merci. Do geet et ëm d'Tax vun de Terrains inoccupés. Dir wësst, dass mer am Joer 2017 schonn dës Gemengentax op inoccupéiert Bauplazen, Terrainen, gestëmmt hunn. Do ass am Artikel 3 eis eng Onkloerheet opgefall, well net explizit indiquéiert ass, ob dës Tax pro Mount, pro Joer oder pro wat ausbezuelt gëtt. Dat heescht, wéi mer elo u sech um Punkt waren, fir dat hei unzegoen, hu mer gesot, fir all Insécurité juridique aus de Féiss ze goen, sollte mer präziséieren, wat gewollt war. An et war gewollt, dass et enger Taxe annuelle ass, dat heescht, dass een eng Tax muss bezuelen, wann een eng eigenstoend Terrain huet, dass et eng Tax ass, déi een dann eemol d'Joer muss bezuelen. Voilà. En éischte Schratt duerno ass deen, dass awer e Baufënster muss präziséiert ginn. Dat ass eng Aarbecht, déi nach hei intern muss gemaach ginn. Da mussen d'Proprietären en offizielle Bréif kréien, an deem se matgedeelt kréien, datt se eng Tax ze bezuelen hunn. A réischt dono, wann déi gesetzlech reglementär Fristen agehale sinn an och Reklamatiounsméiglechkeeten do sinn, kënne mer d'Tax dann ophiewen. Voilà, d'Volontéit ass déi, dass mer se uwenden. Si ass elo eng Zäit net ugewennt ginn, mee mir wëllen eben nach dat heite rechtssécher maachen, andeems dass mer d'Präzisioun annuel an den Artikel bäifügen. Voilà. Froen, Remarken dozou? Just vläicht eng Nofro, wat eng Zeitung ass fir par rapport zu de Bauplazen a soss Leerstänn, gitt Der dat och un? Ech weess, dass mer vläicht dat iwwert d'Stad maachen, dat ganz schwéier ass, fir dat opzehuelen, fir ze kucken, voilà, ob do dann just bei der Landwirtschaft. Dat war am Fong gemaach ginn am Kader vun den neie Bauprojeten, fir verschidde Projeten ze deblockéieren, well verschidde Proprietäre sech geweigert hunn matzemaachen, wa se giffen direkt déi Tax do misse bezuelen. Dowéinst ass dat 2017 gemaach ginn, well soss hätte mer d'Horta Gäert net deblockéiert krut. Dowéinst war déi Exemption da vun deenen 10 Joer do gemaach ginn. Soss giff haut nach keen Haus do stoen. Dat war eng déck Diskussioun deemools, ne? Dat war, jo, dat ass, dat waren esou vill Proprietären, iwwer 40, 50 Proprietären, déi sech hu missen ënnereneen eens gi sinn. An vue datt mer do déi Taxe annoncéiert haten, hu verschiddener gesot, dann, da maan ech beim Projet net mat. An do hu mer dann ons mat de Leit un den Dësch gesat an dat war am Fong dat, wat mer ausgeschafft hunn, fir de Projet ze deblockéieren. Gesot hunn, déi éischt 10 Joer keng Tax. Gutt. Ok, wa soss keng Froe sinn, géif ech dës Upassung mat der Präzisioun, dass et eng Taxe annuelle ass, zu dem Vott bréngen. Wien ass domat averstanen? Dat ass unanime. Dann den nächste Punkt um Ordre du jour ass d'Convention collective de travail, déi mer mat eisen Aarbechter hunn. Mir haten eng Convention collective, déi den 31. 8. 2025 op en Enn komm ass. Mir hu mat de Vertrieder vum LTGB nei verhandelt an dobäi si verschidden nei Elementer. bei där Verhandlung erauskomm. Mir hunn notamment en neie Kollektivvertrag vun 3 Joer ausgehandelt. Mir hunn ausgehandelt, datt d'Viraarbechterzoulag opgedeelt ass tëschent deenen 3 Haaptviraarbechter. Dat heescht, den éischte Viraarbechter, de Chef-Viraarbechter, huet 15 Punkten Zoulag, den zweeten, säin Adjoint, huet 10, kann 10 Punkte kréien an den drëtten, dat heescht den zweeten Adjoint, 5 Punkten. Dann hu mer eng Upassung gemaach vu verschiddene Primmen, wat haaptsächlech Aarbechten um Kierfecht uginn. Dat si méi penibel Aarbechten um Kierfecht, respektiv fir Wanterstreedéngscht. Do waren u sech nach Montanten an der Convention collective, déi vun de Frangen an d'Euroen, an den Euro explizit berechent goufen. An do hu mer am Fong diskutéiert iwwer wéi déi Montante kéinten opgeronnt ginn. A mir hunn do Opronnungen op 0,1 Euro d'Stonn, 0,2 Euro d'Stonn, 0,5 Euro d'Stonn, deemno wat d'Penibilitéit vun der Aarbecht ass, déi do gemaach gëtt, hu mer mat hinnen ausgehandelt. An de leschte Punkt, deen zréckbehale ginn ass, ass deen, dass mer bei den Aarbechter och de CET aféieren, esou wéi de CET och heibanne bei de Fonctionnairen an den Employéen och gëllt. Voilà. Ginn et zu der Convention collective Froen? Da géif ech dës zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass bof unanime. Den nächste Punkt um Ordre du jour ass d'Approbatioun vun enger ganzer Rei, insgesamt 24, Konzessiounsverträg um Kierfecht. Do hu mer insgesamt zwee Kontrakter fir Caveauen, dat sinn am Fong Griewer, wou schonn eppes ënnen am Buedem fest dran ass, vun zwee Meter carré mat enger Tax vun 200 Euro, 13 Kontrakter vu Caveauen mat 4 Meter carré vu 400 Euro, 7 Kontrakter, wou et ëm pleine terre geet, dat heescht, wou am Fong am Buedem elo näischt Fixes ass, wou een einfach an de Buedem och schafft, zwee Meter carré fir 200 Euro an zwee Plein aire vu 4 Meter carré fir 400 Euro. Ech géif Iech proposéieren, dass mer déi 24 Kontrakter, wann Der domadder averstane wäert, géifen en bloc stëmmen, well et sinn u sech all Kees awer, dass ass all Kees déi selwecht Applikatioun vun och deene Zommen, déi mer festgehalen hunn bei all nei Konzessioun oder Verlängerung. Voilà, ech géif dann dës Contrat de concession zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime zu 10, jo. Dann komme mer bei de PPF 2026 bis 2029, PPF, dee mer ugaange sinn op der Basis vun dem Budget rectifié 25, Budget voté 26, wéi mer deen zréckkritt hunn. wou mer deen heite PPF opgestallt an d'Jore 27, 28 an 29 mat de Projete komplettéiert, déi dee Moment, wou mer de Budget zréckkruten, den deemolege Stand war. De PPF ass e liewegt Dokument, wat evoluéiert, zum Beispill wann bemol d'Sportshal fix Zuelen huet, dann ass dat net nëmmen en Estimatif, deen dran ass, mee da sinn dat méi kloer Zuelen. Soudass dee PPF haut sécherlech keng Science exacte ass, dat wëll ech soen, mee awer trotzdem eis eng Vue gëtt op de Budget, dee mer an deenen nächste Jore wäerte brauchen an awer och wäerten erakréien. Ech géif, well mer de Budget 25 rectifié a 26 kennen, géif ech haaptsächlech op de Budgeten 27, 28 an 29 agoen. Fir d'éischt, wat sinn déi grouss Projeten, déi am PPF consideréiert gi sinn? Et ass en neie Centre de ressources consideréiert ginn, eis Participatioun beim RUB, deen amgaangen ass gebaut ze ginn, de Projet vun der Marquise ass hei scho mat viséiert, dann de Projet vun dem Parking an der Rue des Bénédictins. Natierlech d'Traversée, déi mer elo grad gestëmmt hunn, d'Frais de raccordement an d'Aarbechte fir de Sidéré-Uschloss ze maachen, d'Mise en état vun den eise Fussballsterrainen, dann natierlech de grousse Sportskomplex, dee mer virdru gestëmmt hunn, verschidde Mises en étaten, déi ufänken och méi deier ze gi vun Installations techniques am Tripolia an d'Extensioun vun der Grondschoul op dem Campus Gare. Dat ass keng Liste exhaustive, déi ech Iech hei liwwere, mee dat sinn, ass eng Lëscht vu grousse Projeten, déi en Impakt hunn op den, op de PPF. Den ordinäre Budget am PPF, dee gëtt duerch Formelen iwwert de SIGI berechent, wat vun de Moyenne vun de leschten 3 Joer gemaach gëtt. Natierlech sinn, soen ech emol, nei Projeten oder Projeten, déi dann net kloer definéiert sinn, elo vläicht hei och nach net dran. Dofir, wéi gesot, nach eng Kéier, dass ass nach keng Science exacte, dat kënnt dann am Budget, gëtt dat am Fong méi konkret. Déi Haaptzuelen, 27, 28, 29, ech wéilt, Dir hutt d'Zuele gesinn, ech wéilt haaptsächlech op de Volet extraordinaire agoen. De Volet Dépenses a Recettes ordinaires ass een, dee relativ stabel klëmmt. Dat sinn am Fong déi Käschten, déi mer, déi mer ordinaire hunn. Bei den Dépenses ordinaires muss een och ëmmer consideréieren, wa mer zum Beispill méi Leit astellen, sinn dat och méi Käschten, déi op eis, op eis duerkommen. Beim Ordinaire hu mer fir 27 Dépenses extraordinaires am PPF vu 27,5 Milliounen entgéint Recettes extraordinaires vun 20,5 Milliounen, wat dann en Emprunt noutwendeg mécht vun am Ganzen 18,1 Millioun an 2027. 2028 Dépenses extraordinaires vu 46 Milliounen, Recettes extraordinaires vu 37,6 Milliounen, wat do en Emprunt néideg mécht vun 31,3 Milliounen, an 2029 Dépenses extraordinaires vun 73,1 Millioun a Recettes extraordinaires vun 62,8 Milliounen, wat dann en Emprunt vun 53 Millioune géif bedeiten, soudass mer hei vun Emprunte vun 100 Millioune schwätzen, déi mer bräichten, fir déi Saachen ze realiséieren, vun deene mer hei am PPF schwätzen. Voilà, de PPF ass en Dokument, wat net zum Vott steet, mee wat natierlech zur Diskussioun steet, wat mer fir d'éischt Iech wollte presentéieren, wat awer ganz gären och mat kann an d'Finanzkommissioun och eng Kéier goen, fir dass d'Finanzkommissioun sech dat och eng Kéier ukuckt. Mee vue dass elo kee Vott ass, hu mer dat elo net musse virdru maachen. D'Finanzkommissioun kann och dono saiséiert ginn. Mir haten déi Demande scho méi laang, dass mer de PPF solle matbréngen. Dofir hu mer elo virgezunn, dass mer dee géife mat an de Gemengerot och bréngen. Pardon, an dann de Christophe. Jo, villmools Merci fir d'Presentatioun vun den Zuelen. Et ass e schwéieren Exercice, et ass e couragéierten Exercice, wann een dann an d'Zukunft denkt a mat all deenen Saachen, déi dann virun der Dier stinn. An dat Wichtegst, wat s de gesot hues, ass e liewegen Dokument, et ass eng Science exacte, ass en hypotheteschen, a sinn hypothetesch Zuelen am Fong, well déi änneren, esou wéi eise Budget am Fong och. Et ass ni déi Zuel, déi mer stëmmen, déi och realiséiert gëtt. An hei ass e bëssen dat nämmlechten Exercice. Ech wollt just froen, well ech an der Prozedur net méi kloer sinn, Gëtt de ganzen Dokument och un de Ministère vun Intérieur geschéckt? An ass dat scho gemaach ginn? Well et sinn, ok, dat heescht, dat ass elo déi éischt Etapp, da geet an de Ministère an da gëtt deen och en Avis dozou? Nee, dat heescht, deen gëtt och just pour connaissance kritt. Dat ass eng Obligatioun, fir en eranzeschécken a fir en à jour ze halen. Well d'Schëlderung vun, also pro Kapp, pro Résident, deen hei wunnt, ass wahrscheinlech domadder nach an der Limite, oder? Ech, ech, déi Zuelen hu mer elo net direkt hei, mee dass misst een eng Kéier kucken, wéi, wéi dat evaluéiert, mee dass och do wär et awer just eng theoretesch Zuel, déi dann am Raum wier, mee et wär, voilà, eng Kéier vläicht wichteg, dat och erofzedeklinéieren op esou eng Zuel. Jo, jo, dat ass, déi hunn scho gefrot, 90 Prozent oder Dat ass kloer, mee wéi gesot, dat ass eng hypothetesch zweete Fro. Also den Departement vun de Finanze vum Intérieur mécht jo och Finanzanalysen op Basis vun den Donnéeën, déi mer hinnen eraschécken. An do hunn an deene leschte Joren huet eise PPF gefeelt, fir déi Analys och kënnen op déi nächst Joren ze maachen. Dat heescht, mat den heiten Donnéeën si si och nees am Stand, fir déi Analyse financière och fir d'Stad Iechternach ze maachen. An da kommen déi doten Zuelen do derbäi raus. Muss man säit ze begréissen, datt mer datt mer dee kritt hunn, wou du sees, dat ass effektiv e liewegt Dokument. Ech mengen, datt net alt regelméisseg dann, dat ass och net vu Valeur, well et alt ass, mee ech mengen awer fir e gewëssen Iwwerbléck ze hunn, dat ass, voilà, groussen, grousse Merci, datt dat zesummegestallt ginn ass an och elo, voilà, mer dat gedeelt ginn ass. An ech mengen, da si mer gespaant, wat och eng Finanzkommissioun huet a fir, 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 fir Commentairen dozou huet. Fir de Rescht vun eiser Säit aus Si mer einfach, soe mer Merci, datt mer alles virgeluecht kritt hunn. Ech mengen, et ass scho laang, datt et dat ass awer e wichtegen Exercice, quitte datt et eeben, wéi gesot, elo net, jo, net, datt et evolutiv. Gutt, ech wëll dem Anne-Marie och Merci soen. Mir hate scho laang kee PPF méi. An all den, all deenen, déi Zuele geliwwert hunn, fir datt mer deen elo nees, nees hunn an dann op där Basis och déi PPFen fir déi nächst Joren dann kënnen, kënne preparéieren. Ok, voilà, dat ass just à titre indicatif. Mir schécken deen dann un den Intérieur eran an voilà. Mee wéi gesot, en évoluéiert. Dann kënne mer op den nächste Punkt vum Ordre du jour goen. Dat ass eng Décisioun iwwert en Exercice vun engem Virkafsrecht. Do geet et ëm en Terrain vu 5,34 Ar an der Rue Hélène Palgen, dat heescht an der Mëttelkrunn, dee verkaf gëtt. D'Gemeng huet d'Virkafsrecht a mir proposéieren, dëst Virkafsrecht net geltend ze maachen. Sidd Dir domadder averstanen? Dann hu mer dat esou festgehalen. Deen nächste Punkt, Punkt 17 vum Ordre du jour, ass eng Modification ponctuelle vun der Partie écrite vun eisem PAG. Ech wéilt awer de Punkt 17 an 18 eng Kéier mateneen erklären, well déi zwee Punkte sinn zesummenhängend, souguer net nëmmen d'Modifikatioun vum PAG, mee och eng Modifikatioun vum PAP Quartier existant, déi mat unhängeg ass, an eng Modifikatioun vum Règlement sur les bâtisses. Ëm wat geet et? Mir integréieren haaptsächlech d'Wunnform vun den Habitations légères, ëmgangssproochlech vun Tiny Haiser, an eis Reglementatioun. Et geet eis do haaptsächlech drëms, dass mer dës virgesinn an dann och reglementéieren, fir dass kloer ass, wat een däerf a wat een net däerf als Tiny House implementéieren. Wat ass d'Definitioun vun engem Tiny House laut eisem Reglement? Dat ass eng mobil oder eng demontéierbar Konstruktioun, déi net an e Mauerwierk oder net a Bëton ageféiert ass an aus där eng eenzeg an aus enger eenzeger Wunnunitéit besteet, déi eng Bruttofläch vun ënner 50 Meter carré huet. Dat ass d'Definitioun, déi mir proposéieren an der Saisine vun de PAG, awer och an den aneren Dokumenter virzegesinn. Tiny Haiser kënne just op eidelstoende Parzelle gebaut ginn. Dat heescht zum Beispill kann een net en Tiny House an säi Gaart stellen, wa schonn eppes op dem Terrain steet. Se däerfen eng maximal Héicht hu vun 3,50 Meter an däerfe kee Sous-sol hunn. Et däerfe maximal zwee Tiny Haiser pro Parzell opgeriicht ginn. Et kann ee just en Tiny House als Habitation permanente bauen, dat heescht en Tiny House kann net als Résidence secondaire genotzt ginn. An Tiny Haiser mussen, sou wéi normal Haiser, un den ëffentleche Réseau, wat heescht Waasser, Ofwaasser, Elektresch an Telekommunikatioun, ugeschloss sinn. Dann hu mer nieft den Habitations légères de Parkschlëssel pro Wunnunitéit en Fonctioun vun der Gréisst un der Unitéit vun der Wunnunitéit. hu mer och Upassunge gemaach. D'Reegele si folgend, Wann een, et brauch een eng Parkplaz, wann een eng Wunnunitéit vu manner wéi 60 Meter carré huet. Brauch een, et muss een annerhallef Parkplaz virweisen, wann een tëschent 60 an 90 Meter carré huet. An et muss een zwou Parkplazen hunn, wann een eng Unitéit huet, déi méi wéi 90 Meter carré grouss ass. Dat ass just fir Iech d'Basis ze soen. Mir erweideren, an dat ass de wichtege Punkt, mir haten eng Reegel an eisem PAG, dass een am Kär vun Iechternach an enger delimitéierter Zon, wann ee kee Parking oder net dee Parkschlëssel konnt noweisen, dee mer an de Reglementer stoen hunn, dat heescht een, zwee oder dräi, also een annerhallwen oder zwou Parkplazen, konnt ee just an enger delimitéierter Zon eng Tax bezuelen, fir dann awer kënnen déi Wunneng do esou ze huelen. Sou, mir erweideren déi Méiglechkeet, fir eng Wunnunitéit ouni Parkplaz ze bauen oder ze realiséieren an dofir eng Taxe compensatoire ze bezuelen, net nëmmen op dee klengen Territoire an Iechternach, mee mir maachen et op de ganzen Territoire. Mir hate mat enger ganzer Rei Projeten Diskussiounen, well net genuch Parking ronderëm d'Wunnunitéit méiglech ass, souwuel an der Dikrecher Strooss, an der Lëtzebuerger Strooss, awer och op anere Plazen. A mir hu gesot, u sech, wa mer gären hätten, datt awer Wunnengen trotzdem geschaf ginn an datt Wunnraum weider geschaf gëtt, da muss mer dat opmaachen an da muss et d'Méiglechkeet ginn, fir eng Parkplaz, déi net kann urbanistesch gebaut ginn, fir déi och kënnen ze kompenséieren. Dat heescht, d'Kompensatioun kann an Zukunft net nëmmen an Stadzentrum, mee och an der ganzer Stad bezuelt ginn. Fir Chambre meublée, dat ass eng Wunnform, déi ëmmer méi opkënnt, wou mer och vum Intérieur hier hunn Obligatiounen hunn, fir déi Chambre meublée, wa se de Konditiounen entspriechen, och ze accordéieren. Dat si ganz oft Maisons unifamiliales, wou dann zum Beispill 7 oder 8 Zëmmeren dra sinn. Fir d'Chambre meublée gëllt dee Parkschlëssel net, well soss hätt een am Fong, misst een am Fong, wann een aus enger Maison unifamiliale, wann een aus där, déi souwisou och mindestens zwou Parkplaze muss hunn, wann een aus där 8 Chambres meublées dra mécht, wat méiglech ass vun der Gréisst hier vläicht, misst een do herno, voilà, nach weider Parkplazen noweisen fir all Chambre meublée, an dat ass net realistesch. Dann ass eppes Neies, dass mer festhalen, dass fir all Logement, och Chambre meublée, Chambre d'étudiants, Chambre d'hôtes, muss en zweete Fluchtwee existéieren. Dat ass eppes, wat sécuritéitsméisseg ganz wichteg ass. Mee den zweete Fluchtwee kann och einfach eng Plaz sinn, wou ee mat enger Leeder vun de Pompjeeë bäikënnt. Mee et muss eng Fënster ginn, wou een d'Leit ka raushuelen. Ech ginn Iech e Beispill, Hei op der Maartplaz hu mer eng Diskussioun iwwer eng Chambre meublée op engem leschte Stack vun engem Haus. Mir hu e puer där Haiser, wou déi ganz kleng Fënsteren uewe sinn. Déi kënnen net als Chambre meublée designéiert ginn. Do kann ee kee raushuelen. Wann et brennt, da sinn déi Leit condamnéiert. An dat ass eng Sécherheetsaspekt, deen awer do mécht, dee muss awer erfëllt sinn, fir dass mer esou Autorisatiounen och kënne ginn. Bei der Gréisst vun den alleguerten de Wunnunitéiten, do soll an Zukunft just nach d'Surface habitable nette gekuckt ginn. Mir haten eng ganz prezis Opdeelung, wou gesot ginn ass, Wann s de e Studio hues, nee pardon, wann s de e Studio hues, dann däerfs de minimum, muss de minimum 40 Meter carré hunn. Dat bleift. Wann s de en Appartement hues mat engem Zëmmer, da war kloer virginn, dass d'Kiche muss esou vill Meter carré hunn, d'Zëmmer muss esou vill Meter carré hunn an d'Kaf muss esou vill Meter carré hunn. Mir hu gesot, dat ass vill ze vill am Detail, dass de Gesamtvolumen, deen zielt, dat heescht zum Beispill bei engem Appartement mat engem Zëmmer ass et 60 Meter carré, fäerdeg. Et war virdru scho 60 Meter carré, mee du has nach innerhalb vun den eenzelnen Zëmmer has de nach eng Opdeelung an dann hate mer Diskussiounen mat verschiddene Projeten, dass dann d'Kichen ze kleng war, d'Zëmmer ze grouss war, mee du krus et awer innerhalb vun de Wunnenge krus de et net gehandhaabt. An dann hu mer op bebaubaren Terrainen, déi am HQ 100 leien, do hu mer zum notamment eng Situatioun an dem Rosendall oder an der Rue du Chemin de Fer gehat, wou ee wéinst dem HQ 100 um Rez-de-chaussée net kann en Zëmmer bauen, wou ee wunnt, oder eng Stuff bauen, do kann ee just dann, soe mer, eng Garage bauen, wou een elo net onbedéngt da direkt lieft. Wann een am HQ 100 ass, da kann een, wann een e Comble huet, kann een deen ausbauen, wat fréier net méiglech war, kann een de Comble ausbauen, soulaang datt de Comble den Héichte fir en ordentlecht Liewen ze erméiglechen och entsprécht. Dat war virdrun net méiglech. Wann een am HQ 100 ass, kann een dann u sech am Comble och bauen. Generell bei der Héicht vun de Raimlechkeeten hu mer Prezisioune ginn, dass technesch Raimlechkeeten net mussen déi selwecht Héicht hunn wéi anerer. Mir hu ganz vill Kelleren an Iechternach, déi si just zwee Meter héich. An eisem aktuelle Reglementatioun sinn déi alleguerten duerchgefall. Voilà, a mir hunn do iergendwou awer misste realistesch Derogatioune fannen. Dat heescht, technesch Raimlechkeete musse mindestens zwee Meter sinn, bei Wunnraimlechkeeten ass dat méi héich an och bei de Poubellesraimlechkeeten, déi mussen och just minimum zwee Meter héich sinn. Voilà, konkret am PAG, well mir sinn hei an enger Procédure PAG, dat heescht, heiten ass den éischte Vott, d'Classe C sinn, wou déi ganz Prozedur PAG lancéiert gëtt. Am PAG sinn u sech dräi Elementer, d'Habitation légère, d'Taxe compensatoire généralisée fir d'Parkschlëssel an d'Definitioun vun der Surface habitable nette. Dat sinn déi dräi Saachen, déi an der Modifikatioun PAG dra sinn. Am Kader vun där Prozedur maache mer, wéi legal virgesinn, eng ëffentlech Versammlung. Et ass eng kleng ëffentlech Versammlung, wou vläicht och lo net vill Leit kommen, mee se muss gemaach ginn. Mir maachen dës de 15. Juni um 17 Auer, dat ass méindes owes, hei op der Gemeng. Den Dossier wäert och während engem legalen Délai vun 30 Deeg fir de Public aliesbar sinn, tëschent dem 30. Juni an dem 10. Juli, wou dann och Objektiounen oder Observatioune vun de Bierger kënnen erakommen. Voilà, an da geet d'PAG-Prozedur säi Laf, bis dass mer um Enn vun där PAG-Prozedur dann an den zweete Vott heihinner kommen, wou mer dann och iwwert d'Reklamatiounen dann och mussen eis hei ofstëmmen. Voilà, dat ass elo de Volet PAG mat den Erklärungen direkt zu dem Rescht, well et ass awer zesummenhängend. De PAP kënne mer eréischt, de PAP gëtt vum Schäfferot deliberéiert, un den Intérieur geschéckt a kënnt dono eréischt an de Gemengerot. De PAP kënne mer eréischt lancéieren, wa mer de Saisine PAG gemaach hunn. Duerfir ass déi net mat um Ordre du jour. Duerfir kënnt déi, wa se zréckkënnt vum Intérieur, eréischt. Mee domadder hutt Der schonn eng Vue d'ensemble vun deem Ganzen. Et ass méi einfach, se am Ganzen ze erklären, wéi eenzel. Voilà. Ricardo. Christophe. Merci fir d'Erklärung. Effektiv ass dat méi lieserlech elo ginn, nodeems de dat erkläert hues. Ech denken, dass dat eng gutt Saach ass. Dat erlaabt et, e bësse méi lieserlech ze hunn an op jidde Fall méi kloer ze hunn. Well effektiv, wann ech denke elo un e Studio vun enger Kummer oder esou, dass effektiv mir schränken do Méiglechkeeten an, déi déi soss méi einfach méiglech wieren. Doduerch ass dat doten och e besseren Outil ginn fir déi Leit, déi et och vläicht wëlle renovéieren oder nei Iddien hunn. Ech wollt just froen zu den Zu den Tiny Haiser, ass do well mer eng e Projet hunn, ass dat, well ech ka mech erënneren, viru e puer Joer war d'Tiny House asbl waren se effektiv vun d'Gemeng ugetrueden, fir dann un e Gesamtkonzept ze denken. Ass et well mer esou e Gesamtidee oder Projet hunn oder ass et fir eng Kéier emol eng Kloerheet ze hunn, wéi eng Spillregeln, Spillraumeffekt iwwerhaapt méiglech wier, wa mer e Projet hätten? Ass et éischter Deen Zeenario, oder huet mer do eppes am Viséier? Also mir sinn eemol e Renseignement gefrot ginn doriwwer, ob mer eng Reglementatioun hätten. Do si mer awer net mat engem Projet befaasst ginn, mee reng déi Fro zu deem, voilà, hutt Der eng Reglementatioun, huet eis nach eng Kéier drop higewisen, dass et awer wichteg ass, dass een eng huet, fir eeben och kënnen op der Basis vu Regeln ze soen, et geet oder et geet net. Ech froen dat, well an aner Gemengen, ech weess awer net, wéi eng Gemeng et ass, mee dat ass am Fong egal, do ginn se an der Zone Camping, déi als Campingszon agestuuft ass am PAG, ginn se déi änneren, fir och do nei Wunnraum oder neie Wunnraum ze schafen. Dat ass net domadder arrangéiert. Hei steet d'Habitation légère explizit an de Kapitele vun der Hap 1 an Hap 2, soudass am Fong och domadder eng Präzisioun an eng Kloerheet am PAG au niveau vun der Réglementation urbanistique ass, dass een en Tiny House net kann op engem Camping installéieren. Dir krut och an der Bautekommissioun relativ gutt erkläert vum Service technique. Och dofir Merci nach eng Kéier deene Responsabelen, déi dohi komm sinn. Ech mengen och mat der Reglementatioun hei iwwert d'Tiny Haiser ass et esou, bon, ech mengen, datt dat elo näischt ass, wat de Wunnproblem léist, mee dat ass jo och net den Objektiv hannendrun. Mee ech mengen, et ass ganz gutt, datt et esou reglementéiert gëtt an datt een einfach do eng Kéier schwaarz op wäiss Dispositiounen huet, déi einfach sinn an déi verständlech sinn. A wat dat anert ugeet, ech menge mir facilitéiere relativ vill a voilà, wéi richteg gesot ass, ech mengen alles wat grad wann et ëm de Bau geet, dann ass et schonn oft komplizéiert genuch an dann ass et gutt, wa mer eng Rei Saachen do vläicht och en vue vun enger Simplification administrative, kann ee scho bal soen, eng Rei, eng Rei Limiten, déi mer haten, déi vläicht net onbedéngt sënnvoll waren, esou ofschafen. Ech mengen, dat ass, dat ass e wichtege Punkt an dat ginn ech dovun aus, mécht och wahrscheinlech engem, och do erëm engem Service technique och d'Liewen da e bësse méi einfach, wa se net ze vill Reegelen, ze vill Oplagen hunn, déi s de da muss kontrolléieren a wou s de net anescht kanns wéi vläicht en negativen, eng negativ Äntwert ginn. Dofir ass dat heite ganz positiv an, jo, geet mengen ech do an déi richteg Richtung. Just eng Verständnisfro par rapport zu den Parkschlëssel. Parkschlëssel ass eppes komplizéiert. Ech sinn d'accord, datt fir do Décisiounen ze huelen eng grouss festgestallt ginn an da mat Zwischeweeger mat wat ech kommen. Mir sëtzen eis Barrière fir iergendwann eng Kéier Projet ze maachen, och ouni eigentlech autofräi Projeten ze geneemegen. Dat heescht, ech weess, datt ganz oft et net realistesch ass oder dass verschidde Projeten trotzdem, wa mer un e Maartplaz oder emol eng Kéier Projeten awer an d'Zukunft denken, dass et méiglech ass, och emol eng Kéier autofräi ze plangen. Dat verweigert, verweigers de mer hei eigentlech. Dat heescht, an der Stad zum Beispill si jo awer verschidde Citéen, ob dat elo e Succès ass oder net, dat weess ech net méi, wou et awer méiglech ass ze bauen ouni Parkplazen. Wou een d'Stad net mat abauen. Also d'Realitéit ass leider nach ëmmer déi, datt ëmmer méi Autoen do sinn an och ëmmer méi Autoen op eis zum Beispill Vignette résidentiellen och zréckgräifen an dann och verlaangen, datt iergendwou eng Parkplaz do ass. Schonn eleng aus där Vue musse mer weider drop insistéieren, dass wa Wunnprojete kommen, och mat Parking geduecht gëtt. Sou, hei ass schonn d'Méiglechkeet fir dat net, fir kee Parking ze hunn, well mer einfach op eis Limitte kommen. Alleguerten, alleguerten d'Haiser an der Haler Gaass, wou aus Unifamilial bi-, tri-, quadrifamilial gëtt, wat eng Realitéit ass, missten alleguerte Parkplazen noweisen. Sou. Et ass jo net esou, datt wann s de dann eng Tax bezills, datt s de d'office awer muss en Auto hunn, ne? Also et hënnert net, datt s de autofräi kanns Nee, nee, dat wëll ech net soen. Mee et ass jo, also d'Zil, ech denken och zum Beispill, ech mengen och iwwert Lëtzebuerg vum Logement managen, datt en Deel autofräi an dofir d'Wunnengen nach méi sinn. Ech wëll do näischt soen, mee am grousse Ganzen, ne, dass de manner deier eben och da Präisser hues, wann s de keen Auto, mee du muss et noweisen, du muss, also ech, dat ass sécher, mee ech weess, an der Stad si se op de Wee gaangen, mee ech weess awer net, wéi de Succès ass a wéi se dat dann och kontrolléieren dono. Et ass just, well mer hei vun Reglementer oder iwwer vun Simplification schwätzen an dass ee sech dann net Barrièren abaut. Arbeschlëssel. Jo. Et ass jo scho gutt, dass en ugepasst ginn ass, also well dat anert, dat war nach méi solid. Dat war an deem éischte Pläng initialement der Cité Männerchen virgesinn, fir dat Auto fräi ze maachen, wou se awer dono selwer zréckgeruddert sinn, well ech mengen d'Connectioun vun der City Männerchen, wou all Stonn e Bus fiert an dann, wann s de do misst mam Vëlo eropfueren, dann däerfen et just d'Schlecke sinn, déi do wunnen. Mee dat dat huet sech dono erausgestallt, datt dat einfach net ze realiséiere war. Ech verstinn dech komplett an deng Iwwerleeung. Fir mech funktionéiert dat an der Stad, awer net awer net hei zu Iechternach. Also ech soen, et geet jo just ëm de Pabeier vun der Reglementatioun vun den Raim, déi mer eis ginn, ob dat elo méiglech ass do oder do oder do. Also ech fannen et perséinlech méi wichteg, datt mer den Accès op den öffentlechen Transport. verbesseren, notamment mat Projete wéi deem vun der Revalorisatioun vum Zentrum, wou mer probéieren, de Bus och méi no bei d'Leit ze bréngen a sou vläicht och ze probéieren, deen een deen aneren nach méi op den öffentlechen Transport iwwerzekréien, wéi dass mer, wéi dass mer elo, soen ech mol, autofräi Zonen hunn, soudass de u sech ëmmer nach den Usager hues, deen herno muss décidéieren en âme et conscience, ob en da lo wëll op säin Auto zeréckgräifen oder ob en op den öffentlechen Transport geet. Mee du muss eng Offer hunn un ÖVP, déi esou ass, dass de och de Leit, d'Leit encouragéiers, fir op den öffentlechen Transport iwwerzegoen. Wann s de et esou duerstells, sinn ech d'accord mat der, mee mir sinn alleguerten an de Stied. Voilà, wann s du elo deng Valeur vun dengem Bien ass eng aner, ob eng Parkplaz dobäi ass oder net. An dat ass eben een, deen net vill Suen huet an deen souwisou keen Auto, deen kann dann manner bezuelen. Dat ass elo net direkt op Iechternach vläicht iwwerdrobar wéi elo Paräis oder an der Stad oder wat weess ech, mee voilà, dat war ebe just fir. Eppes, wat ech net ernimmt hunn, wat awer och an engem vun deenen 3 Dokumenter drasteet, dat ass, dass beim Logement abordable de Parkschlëssel manner ass. An do ass zum Beispill et elo esou, dass beim Projet am Art de vivre, do sinn net esou vill Parkplaze mat virgesinn, wéi no eisem Parkschlëssel. An do hu mer dann eng Derogatioun dragesat, dass wann s de Logement abordable realiséiers, dass de net esou vill Parkplaze muss noweisen. Genau, dat ass an där Iwwerleeung mat dran. Dat heescht, do, do ass et, meng ech, eent eent. Dat heescht, do ass pro Unitéit eng Parkplaz, och wann s de eng Unitéit hues, déi 80 Meter carré huet, déi bei eis annerhallef Parkplaz géif bedeiten. An déi Derogatioun hu mer missten drasetzen, fir dass et net eng Konfrontatioun ass tëschent dem Gesetz an der Reglementatioun hei zu Iechternach. Ja, du brauchs eng Motivation. Genau, du brauchs dann net. Brauchs eng Décisioun. Jo, dat huet awer nach, dat hu mer nach misste bäischreiwen, dass dat eng Derogatioun ass. Jo. Gutt, an de Christophe huet gesot, dat hei war alles zesummen en bloc an der Bautekommissioun an ass och positiv aviséiert gi vun der Bautekommissioun. Voilà. Dat heescht, um Punkt 17 ass den éischte Vott PAG, Saisine PAG. Da géif ech Iech froen, ob Der mat dëser Modification ponctuelle averstane sidd. Dat ass unanime. Punkt 18, dat ass d'Modifikatioun vum Règlement sur les bâtisses. Déi geet direkt an de Gemengerot, dofir kënne mer déi och direkt stëmmen. An dem Règlement sur les bâtisses sinn och d'Habitations légères mat dran. D'Locales de poubelles si mat dran, d'Gréisst vun de Wunnunitéiten an d'Surface habitable nette do, an da souguer am Règlement sur les bâtisses, wou déi ganz prezis Zuelen drastinn vun der Gréisst vun den Zëmmeren, an de Volet vum zweete Fluchtwee ass bei dem Règlement sur les bâtisses mat dran. Voilà, da géif ech och dës Modifikatioun zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Punkt 19 vum Ordre du jour ass eng Modification ponctuelle vum PAP Ortagäert. Mir haten an der Gemengerotssitzung vum 29. September 25 d'Convention-cadre mat dem SNHBM gestëmmt, déi virgesäit, datt si 15 Parzelle vun eis fir 99 Joer iwwer Bail emphytéotique kréien, fir insgesamt 18 Haiser am Statut vum Logement abordable op dësen Terrainen an den Orter Gäert ze bauen. Éier d'SNHBM de Projet ka richteg ugoen an eng Demande d'autorisation fir d'Haiser kann erareechen, muss nach eng Modification ponctuelle vum PAP Orter Gäert gemaach ginn. Dat ass deen, dee mer elo stëmmen. An där Mopo PAP sinn eng Rei Modifikatiounen dran, déi och explizit de Projet vun der SNHBM betreffen. Do ass notamment d'Parzell, wou am initiale PAP de Chauffage urbain geplangt war, déi gëtt u sech opgedeelt, esou datt op där Parzell 3 Haiser als Triplé kënne gebaut ginn. Mir brauchen déi Parzell net fir e Chauffage urbain, dofir konnte mer de PAP esou upassen, dass op deem Terrain 3 Haiser kënne gebaut ginn. A fir alleguerten d'Parzellen, wou jeeweils een oder méi Haiser vun der SNHBM gebaut ginn, et sinn am Fong 4 Bléck vun Haiser, och verdeelt an dem ganze Quartier Orter Gäert. Do hu mer u sech d'Regele vun der maximaler Déift vun den Terrainen a vun den Haiser harmoniséiert, fir dass d'SNHBM och ëmmer kann de selwechten Typ un Haus bauen. Sou, dann ass awer och profitéiert ginn, fir eng Rei Erreurs matérielles respektiv aner Modifikatiounen ze maachen, déi opkomm sinn, einfach an der Praxis, ähnlech wéi beim PAG, dass zum Beispill eng Präzisioun bäigesat ginn ass, dass een op engem Terrain, dee mir iwwer Bail emphytéotique verginn a wou d'Leit dann hir Résidence principale musse fixéieren, dass do keng Activité commerciale, industrielle, artisanale oder libérale däerf gemaach ginn. Normalerweis ass dat méiglech, dass een dat ka maachen, mee de Bail emphytéotique ass mat der Konditioun ënnerschriwwen, dass d'Leit mussen hir Résidence principale dohinner maachen. Mir haten notamment eemol d'Diskussioun, dass ee gesot huet, mee ech wëll och gären do meng Activité commerciale maachen, an dat wollte mer net, mee dat stung awer net explizit an dem PAP dran. Dofir hu mer dat präziséiert, dass déi Bail emphytéotiquen, déi mer attribuéieren, net dozou féieren däerfen, dass do eng Activité commerciale gemaach gëtt. Dann gëtt e méi generelle Renvoi gemaach op d'Partie graphique vum PAP mat verschiddene Coupe vun den Haiser. Dat ass haut méi, dat ass méi präzis elo, well virdrun ass gesot ginn, et däerf maximum zwou Etagen hunn. A elo sinn et kloer Coupen op d'Haiser. Dann hate mer d'Situatioun, dass Jumeléen, Tripléen, dass do net kloer war, wat d'Héicht vun deene verschiddenen Haiser ugeet. Mir hunn als Bail emphytéotique notamment 3 Terrainen erausginn, déi als Triplé sinn. An do huet een ugefaang, jo wat muss dann deen zweete maachen, wat muss deen drëtte maachen? Dat war net preziséiert. Dofir preziséiere mer elo, dass d'Héicht vun den Diecher maximal ee Meter däerf Ënnerscheed sinn, fir dass dat awer eng gewësse Kohärenz herno huet. Voilà, dann d'Maueren, déi d'Proprietären opriichten op de Grenzen, däerfe maximum Meter héich sinn. Esou Saache sinn net preziséiert gewiescht. Et däerfe keng stenge Gäert gebaut ginn, fir do och einfach an der Nohaltegkeet ze sinn. An och hei gouf, wéi dann och an de PAG, d'Méiglechkeet an der Theorie vun Habitation légère mat virgesinn. Voilà. Ech muss drénken. D'Mopo PAP ass, esou wéi et virgesinn ass, wärend 30 Deeg tëschent dem 19. Mäerz an dem 20. Abrëll hei op der Gemeng asiichtbar gewiescht. An där Zäitspann si keng Observatiounen oder Reklamatiounen erakomm. D'Mopo PAP ass och vum Interieur aviséiert ginn an do krute mer eng Remarque vum Interieur, déi wichteg ass fir de Vott. Si hunn an hirem Bréif vum drëtten Abrëll 26 zwar d'Procédure allégée, dat ass eng méi séier Procédure, approuvéiert. Den Interieur huet awer explizit gefrot, fir ee Saz, een eenzege Saz aus der Partie écrite erauszehuelen, deen en als net konform gesinn huet. Ech liesen Iech dee Saz. Si hu gefrot, fir de Saz Dans le cas d'une double réglementation contradictoire, la partie écrite prime erauszehuelen, well deen net konform ass par rapport zu der Réglementatioun en général. Dofir ass an dem Avis gefrot ginn, dass mir de Vott, am Vott just eng partiell, also eng partielle Approbatioun maache vun der Mopo PAP an dass mer hinnen nom Gemengerot dann eng Version coordinée schécken. Sou, eis ass opgefall, dass een dee Saz do net ouni de Saz, dee virdru steet, ka liesen. Duerfir ass eis Propositioun fir de Vott, dass mer dann effektiv zwee Sätz, dass een Abschnitt aus dem Artikel eent eraushuelen an de Saz heescht dann am Ganzen, La partie écrite et la partie graphique du PAP sont des éléments complémentaires. Punkt. Dans le cas d'un d'une double réglementation contradictoire, la partie écrite prime. Den éischte Saz, dee wëll u sech näischt, also dee wëll u sech näischt heeschen, wann deen zweete Saz net do ass. Dofir ass eis Propos eben déi, dass mer déi zwee Sätz eraushuelen an dass Der dat dann esou an der Version coordinée un den Intérieur géife schécken. Just fir Iech nach eng Kéier d'Suite ze soen beim Projet vun der SNHBM. An der Convention-cadre gouf festgehalen, dass d'Fraie vun dëser Mopo vun der SNHBM gedroe ginn. Dat heescht, et ass net à charge vun der Gemeng, mee vun der SNHBM. A ganz wichteg war festgehale ginn, dass d'SNHBM innerhalb vun 18 Méint ab der Approbation ministérielle vun der Mopo PAP. seng Demande d'autorisation de construire muss erareechen. Wa mer elo dovun ausginn, dass et séier geet an dass mer dëse Mount eng Approbation ministérielle hätten, da muss d'SNHBM hir Demande d'autorisation fir d'Haiser an den Horter Gäert bis Dezember 2027 spéitstens eragereecht hunn. Nach méi wichteg, D'SNHBM huet sech engagéiert, innerhalb vun 30 Méint ab der Approbation ministérielle vun der MoPo-PAP mat den Aarbechten unzefänken, soudass, wa mer dat dëse Mount zréckkréien, d'Aarbechte spéitstens am Dezember 2028 mussen ugefaange gi vun der SNHBM, soudass mer mat der Approbatioun vun der MoPo-PAP och eng Vue drop hunn, wéi séier dass déi hei, deen heite Projet och kann a muss conventionnel vun der SNHBM och realiséiert ginn. Voilà, en attendant kënne mer dann och d'Actes notariés maache fir d'Bail emphytéotique, déi mer mat der SNHBM ënnerschreiwen. Voilà. Tanja. Mir hunn am Fong eng Fro, net direkt hei mat deenen Terrainen ze dinn, mee am Fong mat deenen Terrainen vun der Gemeng. Et ass eng Fro bei eis opkomm, an zwar krute mir gesot, dass déi Terrainen vun der Gemeng verschidde Leit nach net ugefaangen hätten mat bauen an dass si eng Prolongatioun gefrot hätten. Do wollte mer froen, ob dat géing stëmmen a wa jo, wéi laang oder wéi oft kënnen si eng Prolongatioun froen? Also, mir hunn de Moien dee leschten Acte notarié ënnerschriwwen, deen zéngten. Déi hunn nach net ugefaange mat bauen, well déi hunn nach kee Projet. Déi mussen de Projet och elo eréischt an engem Délai areechen. All déi aner hunn, bis op een, ugefaange mat bauen. An deen een huet sech effektiv, oder déi eng, ech weess net wéi se heeschen, dat ass net wichteg, déi eng oder een hu sech effektiv bei eis gemellt, well hiren Délai kënnt elo à échéance, wou se missten ufänke mat bauen. En ass nach net à échéance, mee e kënnt à échéance. An et stellt sech d'Fro, ob déi Concernéiert iwwerhaapt de Projet kënne realiséieren. Sou, mir hunn nach net final tranchéiert, well mir sinn nach net an der Situatioun, datt och Indemnitéite falen. Mee et ass a priori just een, wou elo nach net ugefaange gouf mat schaffen a wou den Délai, innerhalb vun deem ee laut Acte notarié muss ufänken ze bauen, net agehale gëtt wahrscheinlech. Mee et ass eng Diskussioun, wat mer maachen, ob mer en ufänke loosse mat bauen oder ob mer schonn eng Soli-, also ob mer schonn vläicht op en anere Projet potenziell iwwerginn, ob ee sech vläicht arrangéiert. Mir hu jo awer Interêt, dass mer Leit fannen, déi och kënnen en Haus drop bauen. Mee et ass nach net final tranchéiert, et ass a priori just een. Soss? Gutt, da géif ech mat der Präzisioun, dass mer eng Approbation partielle maache vun der MoPo-PAP an eng Version coordonnée mat den zwee Sätz, déi mer eraushuelen, géifen un den Intérieur schécken, zum Vott bréngen. Voilà. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime zu 10. Sou, den zwanzegste Punkt vum Ordre du jour ass d'Designatioun vun engem Member vum CA. Tanja, däin Mandat war à échéance komm an, bon, d'Propositioun ass déi, dass d'Tanja weider am CA vun dem Office social bleift. Voilà. Gutt, dann, ween ass domadder averstanen? Dat ass dann unanime zu 9, da bleift hei. Den 21. Punkt vum Ordre du jour ass e Subside extraordinaire vum fir den Orchestre des Jeunes de l'Est. Do ass ëmmer e Concert respektiv e Museksstage mat Jonken aus der Regioun, wou den Orchestre des Jeunes de l'Est, d'asbl, ëmmer e Subsid vun de Gemenge freet. Si froen dëst Joer 750 Euro a mir wéilten hinnen dëse Subsid och fir den dësjärege Concert attribuéieren. Wa keng Fro gëtt, géif ech de Subsid zum Vott stellen. Wien ass domat averstan? Dat ass unanime. 22. Punkt, D'Designatioun vun engem Member vum Verwaltungsrot vun der Trifolion asbl. No der Upassung vun de Statuten vun der Trifolion asbl muss d'CSV hire Posten am CA un e gewielte Member aus dem Gemengerot attribuéieren. An do ass d'Propositioun vun der csv, Den Här Ricardo Marques. Den Här Ricardo Marques an de Verwaltungsrot vun dem Trifolion ze designéieren. Do géif ech Iech froen, ob Der domadder averstane sidd. Dat ass dann unanime zu 10, ouni d'Presenz vum Ricardo Marques. Voilà, da si mer bei den Informatiounen. Nach e puer Informatiounen. Also, éischtens hu mer vum, éischtens hu mer vum Ëmweltministère d'Informatioun kritt, dass d'Demande vun dem Fonds du Logement vun 2023 fir en Accès provisoire, fir en Accès temporaire vum Chantier op de Projet Management ze maachen, refuséiert gouf an dass eis suggeréiert ginn ass, fir e Reklassement ze maache vum Bëschwee an e Gemengewee, fir iwwert dës, iwwert dëse Reklassement den Accès op de Chantier kënnen ze assuréieren. D'Cellule de facilitation ass déi, déi de Lead huet, fir de Projet iergendwéi duerchzekréien an huet och scho Reuniounen elo organiséiert mat eise Leit, mat de Leit vum Environnement, mat der Cellule de facilitation a mat de Leit vum Logement abordable. A voilà, mir probéieren dat, mee et ass net de Wee, deen, et ass net de Wee, dee mir hätte wëlle goen an et ass och net de Wee, deen Logement abordable séier schaaft, wann ee se wëll schafen. Voilà. Mee gutt. An dann, bon, Dir hutt et gefrot, mee vue dass mer et an den, an den Haiser hate mat dem Gemengebuet, wollte mir et och soen, dass e Formulaire verschéckt gi fir d'Bierger ze encouragéieren, mat deem Büro, dee fir eis déi grouss Héichwaasseretüd mécht, eng Analys vun hirer Situatioun ze maachen, eng Bestandsopnam a fir Suggestiounen ze kréien, wéi d'Leit sech selwer kënne géint Staarkreen schützen. Dat ass en Deel, ech äntwerten am Fong dann schonn op Är Fro, dat ass en Deel vun där grousser Etüd, déi mer maachen. Deen heiten Deel huet e Käschtepunkt, deen 100 Prozent vum Staat finanzéiert gëtt, vun am Ganzen 113.000 Euro. Dat heescht, dat ass en Deel vun deem Gesamtpackage vun, ech weess net méi, 500.000 Euro, dee mer gestëmmt hunn zesummen. An et stoung och an deem Dokument, wat mer deemools gestëmmt hunn, dran, dass dat heiten deen Deel d'Bierger, dat hei ass deen Deel an dem Kontrakt, sorry, Bürgerbeteiligung und Vor-Ort-Beratung, deen do mat ofgedeckt war. Dat heescht, et ass en Deel vun deem Ganzen. Et si mat berechent an deenen 130.000 Euro am Ganzen 100 Haiser an 10 ëffentlech Gebaier, wou dann effektiv esou eng Analys ka gemaach ginn. Dat ass just en Estimatif a wou mer wierklech och, an ech géif hei och nach eng Kéier den Appell maachen, datt d'Leit solle participéieren hei, datt se sech solle mellen an datt se déi Analys solle maachen. Et ass gratis, dat ass wichteg ze soen, an dat kritt ee vläicht elo an den nächste Joren net méi op esou eng gutt Aart a Weis, datt et vun dem, vun der Gemeng respektiv vum Staat finanzéiert ass, datt een eng Analys kritt, wat seng eege Situatioun ass vu sengem Haus an datt een dann och och Propositiounen kritt, wéi ee sech selwer ka schützen. D'Ëmsetzung vun de Leit ass herno hir eege Saach. Et ass net, datt de Staat oder d'Gemeng de Leit iergendeppes virwäert, virwäert schreiwen, merci, wat se musse maachen. Mee si kréie Suggestioune gemaach iwwert deen heite Wee. Bon, dat hei war elo d'lescht Woch an den Haiser. Et hu lo bis elo 4 Leit, also 4 Stéit sech gemellt. Mee et ass wierklech den Appell, dass d'Leit sech solle mellen. Gitt dat wannechgelift och weider, och iwwer Är Kanäl. Et ass am Sënn vun de Bierger, dass dat heite gemaach gëtt am Kader vun der Héichwaasseretüd. An dat ass de Büro EPI zesumme mat eisem Bureau d'études Schréider, déi déi Héichwaasseretüd fir eis maache mat der AGE, déi dat Ganzt koordinéieren. Dat heescht, et soll een déi Formulaire hei op der Récksäit ausfëllen an déi bei EPI schécken oder mailen an da maachen si mat Iech e Rendez-vous. Wann ech géif bis den 19. Juni 26 d'Formulaire eraschécken, dat sinn nach 3 Wochen Zäit fir dat ze maachen. Huet Dir vläicht eng Nofro dozou? Ech wollt dat souwisou soen an den Informatiounen. Voilà, also ech hu sou alles geäntwert. Ech mengen, et war éischter d'Fro, firwat elo den Timing, well parallel am Klima-Ziel eigentlech och ganz vill iwwer déi Héichwaasseretüd am grousse Ganzen, wéi se virgestallt gëtt a sou weider geschwat ginn ass. Voilà, an dee Moment net déi Info vun der ukomm war. Voilà, wou dann just firwat elo den Timing komm, elo wat sinn déi nächst Schrëtt. Voilà, an ebe zu de Käschten, well mer net wëssen, ob dat elo am Kader vun där Etüd, vun deem Budget, deen do scho gestëmmt ginn ass. Dat ass am Kader vun där Etüd a parallel lafen och weider Analysen. Mir haten eng Reunioun mat de Büroen, bon, dat sinn haaptsächlech technesch Reuniounen, wou am Fong am Moment de Fokus op de Séi ass an op d'Offlëss vum Séi. Mee dat sinn immens technesch Diskussiounen, wou haaptsächlech mat eisen Ingenieure gefouert ginn, fir déi Héichwaasseretüd weiderzeféieren. An op Urode vun de Bureaux d'étuden, déi um Dossier sinn, ass och eng méi grouss Informatiounsversammlung réischt fir de Schluss vun der Etüd envisagéiert. Bei éischten Héichwaasseretüden, déi gemaach goufen an anere Gemengen, ass déi ass déi Reunioun ganz am Ufank gemaach ginn. Mee si soen, et mécht méi Sënn, wann all d'Erkenntnisser um Dësch leien, déi Informatiounsversammlung ze maachen. An hei ass eben een Deel vun deem Ganzen, dee lo net onbedéngt vum Timing hier iergendwou ageuerdnet war, mee dat ass eppes, wat mer mat hinne geschwat hunn, dass mer dat och wéilte lancéieren. An dat ass eben elo, mee dat ass elo vum Timing hier net spezifeschen Timing gewiescht, wou dat lancéiert. Woubäi een net richteg wosst, wou een dat kéint aluednen, och an de Käschten. Voilà. Dann nach eng Kéier d'Info, dass muer den Owend am Trifolion eng grouss Informatiounsversammlung ass zum Thema Mobilitéit an Iechternach mat der Präsenz vun der Mobilitéitsministesch. Freides den 12 des sechsten ass eng och ëffentlech Versammlung mat de Vertrieder vum INPA, pardon, vum INRA a mat der Präsenz vum Kulturminister och an dem Trifolion zu dem Thema Petite Marquise, zu de Conclusiounen vun dem INPA wat hir archeologesch Aarbechten uginn. Dann si beim Projet Art de vivre déi präventiv Archeologieaarbechten ugaangen, am Délai esou wéi et geduecht war. Déi archeologesch Aarbechte sollen an engem Délai vu 6 Méint ofgeschloss ginn an do kréie mer dann no den, nom Ofschloss vun deenen Aarbechte kréie mer, kréie mer e Feedback. Mir si geschwënn am Emondin. Sou dass mer dat dann un den Intérieur elo weidergeschéckt hunn. Musse mer elo kucken, ob déi dat dann och esou approvéieren, dass se dat. Kanns och den Neie froen, ob en en Abschluss gëtt. Marcel, mir schwätze grad driwwer, wéini s du eis op d'Iessen invitéiers zu där neien. Ech hu lech geschlof. Et voilà. Merci. Merci Jean-Claude och fir déi gutt Zesummenaarbecht an deene leschten 3 Joer. Et ass nach net ganz um Schluss, dat heescht mir mussen nach kucken, ob dat dann alles riicht ausgeet, mee dat war eng flott Zäit. Voilà, dann Froen? Sinn just mir? Jo. Ma komm, da probéiere mer séier derduerch ze kommen. Eis éischt Fro war am Kader vun den ëmmer méi diskutéierten Hornissenäschter, bon, spezifesch déi asiatesch Horniss, wou s mer elo nach, ech mengen e Samsden war an der Zeitung eng Informatioun, datt d'Stad Lëtzebuerg do esou eng Genre Hotline bei hinnen ageriicht huet, mengen ech och iwwert hir City-App, wou s dat kanns reportéieren, wann s de wann s de esou en Hornissennascht am Gaart hues. An do d'Fro eigentlech, voilà, wéi mir als Gemeng, ob mir do spezifesch spezifesch wéi mir do opgestallt sinn, och zum Beispill, dass dann d'Stad Lëtzebuerg mat hire Servicer kommen dann dat fortmaachen fir de Fall wou ee sou een Nascht bei sech am Gaart huet, respektiv einfach d'Fro wéi de klore Kontaktpunkt ass fir d'Bierger an deem Fall, fir datt eben eng séier koordinéiert Interventioun ka stattfannen, respektiv et och vläicht kommunal esou Informatioune ginn. Also éierlech Äntwert, Mir sinn net opgestallt wéi d'Stad Lëtzebuerg a kënnen dee selwechte Service do net leeschten. Dat heescht, mir sinn dorop ugewisen, datt dat vun anere realiséiert gëtt. Et ass awer esou, datt och elo am Kader vun engem Plan d'urgence national u sech vum Ëmweltministère dat Ganzt och als nationale Sujet Indiquéiert gouf, dass den Ëmweltministère och iwwer eng ganz einfach Prozedur iwwer MyGuichet finanziell Ënnerstëtzunge gëtt, wann een effektiv esou en Nascht muss ewechhuelen, an dass am Fong zesumme mat der ANF an enger Beien asbl och e Guide ausgeschafft ginn ass fir d'Bierger, wou een zum Beispill dat och kann notifiéieren oder wou ee sech ka mellen. A mir hu schonn, wéi Är Fro komm ass, och direkt un eis Kommunikatiounsleit weiderginn, dass mer do op eis soziale Medien och déi Informatiounen do sollen eng Kéier erausginn, well et ass jo elo d'Zäit, wou déi dann effektiv am beschte sollte ewechgemaach ginn, fir datt se net herno méi grouss ginn. Mee mir hunn effektiv elo als Gemeng an do och mat a Récksprooch mat eisem Service technique, Mir si wierklech do elo net outilléiert, fir do selwer, allez, Hand unzeleeën oder dat ze maachen. Mee ech, mir sinn awer do ganz, soen ech mol, bei den nationale Mesuren, déi geholl goufen, a wäerten Leit, déi dono froen, och op déi national Mesuren do hiweisen, fir dass effektiv, wa sou Näschter, seet een Näschter, wa Näschter op geféierleche Plaze sinn, mir haten der zwee d'lescht Joer op dem Areal vun der Stad Iechternach, mir hunn dunn dee Moment, also op ëffentlechen Areal, mir hunn du selwer eng Firma beoptraagt fir et, fir se ewechzehuelen. Mee just fir nach nozefroen, Dir schafft och als Iechternacher Gemeng elo, och wann et op enger ëffentlecher Plaz ass, net mat enger Firma, déi dann och un d'Leit weidergëtt, well Dir hunn um Terrain vun Iechternach eng Firma, déi et mécht. Voilà, do braucht Der dann net deen een oder deen aneren oder, also dat heescht, do gëtt keen, Dir schafft net als Gemeng mat enger Firma. Well aner Gemenge maachen et, do geet dat direkt weider an d'Rechnung geet un d'Gemeng. Dat ass dofir. Jo, nee, also ech weess och net, wéi déi aner Gemengen et maachen. Ech sinn perséinlech der Meenung, dass do d'Gemeng, gutt, wann d'Rechnung un d'Gemeng geet, ass eppes aneschters. Mee mir hunn dat jo net virgesinn. Et kritt een e Subsid vum Staat, fir et ze maachen. An et ass och net un eis, fir, allez, eng indirekt Promotioun ze maache vun engem. Et ass richteg, wat s de sees, mee et ass de Leit iwwerlooss, bei ween se ginn, fir dat ze maachen. Mee zum Beispill d'Pompjeeë maachen et net. Dat heescht, du muss schonn op spezialiséiert Firmen zeréckgräifen. An, mee mir schreiwe kengem vir, mat deem dat soll maachen. Nee, et war am Sënn vun awer Gemengen drënner bekannt, dass se eng Konventioun an d'Rechnung Gutt, déi zweet Fro, do geet et ëm d'Verkéierssituatioun bei der Villa. Ech mengen, do wësse mer alleguer, mir sinn alleguerten dorop ugeschwat ginn. Dir hutt als Schäfferot och schonn op Englesch reagéiert, andeem Der gefrot hutt, dass d'Policepresenz soll do sinn, fir do e bëssen net ze raumen, mee fir ze kucken, dass alles riicht leeft. Déi, ech soen elo net, d'Schoss ass no hanne lassgaangen, mee et ass awer elo vill eigentlech, dass d'Leit soen, dass d'Police do Contraventiounen an eben och, soll ech soen, Warnungen ausgeschwat hunn un Elteren, déi genau wëssen, dass se am Feeler sinn an awer keng Léisung dovunner hunn. Dat heescht, dat wëll elo net schéi schwätzen, also keen am Wëssen, dass en e Feeler mécht, natierlech, dat Gemeng d'Schold ginn. An awer froe mer widder Iech iwwerluecht, ob et do eng Léisung, wéi een dat kéint léisen, dass déi Situatioun entschäerft gëtt, dass ebe grad kee sech wëssend an e Feeler sëtzt an Protokoller kritt. Wëll fir ze soen, ech mengen, d'Camionnette selwer vum Haus krut och e Protokoll, d'Provençale krut e Protokoll, dat heescht, datt do vläicht e bëssen, voilà, wat do d'Uruddunge vun der Gemeng och un d'Police war, wéi der domadder weidergeet hutt. Also mir hunn effektiv matgedeelt kritt, datt op där Plaz géif ugefaange ginn an zweeter Rei ze stationéieren an dass iergendwann enke och Autoen net méi laanscht konnten. Dat heescht, et gëtt e Kiss and Go Parking laanscht déi provisoresch Infrastruktur vun der Spillschoul an et ass ugefaange ginn an der zweeter Rei op der Strooss ze parken. Sou, mir sinn virun enger Spillschoul, wou Kiss and Go u sech Dat war eng gutt Idee an och richteg, mee d'Realitéit ass awer déi, datt déi Leit, déi do mam Auto hifueren, net Kiss and Go maachen, mee stationéieren, rausklammen, raginn, Kand ofginn, erëm rauskommen an den Auto. Dat heescht, si bleiwe stoen. Voilà, dat ass u sech net esou, wéi de Kiss and Go geduecht ass. Sou, an dat ass awer net de Problem à la base gewiescht, mee et huet eng Zäitche esou funktionéiert an déi Leit, déi keng Parkplaz fonnt hunn, Déi sinn dann op de Rabatt parke gaangen oder sinn soss enzwousch gaangen. Stounge vläicht och an de Féiss, mee stoungen net an der Strooss. Voilà, iergendwann eng Kéier huet sech ugefaangen anzebiergeren, dass Leit an der zweeter Rei geparkt hunn. An dat ass dunn eng Situatioun ginn, déi awer zu Reklamatioune geféiert huet hei op der Gemeng. Dorops hin hu mer effektiv eis Pecherten an och d'Police gefrot, fir dat eng Kéier sech unzekucken. An do ass vun der Police eisen Informatiounen no net geschriwwe ginn, vläicht indiquéiert ginn, mee bon, eis Informatioune sinn déi, well se och net konnte schreiwen, well och d'Reglementatioun net prezis genuch ass, dass e Kiss and Go vun enger hallwer Stonn, wéi, voilà, du soss keen, deen eng hallef Stonn brauch, fir säi Kand eranzedoen an erëm zréckzekommen. Eis, eis Agents municipaux hunn awer 3 Protokoller geschriwwen, mee dat ass dat, wat mir elo wësse vun där dote Plaz. Bon, d'Situatioun ass, ass keng einfach an huet och net 100 Léisungen, well déi Plaz einfach enk ass a well, voilà, net vill Méiglechkeeten do sinn, fir eppes ofzeänneren. Wat kéint goen, ass e bëssen eng oppen Diskussioun. An der Theorie kéint een de Kiss and Go op 15 Minutten erofsetzen. Ännert dat eppes un der Situatioun? Voilà, et kéint een de Kiss and Go vläicht erweideren. Mee da géif een aner Parkplazen domadder condamnéieren, zumindest an de an de Moiesstonnen. Beispill hannert dem hannert der Schoul, wou méi Parkplaze sinn, mee dat sinn och Parkplazen, déi mer eigentlech och frou sinn am ëffentleche Raum ze hunn. Dat heescht net, datt se net méi am ëffentleche Raum sinn, mee dat heescht, datt se musse moies fräi sinn. Wa wann et Kiss and Go ass, dann däerf do kee stationéieren dee Moment, wou d'Schoul ufänkt, wou d'Schoul ophält an esou weider an esou fort. Dat ass eng Méiglechkeet. Zousätzlecht Schëld, Interdiction de quitter son véhicule. Well Kiss and Go ass eigentlech, ech kommen un, ech bleiwen am Auto, loosse mäi Kand eraus an ech fuere weider. Mee bon, et ass net reell bei enger Spillschoul dat ze maachen. Dat heescht, voilà. Oder eng Voie unique sécurisée, wou s de quasi Pottoen häss, wou d'Leit missten an enger File stoen, do wou de Kiss and Go selwer ass. Mee och dat ass nees esou en Agrëff. Stinn se awer do an dann geet d'Rei vläicht bis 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 de Charly. Bref, dat si just sou, soen ech mol, puer Iwwerleeungen, wéi een et ka maachen. Dat wat schued ass, an dat wat ech och nach eng Kéier hei wëll soen, dat ass, dass et awer wichteg wär, dass mer eis an eise Kanner zoutrauen, ech soen et elo graff, zwee Meter ze trëppelen. Et muss een net an zweeter Rei op der Haaptstrooss stoen, wann op 100 oder 200 Meter weider Parkplaze sinn. Dat heescht, et ass och awer en Appell un d'Responsabilitéit vun all Usager vun der Voie publique, dass een net soll an zweeter Linn parken. Ech sinn direkt dobäi, dass déi Parksituatioun do keng perfekt ass. Wann Dir nach aner Ideeën hutt. Wann Der, wann Der mengt, dass mer sollen en Deel vun deem aneren öffentleche Parking opginn, da, dat ass à voir, et huet pour et contre. Ech hätt éischter un déi, do si jo nach 3, 4 Parkplazen laanscht Trëntwei bis ëm déi Eck wou et eher nach éischter aus där geduecht war, bis d'Leit elo iwwer d'Parken kommen. Mee bon, ob dat, ob dat et, pardon? Hatt mengt jo déi Parkplazen, déi schonn do sinn. Dass ee se alleguer géif Kiss and Go man. Bis 10 Auer is de, mee voilà, dat, also et gëtt keng. Nee, de Problem ass, dass net nëmmen um 10, dass och um 12, dass och um zwou, dass och um 4. Also mir hunn och schonn iwwerluecht, ob mer déi Kräizung anescht maachen, mee ganz éierlech, et et wäert keng Solutioun derbäi sinn, déi perfekt ass. Also dat ass ausgeschloss. A well et eebe kleng Kanner sinn, wäert ech och kengem Elterendeel iergendwéi dat elo schlecht maachen, dass dee wëll mat sengem Kand bis eragoen. Mee et ass awer wierklech d'Demande, fir net op der Strooss ze stationéieren an dass een awer sech, wann een dann do muss mam Auto hin, och dat ass, wann ee vum Manertche kënnt, schwätzen ech net driwwer, mee wann een, ech soe lo, an der Tuscherstrooss wunnt, dat ass elo extrem gesot, da muss een net mam Auto 100 Meter fueren. An du kënns op de Site net vun hanne vun deem ëffentleche Parking op de Site, dach? Dach, et gi souwisou scho Leit, déi op den ëffentleche Parking do ginn, mee do si meeschtens keng Plaze fräi. Et sinn der awer, déi sech och do, also. Also wéi gesot, mir kënnen, mir kënnen higoen an de Kiss and Go do ausbauen, mat verschiddene Plazen, déi nach do sinn. Et ass ebe just, da sinn dat, sinn dat keng Plazen, wou ee ka sech stationéieren, dee moies um hallwer 8 ufänkt mat schaffen. Also, voilà. Mee do, also wéi gesot, mat gären do Suggestiounen, well et ass net evident. Wéi gesot, eisen éischte Gedanke war, et muss méi Parkplazen an Dat ass net grouss, dat ass net grouss, net grouss genuch an enger einfach an enger enker Stéichsong. Wann s de dobaussen méi no hannen hues, wou et jo awer méi roueg ass, dat ass méi sécher. Mee dat ass och keen Auswäichen, sou ech soen. Muss een net bis op d'Plaz kucken, mee et ass, voilà, wäit méiglech. Déi drëtt Fro, dat war just eng Kéier fir nozefroen, well an Iechternach selwer vill geschwat ginn ass, dass vill iwwer Facebook, haaptsächlech par rapport zu am Kontext also vun der Handlungsempfehlungen vun där anerer Säit, dat ass nach zum Rand vu Bollenduerf-Weilerbaach, esou e puer Deeg, schonn e bësse méi laang hier, mee et ass eréischt elo viru e puer Deeg wierklech doriwwer kommunikéiert ginn an do wollt ech just eng Kéier nofroen, Voilà, ob fir Iechternacher Territoire wou Risiken do iergendwéi ausgeschwat gi sinn, ob Der do Bedenken hat, ob Analysen oder een Unuecht getrueden ass an ob een net misst eng Kéier awer och do eng Informatioun iwwer eis Kanäl erausginn. Dat ass net just spéit, mee déi aner Säit war och ganz spéit, déi ganz Asbest a Stëbs. Also et sinn u sech, wat déi ganz Situatioun ugeet, vun der vun der Säit, déi concernéiert ass, näischt un eis direkt erugetrueden ginn. Et ass awer den Dag selwer, dat dat wëll ech och soen, wéi wéi gesot ginn ass, dass e Groussbrand Bollendorf, hunn ech den Serge Steffes ugeruff an ech hunn e gefrot, voilà, gi mir do Mat op den Asaz, soll mer dat ubidden, muss ech eppes maachen, well et awer grenziwwerschreidend ass. An de Serge huet mir direkt geäntwert, datt si ab dem Moment, wou am Fong den et erakomm ass, ugebueden hunn, als Renfort mat op d'Plaz ze goen, datt se et esouguer e puermol ugebueden hunn, an datt awer am Endeffekt gesot ginn ass, déi Iechternacher brauchen net ze kommen. Déi Berdorfer waren anscheinend do. Mee déi Berdorfer hunn och eng Kollaboratioun mat de Mollendorfer Pompjeeën, duerfir ass dat och vläicht méi natierlech. Mee d'Hëllef ass ugebuede ginn, datt och mir hätte kéinten dohinner goen mat Gefierer, mat Material, ass awer net gebraucht ginn dee Moment. Mir hunn dono u sech weider keng Informatioune kritt. Ech hat awer d'lescht Woch Kontakt opgeholl mam Anna-Philina Krebs, einfach fir ze froen, nodeems datt verschidde Meldungen do waren, ob mir eis iergendwéi Gedanke musse maachen oder ob iergendwann eng Kéier och eppes bei eis dann géif ukommen. An d'Anna-Karina huet mech u sech an deem Sënn berouegt, huet och dorobber verwisen, datt awer relativ wéineg Informatiounen och op hirer Säit zirkuléiert sinn. Dat beschreift e bëssen dat, wat s de gesot hues. Mee déi Recommandatiounen, déi gemaach goufen, déi bezéie sech u sech à ce stade just op deen Ëmkrees, op deen direkten Ëmkrees vun där Brandplaz, déi gemaach ginn ass. Dat heescht, à ce stade, dat ass eis Conclusioun, ass fir d'Gebitt vun der Stad Iechternach hu mir keng offiziell Informatiounen oder Warnungen oder Recommandatiounen vun den zoustännegen däitschen Autoritéite kritt, dass mir déi eng oder déi aner Mesure, Precautioun missten huelen. Mir sinn och elo net agebonnen, dat heescht, mir hunn elo aktiv vun där anerer Säit elo net iergendwéi eng Informatioun kritt. Mir hunn awer, wéi gesot, nogefrot a mir hunn eis Hëllef ugebueden. Mee et ass elo à ce stade u sech näischt un eis erugedroe ginn, wat géif dorobber hiweisen, dass eng Gefor op dem Territoire vun der Stad Iechternach géif bestoen. Dowéinster hu mer och, well mer net esou eng Informatioun zougedroe kruten, och à ce stade keng Informatiounen weider dozou gedeelt, well ech hunn och gemierkt, dass e bësse Chaos op de soziale Medie war, mee vläicht amplifiéiert een dat nach, andeems dass een dann eppes schreift, wou een normal selwer net onbedéngt all d'Informatiounen an de ganze Wëssensstand huet. Mee à ce stade ass keng Informatioun. Dann soen ech iech Merci fir är Gedold an dann wënschen ech iech nach e schéinen Owend.